Þriðjudegi eftir páska, þetta ekki þriðji páskum, það hugtakir ekki til. Það margt í boði hérna framundan og með mér hérna eru Oddný Eir, María Lilja og Björn Þorláks sem eru með efni í þættinum. Björn, þú ætlar að enda þáttinn með því að fara inn í Torfbæ í góðærinu? Já, það rétt hjá þér, Gunnar Smári. Hann hérna Sigurjón Baldur Hafsteinsson heitir maður sem mannfræðingur og prófessor við Háskóla Íslands. Hann á því að við höfum gengið allt og bratt fram við að losa okkur við 1100 ára byggingarsögu, Torfbæinn. Og ætlar að fara í nokkuð ítarlegu máli í gegnum það með mér hvað leiddi til þess af hverju við fylltum skyndilega þessari skömm á okkar eigin fortíð og þurftum að jafna öll þessi hús við jörðu. Ég veit ekki með ykkur en pabbi minn fæddist og ólst upp í Torfbæ, lá þar í einhverju brík með held ég 3 bræðrum sínum, ég held að það hafi verið 4 í fleti. Þannig að það ekki lengra síðan en það. Og þú og Sigurjón vilja koma okkur aftur þangað. Það eitthvað alveg ókjærslega sem fyndin punktur. Ekki beinlinis, en sko en hann telur hins vegar og bratt hafi verið farið eins og ég sagði á hann. Það veiða út. Já, og svona kemur með alls konar skemmtilega ekki vilja að við búum í Torfbæjum, þetta sé byggingarlag sem hendi í okkar landi. Honum finnst það ekki algalið. Ég spurði hann sko, eða mun spurði hann hvort til dæmis hann segi fyrir sér þá sviðismynd að sum börnin í Hagaskóla vakni í Torfbæ og komi bara gangandi í skólan úr Torfbæ og hérna berða saman við braggana, herbraggana sem einu sinni voru svona skömm og hann segir þetta sé allt saman bara við séum meira og minna á villigötum sko með hérna þessa stigveldisumræðu og hérna telur að braggarnir hafa alltaf bara verið fínir bara, þú veist, góðu braggi sé bara fínasta húsnæði og vil meina að þetta sé bara svona mjög mikil stétta hroki í þessu. Þetta svona skjalasafn skammarinnar. Svolítið. Sem verið að opna þarna, en ekki endilega kannski verið að opna. Nei, einmitt. Þú veist, það eins og svolítið furðulegt að hafi ekki verið meira byggt í þessum anda. Það stundum verið að reyna eitthvað svona, en ekki gera meira með það í okkar arkitektur. Einmitt. Guðjón Samúelsson kóperaði svona útlitið. Já, á framhaldsveginum. Nei, já, þar og hérna Laugavatni, héraðsskólinn Laugavatni svona lítur út eins og Torfbær en steyptur. Já, en þetta eru svona alls konar skemmtilega pælingar sem að hann og prófessor Arnar Árnason sem að við breskan háskóli, ég man ekki alveg hvað hann Hannes Lárusson minnir þannig, hann nú að viðhalda Torfbæ. Það? Hvernig þá? Ég veit ekki. Jú, hann bara með eins og held ég einhvers safn eða svona með einhvers konar rannsóknarsetur út í þarna, ég man ekki landfræðilega rétt hjá Selfossi eða þar, íslenski bærinn. Hafið þið komið til Færeyja nýlega? Nei. Það hellingur á torfþökum, þau bara þeim fjölgar, en mér skilst að það sé snobb. Það svona ríka fólkið sem að sýna hvað umhverfisvænt og lífrænt með því að skipta þökum. Öll ný hverfi á Íslandi þegar myndið birtast, það var alltaf torf á þökunum á þessum svokölluðum svona verktaka stílsblokkum. Það alltaf ég veit ekki hvort að endi vera gras á þökunum en alltaf þeirra vera að kynna okkur. Ég held að það svona heklureiturinn og orkureiturinn og það alltaf kynnt með torfi á þakinu. En sko þeir líkja þarna torfinu við skinn, Arnar og Sigurjón í grein sem var að birtast í bók, fræðigrein og þeir líkja sem sagt hérna torfinu við skinn. Þetta náttúrulega að mörguleiti lífrænt og algjörlega lífrænt og þetta að mörguleiti mjög umhverfis náttúrulega væll lífstíl að búa í Torfbæ þótt ég sé kannski ekki endilega að reyna að koma okkur aftur á það. Það var náttúrulega einhverjum fremdur skömm sko að ég man að mamma sagði mér stundum frá skólaferðalagi Flensborgarskóla í Húnavatnssýslur og hún var að lýsa því og mitt fólk meira og minna hérna að sunnan sko. Þannig það í minni ættir djúp svona
hroki, af Reykjavíkurhroki. Ég skil. En hún lýsti því einhvern veginn þannig að við séð fólki eiginlega hverfa ofan í jörðina. Já. Þar sem þetta væri eiginlega bara eins og þúfur í landslæginu, þar sem fólki bjó. Já. Og svo sagðum, svo lagði fólki þvottinn bara á jörðina. Hafði ekki dugið í sér eins og til þess að reisa þvottasnúr. Þetta ræði ég einmitt mikið við Sigurjón, þetta með hreinlætið og svona, og það margt sem kemur á óvart í þessu. En ég held að hafi verið Halldór Laxness sem að sagði sko að Íslendingar hefðu sannað að maðurinn þyrfti ekki hús til þess að lifa í. Og ég held að það hefði verið sko háðst og hann hefði verið að tala niður til Íslendinga, en hann var samkvæmt Sigurjóni að í rauninni lyfta Íslendingum. En ekki eitthvað svona, eins og ætlum kannski alveg afgræða þetta svið hérna, en ekki eitthvað svona fyrir og eftir þegar að torfkomin, þú veist, þegar andaði í gegn og svoleiðis, þú veist, og var ákveðið svona system sem var mjög jákvætt í stóru, sérstaklega þjóðveldisbæðunum og þannig, í svona stærri. Eflaust. En svo kemur eitthvað svona þetta þegar að ég man ekki alveg hvað gerðist, en þá lokaði sem sagt og byrjaði að vera svona óloft inn í torfbæðunum. Saggaföld og... Nú erum við náttúrulega með sömu eða svipið vandamál og við vorum í torfbæðunum með Mikluna. Bara 5-6 ára gömul hús verið í fréttum hérna. Já, eitthvað verkfræðingar klikkuð á, þú veist, að byggja rjómurinn mitt. Það munu þjóðfræðingar næstu alda fjalla Herðu, en það er hérna fréttaritari, transfréttaritari, hérna Arna Magna Dangs. Arna Magna Dangs, já. Hún kemur á eftir. Já, hún ætlar að tala ný skosk lög og ég ætlaði líka að spyrja hann Ljósvíkinga, þessa mynd sem var sýnd páskana í Ríkisútvarpinu. Frábær mynd. Já, alveg frábær mynd og hérna hefur nú farið bara svolítið, farin að ferðast heiminn og líka til Bandaríkjanna og biður hann að segja okkur frá viðtökunum. Og svo er hún svona alltaf að reyna að afgreiða þetta með stéttabaráttuna og vókið og þannig. Ég veit ekki hvort við náðum að afgreiða það í síðasta spjalli eða hvort við höldum eitthvað aðeins áfram með það. Já, ég ætla líka að tala kvikmyndir en Kvikmyndaskólann, hann Böðvar Bjarki Pétursson sem stofnaði hann fyrir rúmum 30 árum. Hann ætlar að koma og bara rekja sögu þessa skóla, ævisögu hans. Ég ætla að reyna að bara skilja það af hverju það virðist vera mestu líkur séu á því að þessi skóli bara hverfi, sem að ég held að allir sem að tengjast íslenskri kvikmyndagerð séu sammála að sé þess virði að varðveita, þarna inni sé eitthvað svona kultúr og hefð sem eru orðið til og eitthvað sem við ættum að vera stolt af. En þetta er deyja, einhver geti sagt þetta væri bara fjalli einhvern veginn ekki inn í kerfið, dytti á milli ráðuneyta og dytti á milli skólastiga og hitt og þetta, þannig ég ætla nú bara að reyna að fá Böðvar til þess að... Þú ræddir við Friðrik Þór þetta mál og svo var honum eiginlega andmælt í grein. Hann dissaði kvikmyndanámið í Listaháskólanum, þar sem hann taldi námið í Kvikmyndaskóla Íslands vera hafa sannað sig og ég held að það efast ekki það sko, að það er hægt að þylja upp langa nafnarunnur. Ég held að Kvikmyndaskólinn eigi yfirleitt alltaf edduna og langflesta tilnefningarnar og ég held að enginn í bransanum sko efist gildi skólans, en Friðrik stilti þessu upp svona saman. Það er engin lausn á því að við að sitja uppi með deildina í Listaháskólanum og missa Kvikmyndaskólann. En Friðrik var náttúrulega rektor hann á tímabili. Hann gat ekki verið rektor lengur af því að það var verið að reyna að lyfta Kvikmyndaskólanum á háskólastig. Og Friðrik Þór er náttúrulega ekki doktor í neinu. Það er alls konar svona hluti líka sem að blandast inn í þessa sögu. Herðu, en annað deilumál, það er kvótinn, Bjössi, þú ætlar að vera með það? Já, þið hafa náttúrulega tekið eftir þessum auglýsingum sem að útgerðarmenn hafa efnt til núna til þess að bregðast við minniháttar leiðréttingum á veiðigjöldum. Þessar auglýsingar sýna okkur slagkraftinn og peningana sem þarna eru til og sýna okkur sitt hvaðan viðþorfið líka og hérna ég ætla að ræða við hann Björn Ólafsson sem er útgerðartæknir og fyrrum sjómaður, vann einu sinni á hafrannsóknarskipi og hann er mjög gagnrýninn ekki bara útgerðarmenn heldur Hafró líka. Tekur undir með Jóni Kristjánssyni að fiskveiðistjórnunin sé grundvallaratriði og röng. Já,
og við ætlum að ræða líka hverjir eru í vasanum á hverjum og við ætlum að ræða fjölmiðla og útgerðar ægiöflin og hérna einmitt þessi heiftalegu viðbrögð sko, þetta í rauninni mjög áhugavert að þetta eru frekar mildar aðgerðir. Það enginn að hjóla í útgerðina í ríkisstjórninni núna með þessu frumvarpi sem í samráðsgáttinni. Það svona aðeins verið að tylla sér á tá sko og segja við erum hérna, nú erum við ekki með stjórnmálamenn sem eru bara beint í vasanum hjá okkur og þá er ég að vitna til þess sem oft hefur verið sagt þingmenn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks að hérna flokkseigendurnir séu útgerðarmenn. En pælið í þessu viðbröðum, hvað þau eru heiftarleg. Þetta eiginlega alveg með ólíkindum. Og þetta eitt af því sem við viljum að ræða, plús hérna tiltekna tegundir, loðnaþorskur og hvernig þetta blandast allt saman, hvort það hérna brjálaðaslegri ofveiði á loðnu sem tiltölulega bara nýr nytjastofn á Íslandi. Engin getur í rauninni sagt, það svo fyndið sko. Við ákváðum bara fyrir tiltölulega fáum árum að veiða loðnu. Engin veit hvað gerist þegar við erum búin að veiða alveg óbúðslegt magn af loðnu. En það sem við vitum núna að það bara mjög lítið af þorski og hann étur sjálfan sig. Og hann að svelta og þorskurinn okkar hérna helsta útflutningsvara eins og við vitum í sjávarútveginum og við ræðum þetta einmitt eins og þú segir, svolítið eins og Jón Kristjánsson hérna, fiskifræðingur hefur verið að tala hérna á samstöðinni meðal annars. Það var boðað fyrir 40 árum að við ættum að geyma fiskinn í sjónum og byggja upp hérna veiðistopp sem að væri yfir 500.000 tonn eða sem myndu skaffa okkur yfir 500.000 tonn en það var aldrei gerst sko. Nei, og lygin kvótakerfi, hvernig það verður til. Það er alltaf verið réttlæta hérna kvótakerfið með því að þegar því hafi verið komið á, þá hafi það verið til þess að vernda fiskistofna gegn ofveiði. En byrju, hvernig getur þú sagt þetta þegar þorskurinn bara brota því sem að veitist fyrir kvótakerfi? Við ráðum það ekki. Finnst ykkur gaman að umræða kvóta? Ef við myndum velja, hvort myndum við frekar tala kvóta eða vók? Kvóta. Það er bara mjög spennandi umræðinu hvort ekki. Þetta kvóta á vók umræðinu. Og vók í kvóta. Og kóngar svolítið sem að ráða svolítið umræðinu vók. Já, það eru vók, já, og svo líka oft kvótakerfi í vókinu, sko, sem mjög gagnrýnt. En ég, já, mér finnst það bara hvort ekki alveg rosalega spennandi svona og spillingin í kvótakerfinu og allt þetta svona. Já. Spillingin í vókinu. Þessi umræði eitthvað, hún minnir mig á það sem að Björn Ólafsson segir í þessu viðtali. Og hann segir, sko, getur fyrir loksins farið að ræða það sem að skiptir mestu máli. Og ég man Hvað skiptir mestu máli? Til dæmis kvótinn, til dæmis sjávarútvegsmálin. Ég meina bara skatta prósentan mín og þín, hún ræðist á nokkur leyti að þessum stóru faktorum og það ekkert grína útgerðin sem eignast annarkvert fyrirtæki upp á landi ótengt sjávarútvegi vegna þess brjálaðislega auð sem hefur orðið til úr þessari sameiginlegu auðlind. Það er ábyggilega mjög deilt það hvað er mikilvægt að tala um. Jú. Ég ætla að tala hérna hann Jorge Mario Bergoglio sem að dó í gær. Tók sér upp nafnið Frans Páfi. Eða Pope Francis, eins og Alla Thomas. Alla Thomas. Hún forsetinn að verja þetta. Þetta að reyna að taka þetta inn. En hann sé líklega þannig á Facebook. Ætlaði hann að reyna að taka látin mann? Já, okay. Sem en ég hef búin að vera mikið, ég held ekki þorskanna á samfélagsmiðlum, þannig ég ekki alveg, ég sá að það var mikið talað um þetta, en að þú varst að tala um kvótan, þá sá ég mér það svolítið sætt að hérna, ég sá eitthvað post sem var að hér var kvóti, hér var bakari og hér var smiðja og þá kvótakongurinn fór með þetta allt í burtu sem að svara við þessum auglýsingum. Ég held að veri bara búið að deila þessu sko 2000 sinnum eða eitthvað. Þannig að þóttu hafi peningana til að auglýsa þá sá maður þarna á Facebook að almenningur lætur ekki alveg að áni sig. En til að tala Páfann, hann hérna Frans Páfa, þá fékk ég hann Pétur Pétursson sem er nú prófessor emeritus og kendi þar, hvað heitir það, kennimannlega guðfræði. Hann var í hérna Vatikaninu í einhverju svona námskeiði eða eitthvað, einhverju námsleyfi í mars 2013 og þá hérna var þar í mötuneytinu þar sem er svona stilt upp þannig að það er eiginlega svona bara 2 manna borð
Þá kemur til hans svartklæddur maður og spyr hvort hann megi sitja hjá honum. Og það var hann Jorge Mario sem var kominn hann sagði að það verið ákaflega lítillátur og eiginlega hann hefði séð hann síðan hann fór upp, þekkti hann ekkert sko, fór upp og googlaði hann og sá hann að þetta var biskup frá Argentínu. Þetta var kortir áðan að verða pái? Já, það er málið, en hann var kominn sem sagt í páagarð af því þátt að velja páa. Wow. Og hann sá hann svo og sagði hann hefði verið bara eiginlega læðst með veggjum og hefði verið þá ólíklegastur allra til þess að verða pái sem hann hefði hitt. Já. En hann hafði svo mikil áhrif á hann, bæði þarna og síðan eftir hann varð pái, að Pétur snerist til kaþólsku. Nei. Þess vegna fékk ég hann sko, því mér var sagt að þetta er aldrei þannig einfalt að það sé út af Frans páfa sem hann, það var náttúrulega lengri saga á bak við það, en ég held að neyti því ekkert að Frans páfi hafi leitt hann til kaþólsku og Pétur nú talað fyrir því að kristnir menn, það er komið tími til þess að horfa fram hjá einhverjum margra alda deilu, gömlum deilumálum, að það sé miklu sterkara þegar kristnir menn séu sameinaðir. En biskup Íslands sá ég viðtali að hennar mati væri mjög mikilvægt hver væri biskup bara fyrir alla kristna og fyrir bara allan heiminn. Fyrir sem pái. Já. Hvað sagði ég? Biskup. Sem biskup, já, ég meina sko sem sagt páfi. Já, hann Frans sérstaklega ég held að við getum fengið eitthvað úr réttrúnaðarkirkjunni eða lúterskukirkjunni eða Fíladelfíu eða það mun allir tala oft vel hennar páfa. Svolítið spennandi þá svolítið, já, mikilvægt hver verður þá næsti? Já. Til að halda uppi þessu svona? Ég spurði Pétur þessu. Hann sagði að það væri eiginlega ómögulegt að það yrði einhver sem myndi draga tilbaka sumt af því sem að Frans hafði gert, meðal annars að bjóða samkynhneigða velkomna í kirkjuna og þá er hann svolítið bjartsýnn því að við erum nú akkúrat að lifa þá tíma þegar er bara verið að draga tilbaka ýmislegt sem við höldum nokkuð komið. Það gæti komið bakslag. Komið að reynt. Einhver svartstakkur orðið. Það er hættu því, já. Herðan, við ætlum að nú að... Fyrir ekki því, má ég lesa eina tilvitnun í það sem ég rak augun í á internetinu páfan okkar sem dó í gær. Jónas Sen skrifar: Hann trúði því að kirkjan ætti ekki að vera virki fyrir hinnar hreinu, heldur herspítali fyrir þá sem særðir eru og brotnir. Já, þetta er fallega orð. Já, mjög fallegt. Tómynd. Mjög svo. Það er þessi afgerandi staða hins kristna manns að standa við hliðina á þeim sem eru ofsóttir og þjáðir, sem að Frans reyndi að gera. Og reynir þetta samin að þá stöðu þetta að vera þarna í þessum toppi á þessari rjómatertu sem að Vatíkanið er náttúrulega. Og er það ekki komið að Maríu Mey hérna við borðið? Í Maríu Mayhem. Maríu Mayhem. Já, þakka fyrir. Við ætlum einmitt að það var svolítið svona kirkjulegur blær á mótmælum sem ég kíkti á í morgun. En þar kom saman alls konar fólk og mikið af kirkjunafólki. Það voru fulltrúar djákna og prestafélagsins, prestur innflytjenda voru með tölu og vitnuðu meðal annars í orð okkar eigins biskups sem að sagði að við ættum að mótmæla því að það sé að verða pína börn í heiminum í pistli sem hún flutti, páska ávarpi sínu, en þetta var fyrir drenginn Óskar Andrés Bocanegra Flores, 15 ára drengur sem að stendur til að vísa héðan úr landi. Fólk þetta kemur illa við fólk og ég held að að það sýnir sig þarna þegar það mættu, hvað ég var að segja, að verið 50 manns eitthvað svoleiðis, þarna í morgun, samkominn fólk af öllum aldri, fjölskylda Óskars hér á Íslandi, hann á fósturfjölskyldu, þetta er drengur sem er búinn að vera á flótta, átti ofbeldisfullan föður sem nú er búinn að svona afsala sér öllum svona, hvað segir maður, svona forræði, akkurat orðið, yfir honum og nú er þetta forsjárlaust barn á flótta sem að stendur til að brottvísa í kvöld að öllu óbreyttu þó að einhverjir þingmenn hafi nú komið fram í fjölmiðlum í dag
og vildu meina að svo yrði ekki, allavega ekki í kvöld, en fólk sem að vinnur í þessum málaflokki og við sem að kannski svona lifum og hrærumst í þessum heimi, höfum lært svolítið að treysta því ekki fyrir en að það bara komin algjör staðfesting þar á. En þetta var sem sagt svona, þetta var áhrifamikill fundur og ég fór hann í dag og ég talaði við fólkið hans og viðstadda fólkið á mótmálunum. Ég hitti þannig fyrir nýju ömmu hans og foreldra og systkini og við spjölluðum ýmislegt þessu tengt, hvernig bara venjulegir Íslendingar flækjast inn í líf flóttabarns og hvernig áhrif þetta hefur á mann og hvernig honum líður líka. Þannig að það var bara heilmargt sem þau höfðu fram að færa og segja. Þetta ágæta fólk, en þau eru svona í miklu áfalli. Hún var svolítið gagnrýnd biskupinn sá ég á netinu einmitt fyrir að hafa minnst á þennan dreng og þetta mál og bara þá kom svona ansi komu ljótar athugasemdir sko og sem minnum á það líka akkurat við Örnu Magneu ætli að ræða við hana hatursorðræðuna og þetta sko ofboðslega aukning á svokallari hatursorðræðu á Íslandi og bara við heim náttúrulega. Og þetta með tilkomu þessara nýju reglna í Bretlandi, þá var það einhvern veginn, var gefin ákveðin höggstaður þar sem að það var svona vegið af kynrænu sjálfræði Englendinga. Þetta á dagskrá í kvöld við eftir auglýsingar þá förum við út á götu og tölum við fólk sem tók þátt í mótmælum í morgun. En takk fyrir Oddný Eir og María Lilja og Björn. En það verður smá innskot af tilkynningum áður við förum út á götu en áður en að því kemur þá minni ég á að það sem að drífur samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það eru þeir sem að færa okkur aflið til þess að halda úti og vonandi byggja upp samstöðuna í framhaldinu. Ef að þú ert á því að samstöðun hafi eitthvað gildi í íslensku samfélagi þá hvet ég þig til þess að láta vera að því að gerast áskrifandi og taka þátt í uppbyggingu samstöðunar með öðru fólki. Það kostar 2.750, það var fundur félaga í Alþýðufélaginu sem ákvað að hækka félagsgjöldin úr 2.500 í 2.750, það er 10% hækkun sem er bara í takt við verðbólgu. Sá fundur var daginn, en ef að þú vilt slást í hópinn þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og þú getur fundið út úr framhaldinu. Þú getur borgað 2.750 eða meira ef þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna og við þökkum þeim kærlega fyrir hjálpina. En hér eru örstuttar auglýsingar og svo förum við í mótmæli. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarftu hann að tala af borgarfulltrúa? Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Má ég spyrja þig af hverju þú ert hér í dag? Já, ég bara er að mótmæla þessum fáránlegu brottvísunum og bara enn einn brottvísun sem er bara galinn, sko. Þegar hann á fósturfjölskyldu hér og hann vilja allir hafa hann hér. Hann vill vera hérna áfram, af hverju má hann ekki vera áfram? Halda sínu lífi hér áfram. Það er oft talað íslensk gildi. Ber þetta vottum með íslensku gildin? Alls ekki. Þetta er bara mannvonska, 100%. Þannig vonandi það er bara hætt við þessa brottvísun hið snarasta.
Finnst þér að dómsmálaráðherra mætti láta svona fastara að sig kveða í þessum málaflokki? Hún mætti kannski taka smá uppbyggju? Já, heldur betur. Þetta er ekki rétt leið til að fara. Sérstaklega sem móðir. Þegar þú ættir að vita betur sem móðir og sem manneskja, þá er þetta bara ekki lagi, sko. Alls ekki. Ertu til í að segja mig hvað heitir? Ég heiti Sigrún. Sigrún. Hæ. Af hverju ertu hérna í dag? Vegna þess að mér finnst bara fáránlegt að það geti ekki verið nein heilbrigð skynsemi í málefnum flóttafólks á Íslandi. Hvað þá málefnum barna á flótta. Það er bara algjört rugl, við erum löngu búin að lögfesta barnasáttmálann og ef hún hafa eitthvað vægi, líkt og bara eins og alvarlega staðan er hjá alþjóðalögum í dag, ef það hafa eitthvað vægi þá verðum við að bera virðingu fyrir því. Við skulum bara gjöra svo vel að gera það strax. Finnst þér að dómsmálaráðherra hafi, mætti sína svona meiri mildi í þessum málaflokki? Já, hún mætti svo sannlega gera það vegna þess að forverar hennar hafa verið heldur grimmir og ef hún ætlar að reyna að sýna fram á það að hún ætla að falla frá þeirri stefnu þá er þetta kjörið tækifæri, ekki langt liðið af kjörtímabilinu og þetta nú er bara dugað að drepast. Þar að ekki vil ég líka bara koma inn að það að hún er ekki yfir gagnrýnin hafin. Fyrir nokkrum dögum var Albert Lúðvíksson lögmaður að gagnrýna fyrir meinta vanþekkingu í mansalsmálum. Hún var mjög fljót að fara í fjölmiðla og bregðast við því, heldur illa. En maður hefur ekki heyrst neitt frá henni varðandi þetta mál, þannig ég vona að hún bara gera það sem fyrst. Og krafan hér í dag var að fyrir skrifstofu tíma í dag þá yrði gerð breyting á og Óskari yrði leyft að vera. Ertu vongóður að þetta muni gerast? Náttúrulega maður hefur verið að vinna í svona málum í 12 ára tíma og ég gerir mig aldrei neina vonir. Já. Má ég spyrja þig hvað heitir? Ég heiti Birgitta. Og af hverju ertu hérna í dag? Ég er að styðja Óskar af því að ég er, eins og segi, orðin íslenska amman. Hann er verið mikið hjá okkur og við elskum hann öll. Það er dásamlegu drengur og bara tekur bara inn í hjarta að hugsa meðferðina og hvernig þetta á að halda áfram, það gengur ekki. Finnst þér þetta vera svona, til marks hinn íslensku gildi að koma svona fram við fólk? Nei, ég myndi nú ekki segja það. Ég myndi bara segja að í þessum málaflokki er kannski eitthvað verulega mikið af. En það er það sem ég vil segja þetta, vegna þess að aftur og aftur er maður að horfa upp á svona. Og í hans tilfelli þá er þetta nú einum of. Þessi elsku hjartans Óskar. Hann er svo yndislegur. Og allt gott skilið, sko. Og þið eruð vongóð að það verði hlustað á ykkur? Ég vona bara að fólki sjáu réttlætið í þessu. Og auðvitað fara allir eftir lögum og reglum. En kærleikurinn og réttlætið hans vegna og barnasáttmálinn, ef hann er hafður að leiðarljósi, þá ætti þetta að ganga upp. Flott. Takk fyrir þetta. Má ég spyrja þig af hverju þú ert hérna í dag? Já, ég er eins og bróðir hans, Óskar. Ég er sonur Sonju og Svavars og Óskar hefur búið hjá okkur í alveg 1,5 ár eða eitthvað. Er Óskar hættulegur? Nei, alls ekki. Hann hefur alltaf verið góður við mig bara eins og ég sé bróðir hans. Hann er með í fjölskyldumyndum og hann kemur með okkur út í sveit og í útilegur og við erum alltaf að spila leiki saman og borðspil og hann er bara eins og besti vinur minn. Og finnst þér ekki skrítið að einhvern veginn hann skuli ekki fá leyfi til þess að bara vera? Jú, ég skil þetta ekki. Mér finnst þetta mjög skrítið. Hann er ennþá barn og hann er jafnaldra mér og mér finnst það ósanngjarnt. Já. Ertu hræddur hann? Já. Ég veit að ef hann fer til Kólumbíu þá gæti hann dáið. Ég vil að hann verði áfram hjá okkur. Ertu til í að segja mig hvað það heitir? Ég heiti Sindri Arnar. Takk fyrir þetta. Ykkur, af hverju þið eruð hér í dag? Við erum fjölskylda hans Óskars. Svavar og Sonja foreldrar okkar og hann er búinn að búa heimi á þeim í 1,5 ár og hann er bara orðinn partur af fjölskyldunni. Og svo erum við líka hérna bara því að þú veist, þetta er galið. Þetta er einhvern veginn galið að sé, sko, ef það er ekkert að vernda börn á Íslandi, hvar þá?
að það bara, þú veist, þetta eru mannréttindi að fá að búa í öruggu húsnæði við öruggt skjól og það galið að vera að senda saklaust barn aftur í óöruggt umhverfi. Mér finnst það bara út í hött. Hafið þið fengið ykkur viðbrögð frá dómsmálaráðherra eða ráðuneytinu? Nei. Ekki hingað til, nei. Nei. Og ég skil ekki, Þorgerður Katrín talaði fyrir mannúðlegri stefnum í útlendingamálum, þannig að ég var bara mjög til að sjá það gerast og ég hef rosa mikla trú á þessari stjórn. Þannig að nú er bara að sjá og nú bara láta verkin tala. Eru þið með áhyggjur af honum? Já, frekar miklar. Já, ef hann verður sendur aftur. Já. Og ég get ekki ímyndað mér, ég á 2 börn sjálf. Þú veist, ég get ekki ímyndað mér þau í þessari stöðu að vera að senda eitthvað þangað sem að þau þekki ekki neitt með að búa á einhverjum fósturheimilum með vitandi það að það sé eitthvað glæpagengi sem að vilja mann feigan. Þetta er bara eitthvað svona martröð sem ég bara skil ekki að nokkur manneskja getur tekið ákvörðun að láta rætast. Það er óskiljanlegt. Má ég spyrja ykkur hvað þið heitið? Stefanía. Steinun. Svavarsdætur. Takk fyrir kærlega og gangi ykkur vel. Má ég spyrja þig af hverju þú ert hérna í dag? Bara standa með mannúð. Það er svona ástæðan fyrir því. Og mótmæla þessari brottvísun á saklausu barni. Finnst þér að dómsmálaráðherra mætti gera betur í þessum málaflokki? Já, það hafa verið ákveðnar byggðaskreitingar að mér finnst frá flokki dómsmálaráðherra, bæði fyrir kosningar og eftir kosningar. Og ég sé litla breytingu á stefnu ríkisstjórnar sem var fyrir. Þannig að mér finnst þetta svona, hvað segir maður, action speaks louder than words og það að þau sé að halda þessu til streitu finnst mér stórundarlegt og ég bara vonast til að þessi samkomunin í dag muni hafa áhrif á þá ákvörðun sem verður tekna og þau hafa lítinn tíma, þetta á að gerast í kvöld. Kom þér óvart hversu margir mættu hérna í dag? Já og nei, þetta er bara málstaður sem ég held ég sé mörgum nær. Börn á flótta undan ofbeldi er eitthvað sem held ég snerti við mjög mörgum og var bara mjög fallegt að sjá samstöðuna sem var hérna í dag. Ertu til í að segja mig hvað þú heitir? Daniel Þór Bjarnason. Takk kærlega fyrir. Jæja, nú er ég hér stödd með fósturforeldrum Óskars. Hvernig leggst dagurinn í ykkur? Nú er fyrirhuguð brottvísun í kvöld. Þið afhentuð undirskriftalista núna rétt í þessu. Hvernig líður ykkur? Okkur líður náttúrulega bara hræðilega og það er náttúrulega svona ákveðin kvíði í okkur af því að við erum búin að ganga í gegnum þetta einu sinni áður og það var ekki þægilegt. Og þá var Óskar sendur úr landi og með föður sínum eins og frægt er orðið og var á götunni í Kólumbíu í heila mánuð. Þannig að við getum ekki hugsað þá hugsun til enda að það sé að fara að endurtaka sig. Finnst ykkur, eða hafið þið fengið ykkur viðbrögð frá ráðuneytinu? Nei. Nei, við hefum ekki fengið nein viðbrögð frá ráðuneytinu og við höfum verið að reyna að hafa samband við Þorbjörgu og Guðmund Inga barnamálaráðherra og til að fá þau til að skoða málið og við bara trúum ekki öðru en að þau muni gera það enda er þessi ákvörðun alveg út í hött á okkar mati. Þarna er verið að meðhöndla barn eins og fullorðinn einstakling sé að ræða og bara til að mynda það að hann eigi að koma sér sjálfur úr landi innan 15 daga og sá frestur rennur út í dag. Bara það eitt og sér er alveg út í hött. Fyrsta lagi þá er hann peningalaus og allslaus, í öðru lagi og það sem mikilvægara er að 16 ára barn getur ekki stigið upp í flugvél eitt og sér og flogið eitthvað út í heim. Það er ekkert flugfélag sem samþykkir það. Hann hlýtur að vera ofboðslega hræddur. Já, hann er mjög óttasleginn og hann á mjög erfitt með að sofa, hann á erfitt með að slaka á. Leið og þessi brotti sem kom þá neitaði hann að fara í skólan, hann elskar að mæta í skólan. Þannig að þetta hefur gríðarleg áhrif og við erum náttúrulega búin að vera að vinna með hann og ná honum í að byrja að slaka á og við vorum komið með svefnin í lag og alls konar hreyfing og bara fann að líða rosalega vel og þá kemur þetta högg. Og þá einhvern veginn fer maður aftur í innan spíral sem við vorum í að stöðugur ótti hvar sem hann er, hvort hann verði tekinn og því hann náttúrulega var
Það var búið að segja við hann á 3 stofnunum að það ekki farið inn í skóla og tekið börn. En hins vegar mættu 4 óeinkennisklæddir lögreglumenn og tók hann inn á klósetti og fekk ekki eins og taka skólatöskuna sína. Þannig að hann mjög óttasleginn og hræddur bara framtíðina. Bara svona sér enga framtíð. Nei, og hlýtur að vera erfitt að treysta. Ég ímynda mig það, því að það svo mikilvægt að börnin treysta okkur, fullorðna fólkinu, að þegar börnin tapa traustinu einhvern veginn, þá voðinn vís. Það svona, þegar þau missa það. Hann treystir engum nema okkur. Hann alveg löngu hættur að treysta það sem sagt við hann. Og hann treystir engum stofnunum og leiði hann á að mæta eitthvað staðar í viðtalið eitthvað inn á skrifstofu hjá einhverjum með eitthvað. Þá bara fer hann í baklás, þá bara lokast hann og vill ekki tjá sig. Hann vildi náttúrulega til dæmis ekki koma hingað í dag af því að hann bara hræddur að vera gripinn og keyrði beint í Keflavíkur og upp í flugvél. Hann var náttúrulega bara handtekinn í Flensborgarskólanum í haust, bara eins og móttíndan glæpamenn væri að ræða og færður í nokkurs konar gæsluvarðhald hjá Útlendingastofnun þangað til daginn eftir þegar flugvélin fór til Kólumbíu. Þannig að hann... Já, fyrir ekki ég grip fram fyrir þér. Það líka svo gali. Hann var tekinn, hann var geymdur í herbergi í 1,5 sólarhring, aðskilinn frá föður sínum, en svo er hann fluttur með einkaflugvél til Madrid og svo faraði með annarri flugvél til Kólumbíu og þar hann látið sitja í sömu sætaröð á pabba sinn, ofbeldismanninum sem hann var ekki búinn að hitta í marga mánuði. En hann þótti ekki óhætt að hafa hann í sama herbergi á meðan hann var að bíða til fluginu, en í fluginu voru látnir sitja saman. Já, þetta ótrúlegt. Skökku við. Það gerir það. Bara svona, ég forvitin það, hvernig venjulegt fólk eins og þið, venjulegir Íslendingar, hvernig svona flækist maður inn í líf flóttamannsins? Nú þekki ég það persónulega, en mér langar svolítið að heyra það frá fleirum. Já. Þetta gerist náttúrulega bara þannig séð fyrir algjörða slysni að Óskar verður vinur barnan okkar, þau eru saman í skóla, í Setbergsskóla, og hann fer að venja komu sínar heim til okkar og er að leika við börnin okkar. Og þannig okkur líka strax ofsalega vel við hann og bara indælis drengur og svo smá saman fyrir við að taka eftir einhverju einkennilegu í fari hans, það er að segja að hann vildi helst ekkert fara heim til sín á kvöldin og fleira í þeim dúr. Þá komumst við að því að hann var að verða fyrir ofbeldi af hendi föður síns og Já, það var bara svo margt. Það var, hann svaf í 3 klukkutíma á dag hjá okkur og kom til okkur og svo bara sofnaði hann og svaf og þá náttúrulega benti þetta þess að hann væri ekki að fá neitt svefn. Hann var alltaf rosalega svangur og komist við að því að hann borðaði aldrei neitt. Þannig að hann var alltaf farin að vera í kvöldmat, svo var það klukkan 10 á kvöldin, svo var klukkan 12 og svo var hann bara farin að gista því hann vildi ekki fara heim. Þannig að það er svona... Já, hann fer bara ílengjast hjá okkur og smá saman hann bara, við náttúrulega tilkynum þetta til barnaverndar og það þurfti nú það valla til vegna þess að faðir hans beitti hann ofbeldi á flóttamannahótelinu sem þeir voru á og það var kært til lögreglu. Þannig að það fór ekkert á milli mála að hann var að lenda í erfiðum hlutum með föður sínum. En við einhvern veginn bara, hann fer að ílengjast hjá okkur og er hjá okkur bara meira og minna allt síðasta ár, þangað til að hann er sendur úr landi með föður sínum. Og svo þegar við fréttum að því að hann er í samband við okkur frá Kólumbíu og finnum það að hann er í stórkostleira hættu, þá var náttúrulega bara ekki annað að ræða heldur en að fara út og sækja hann. Og bara til að bjarga honum úr þessum aðstæðum sem hann var komin í, sko. Þannig að flóttabörn eru ekkert öðruvísi en okkar eigin börn. Nei, það er svolítið, upplifun okkar að ég vil ekki úthúða allir í barnavernd Hafnarfjarðar. Þau eiga það ekkert skilið. Það er fullt af góðu fólki í barnavernd Hafnarfjarðar sem er búin að vinna mjög góða vinnu. En þetta hins vegar var flóttateymi sem tilheyrir undir barnavernd Hafnarfjarðar og það er bara eins og að það er bara sér teymi fyrir börn sem er ekki með kennitölu. Og þau brugðust honum algjörlega. Þetta er í raun og veru bara, Já, það virðast bara gilda aðrar reglur erlend börn og sérstaklega flóttabörn heldur en íslensk börn. Og ég get alveg fullyrt það að ef að íslensk barn hefði verið beitt svona ofbeldi eins og Óskar lenti í,
þá hefði verið tekið miklu fastar á því máli sko. En að því að hér var flóttabarn að ræða, þá var eiginlega bara verið að svona, þá var ekkert gert í því og málið var bara tafið þangað til hægt var að koma þeim úr landi. Það var svona bara, það var okkar tilfinningu svo að það var bara að hugsa að við ætlum ekki að eyða tíma og peningum og orku í að venda þetta barna því að hann er kortið verið að fara að senda hann úr landi. Það var líka að tala að samskiptavanda væri að ræða. Pappa skal ekki skrokka á honum og gekkst við ofbeldinu og fleira ofbeldi og í skýrslum flóttateymisins þá er talað samskiptavanda sem mjög einkennilegt. Já. Faðir hans meira að skrifa undir yfirlýsingu að hann afsalaði sér forræði yfir honum og hann sagði líka þessu flóttateymi Hafnarfjarðar að hans fyrsta verk að skilja hann eftir á flugvellinum í Bogota þegar þeir kæmu út. Hann ætlaði sér sérst ekki að hugsa hann þegar þeir kæmu út. Það verið auðveldara fyrir hann að fara huldi höfði án stráksins. Já. Og það var nákvæmlega sem hann gerði. Hann skildi hann bara eftir leið og hann kom út og þetta vissi flóttateymið hjá barnavernd Hafnarfjarðar. Hann var búinn að segja þeim þetta og það var ekkert mark tekið á þessu. Hann var samt sendur úr landi sem alveg með ólíkindum. Með ólíkindum. Kannski fæ bara nöfnin ykkar svona að lokum. Já, Sonja Magnúsdóttir. Svavar Jóhanns. Takk hérlega fyrir og gangi ykkur vel. Við fylgjumst með ykkur. Að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6 105. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, Páfinn dó í gærmorgun, Frans Páfi, tók sér það nafn upp, hann hét náttúrulega Jorge Mario Bergoglio og var frá Argentínu. Með okkur ennur svona í grunum að Frans Páfi hafi verið margt merkilegu páfi og öðruvís en fyrirrennarar sínir og kannski haft áhrif sína daga og muni hafa áhrif sína daga. Til þess að aðstoða okkur að glöggva okkur á þessu er hingað kominn Pétur Pétursson, prófessor emeritus í guðfræði. Þetta er velkominn. Takk fyrir. Heldurðu að Frans Páfi hafi haft áhrif eða muni hafa áhrif á okkur? Já, held það. Þá erum við búnir. Já, það er ok. Það er af hverju? Já, hann var margt einstakur leiðtogi, sérstakur persónuleiki og hafði ákveðin einkenni sem sló í gegn og höfðu áhrif. Og hvað er það sem að við... Já, ég hitt hann einu sinni. Já. Ég var þá við námi í kaþólskum háskóla í Róm og bjó á heimavist sem hét Domus Internationalis við Piazza Navona og ég sitt þarna og er að fá mér morgunferð 1. mars 2013. Þá kemur svona stór maður svartklæddur í dyrnar með bakkann sinna og þetta voru svona mörg lítil borð þar sem bara 2 gátu setið við. Nú hann tekur stefnu bara beint á mig og var þarna nokkrir aðrir. Spyr hvort að megi setjast og ég segi það alveg sjálfsagt. Og við förum að spjalla saman og ég segist vera þarna í námi, vera frá Íslandi og hann segist vera kominn til að taka þátt í vali páfa. Og svo segir hann, já, og það verður erfitt, sagði hann. Það verður erfitt, svo spjölluðu við aðeins og hann kom mér fyrir sjónir þannig að hann var óskaplega feiminn og tilbaka og mjúkur svona. Og við vorum saman á þessu internati, kollegium í viku. Ég sá hana annars leið á göngunum og heilsuðumst aðeins og það var eins og hann var svo feiminn að hann gekk með veggjum nánast. Og þegar ég var þarna í bæði hádegis og kvöldmat þá sátu þarna
guðfræðingar sko sem voru að vinna með sig í Vatikanin og enginn myndist á það að hann væri meðal þeirra 10 efstu sko. En já, þarna voru menn sem svona höfðu sig heyrð og voru mjög sjálfsöruggir. Ég tók eftir honum að því að var svo auðmjúkur eitthvað. Og hann var svo valinn? Svo var hann valinn, já. Vissur ekkert hver hann var þegar hann settist við borðið? Nei, ekki þegar hann settist við borðið. En ég googlaði hann þegar ég kom upp á herbyggi mitt og sá þá að hann var arkibiskup þarna frá Argentínu og ég fór að skrifa smá status að ég hefði hitt þennan mann og lísti honum að hann myndi mig á frænda minn, gamlan prest sem hét Pétur Ingjaldsson, svona svolítið þykkur og fallegur í andlitinu og bara sig mjög góðan þokka og svo ætlaði ég að bæta við en hann verður nú ekki báið þessi. Því miður kannski. Já, einmitt. En svo frétti ég það sko eftir viku var hann farinn og þá hefði hann farið í þessa lokuðu vist og var að og þá var verið að taka þátt í þessu vali. Og það tók eitthvað tíma eða hvað? Hann var 13. mars þeir komnir með niðurstöðu þarna sem svona 2 vikum setna. Þannig að þú varst einn af þeim síðustu sem sá hann áður að var pái. Já. En þegar hann verður páið, hann kemur náttúrulega frá Suður-Ameríku. Já. Og þar hafði verið svona aðrar áherslur í guðfræði heldur en annars staðar. Og það svona, mér finnst fara svona tvennum sögum að því hversu mikið hann tilheyrir því, hvort það væri svona einn af þeim sem voru í þessari svokölluðu frelsunar guðfræði. Nei, hann var það ekki. Ég held ekki nefnilega. Nei. Hann er nú af ítölsku bergi brotinn sko, eða var það. Og nei, ég held að nefnilega hafa ekki verið í þeirri hreyfingu. En samt var hann prestur meðal fátækra? Já. Og sumt af því sem hann talar, að þeirra verið að tala um hans pólitískur og annað slíkt, að það voru oft verið að vísa til svona einarðlegri afstöðu hans með þeim sem eru kúaðir og beittir órétti. Já, og það held ég sko hafi ekki verið inspírerað af marxismanum. Eins og frelsunarguðfræðin? Nei, heldur humanisma og hann var nú gagnrýndur mitt fyrir það þarna sem erkibiskup að hann hefði ekki sko tekið einarða afstöðu með fátæklingunum þannig eins og sósíalistar gerðu og ég held að það er kannski einkennt hann var svolítið að bæta fyrir það sko setna. Getur verið. En hann tók alveg einarða afstöðu gegn því sem hann sagði að orsakaði misrétti sem var kapitalismin sko. Já, hann talaði mjög skýrt um það. Já. Líka þegar hann ræddi umhverfismál. Hann tók líka skýra afstöðu gegn þjóðamorðinu í Gaza. Alveg rétt, já. Og var að sömu leyti. Og heldur það að það geti verið að hann hefur breyst ef við værum að horfa á sögu hans, að þá breytist hann þegar hann eldist eða breytist hann eftir hann verður pái? Ég hugsa hann breytist nú eftir hann verður pái, sko. Það er ekki teka á honum þegar hann að tala þarna gegn óréttlæti og það er mjög vel ígrundað hjá honum. Hann var hann var efnafræðingur. Kaþólskir prestar byrja í guðfræði og eftir þeir eru búin að ljúka fyrsta háskólaprófi og hann lauk prófi í efnafræði. Þannig að þegar hann var að tjá sig umhverfismál, þá var það mjög vel ígrundað og byggt á vísindalegum staðreyndum, sko. Já, það var ekki elda einhverja tískusveiflur. Þetta var byggt á hans svona raunverulega mati, eða ekki? Jú. Þetta er svona lífsglíma mann sem maður má sjá út úr þessu. Já. En það er oft í sögunum allavega og líka skáldsögunum að þá er það svona að það verður að velja páfa og þá verður að velja eitthvað sem er öruggur, sem að raskar engu, sem að skapar engan ófrið í okkar söfnuði. En svo þegar þið verða páar að þá fá þeir náttúrulega frelsi, þá er enginn. Heldur það við hann að hann hafi fundið til ábyrgðarinnar og sagt að þú veist ekki hvernig menn vaksa upp í starfið?
Já, ég held sko, ég sagði hann var auðmjúkur svona og lítillátur og ég verið feiminn, en hann var mjög alvarlegur líka, það tók ég eftir, hann var mjög alvarlegur og ég held að hann hafi fundið fyrir ábyrðinni sko þegar hann var komin í þetta embætti. Mjög sko mikið fundið til ábyrðar og hann þurfti að passa upp á þessa kirkju, halda henni saman og hann... En tók henni áfram á sama tíma. Tók henni áfram og það gerði hann. Og það gerði hann sko, en hann gerði það svona meira með fasi og með sálgæslu fyrir rúmi heldur en að væri eitthvað hamar á einhverjum erfðakenningum. Já. Það oft talaðu að hann hafi haft fallegt bros. Já, hann hafi það. Já. Það var mjög heillandi maður sko, maður fann einhvern veginn strax tilfinningu fyrir að það væri vinnum hans og eða manni líka við hann. Nú sumum hefur verið gefið fallegt bros. Já. Heldur að það spegli góða sál? Eða það bara einhver tilviljun í andlitsvöðunum sem veldur því að bros sumra eru falleg? Sumra eru hræsnarar og yfirbúrskemmtileg, það var hann ekki nefnilega. Og ég held til dæmis að þegar hann biður það fólk og afsökunar sem hafði orðið fyrir barðina á kaþólskum prestum kynferðislega sko. Það var hann var einlægur og þetta fallega brosfylgdi með þá held ég að fólk hafi tekið það gilt meira heldur en að það hefði verið Ratzinger með sinn fræðimaðurinn Ratzinger. En þetta skiptir máli að hann lýr og auðmjúkur og hvernig hann fer með vald sitt og hlutverk, hvernig hann mætir fólki og hann hefur mikil áhrif á fólk með nærveru sinni. En svo erindi hans eru mjög sterk og öflug sem hann að senda út til söfnuðarins og raunverulega veraldarinnar. Og hann svolítið að nýta svona, ég veit ekki hvað þetta heitir hjá ykkur, svona kennimannsvald páfa við að tukta aðeins til hinna veraldlegu höfðingja. Já. Og þá kemur fram sko annar eiginleiki hjá honum sem ég sá ekki þarna þegar ég umgekkst hann, að hann var áræðinn. Og hann var svona, hann var ekkert að fara í felur með skoðanir sínar á erfiðum málum, sko, bæði innan kirkjunar og utan. Og það held ég að við skila þessum áhrifum. En var sáttumann innan kirkjunar eða eru ennþá flokkadrættir þarna inni og nú einhverjir íhaldsamari klerkar sem að horfa fram á að þeir eigi nú að fá næsta páfa til þess að rétta kúrsin af? Og hann tók nú til í Vatikaninu sko, spillingunni þar og ábyggilega hefur hann haft andstæðinga þar. En ég held svona þegar það fór að líða á ferilans að þá hafa hann, eins og sést núna, það bara sorg út allt í heiminum sko þegar hann fellur frá. Það sýnir að í kirkjunni svona í heild þá var sáttum hann, mér fannst og finnst að hann hafi verið einu maður sem geti sko verið svona sameiningatákn og fulltrúi bara kristninnar í heiminum. Já. Og þá fulltrúi kristninnar í heiminum, hvað áttu við? Bara allar kristni, allar kirkjudelda. Það nú draumur kristinna manna að vera sameinaðir. Og hann hafi þá eiginleika, ég held að hann hefði getað að verið sko einingatákn og fulltrúi heimskristni. Já. Og kannski verið að einhverju leyti sko. Þannig ég geti fengið hér lúterskan prest eða kaþólskan eða réttrúnaða prest og þeir myndu allir tala svipuðum hug til Frans Páfa. Já, þú getur fundið presta í öllum þessum kirkjudeildum sem myndu gera það, já. Og þetta telur að vera mikilvægt að... Já, mjög mikilvægt. Þessi komið nóg að þessum aðskilnaði. Já, sannarlega. Já. Herðu, Páfi sem var undan, hann hætti fyrir aldursakir. Já. Nei, hann vildi ekki verða, hann sá hvað fyrir hans sem var orðin veikur sko, og máttlaus. Og ég var einmitt í tíma í þessum háskóla þarna úti þegar fréttin barst að hann hefði sagt af sér. Já. Og hann í apríl og það var alveg, og allir urðu hissa. Já. Það óalgengt. Mjög, bara alveg einstaklega.
En hann kallaði sig Benedikt Páfa. En þú vitnar til hann sem Ratzinger, sem er ekki páfanafnið hans. Nei. Þannig hann var meiri Ratzinger heldur en Benedikt í þínum huga. Já, hann var þýskur prófessor í guðfræði og heimspeki. Já. Áskaplega skarpur sem slíkur og svona fókuseraður á kenningalega atriði og svona var með yfirmaður þeirra deildar sem sér eða sá kenninguna og að standa vörð hana en það var þvert á móti varðandi Frans því að hann lagði miklu meiri áherslu á sálgæslu og að taka tillit til minni hlutahópa og þar sem eru þunga og erfiði hlaðnir. Að kristnin dafni best og spretti best upp þar sem sársauki og erfiðleikar. Það sem fólk þarf stuðning, frekar heldur en að við röðum henni saman úr svona kennisetningum ykkar háskólamanna. Þú nú kemur úr háskólanum. Já. Kristur er það sem að fólk þjáist. Og það er ekki háskólaprófessor að þjást ekki mikið? Nei, ég gerði það nú ekki. Ég var að tala við dóttur mína í gær og segja að ég var að fara hingað og tala Frans Páfa og hún sagði já, hann var ekki að tala við presta og prófessora, hann talaði við venjulegt fólk og það held ég sé rétt. Og svo sagði hann líka hann var líkari Jesú en allir aðrir páfar og það held ég sé hann var mótiveraður af kenningu Krists Þessi samstæða með hennum þjáðu og veiku. Já. Og það er eiginlega eina staðan sem að kristinn maður getur tekið. Nákvæmlega. Og finnst þið það vera þið stóra erindi? Já, mér finnst það. En sumt af því sem hann segir og gerir kannski eitthvað sem að fjöldi fólks hefur sagt og gert. Þú veist eins og þess að mann er að tala umhverfismál eða afstaða hans til þjóðarmálsins á Gaza og samstaðan með Palestínu fólki. Já. Hvaða gildi hefur það þegar páfinn segir eitthvað sem að hverju verður það svona merkilegra þegar páfinn segir það? Já, hann hefur bara sögulega séð svo mikið áhrifavald. Hann er leiðtogi stærstu kirkjudeildar kristinna manna og hann hefur pólitísk völd líka vegna sem þjóðhöfðingi og það er svona leggur í menningunni og í alþjóðarsamfélaginu Páfaríki er til dæmis þar er samankomin þekking á alþjóðastjórnmálum sem að hvergi er annars staðar kirkjurétturinn til dæmis er dóminerandi og þeir þurftu að gera eftir að samfélaginu urðu sekúler þá þurfti Kaþólska kirkjan að gera samninga við ríkisstjórnir og hafa allt á hreinu varðandi það og hafa sendið þeirra út allt og þannig að það er mikil völd, beinvöld og svo áhrifavald fólkið í þessu embætti. Þá er það bara í dagsins svona amstri eða þú veist að fólk kemur til hans og það var nú varaforseti Bandaríkjanna var hann daginn áður bara. Já. Ég veit ekki hvað erindi hann átti? Nei, ekki heldur. Nei, en það er náttúrulega eitt í þessu er að fólk vill heimsækja hann bara til þess að eiga mynda af sér með. Já. Nú, hann er þjóðhöfðingi og þetta var varaforseti. Þeir vilja stilla sér upp þar, viljiði ná honum. Já. Þannig hann hefur svona ímynd sem er ekki bara hans, heldur bara páfans. Já. Ykkur trú að hans standi nær Guði heldur en aðri menn. Já. Hann er staðgengill Krists á jörð, sagt stundum, páfinn, eða embættið. Þykkur það beint af í óborótinni vígslu frá Pétri postula. Já. Það er kenningin. Óbrúnir í vígslu. Það er ekki þannig að einn páfi vígi þann sem tekur við, það er ekki þannig. Já, hann er vígður allavega af þjónum kirkjunar, æðstu þjónum kirkjunar og það og Kristur útvaldi Pétur postula sem það klett sem hann vildi byggja sína kirkju á og Pétur var í Róm og vígir
eftirmannsins þar og þannig heldur vígsluröðin áfram. Og svo klofnaði eitthvað tíman og samræðist eða hvað? Já, það voru meiri páar. Jú. Það er náttúrulega mikið vandamál. Já, það var pólitík í því náttúrulega og svo var klofningu líka 1870 þegar að Vatíkanið listi því yfir að páfinn væri óskekull þegar hann talaði úr embættisstóli sínum og það var ekki allir sem gátu viðurkennt það og þá varð klofningur svolítið. En annars þetta óbrotin vígsluröð. Já. Það ekki lengur þannig að páfinn sé álitinn óskekull? Jú, það þannig sko ef hann talar út frá kirkjuþingi, ef hann hefur kirkjuþing með sér, sko, kaþedra þar að segja að hann situr þar í forsæti á kirkjuþingi og ef hann með það með sér, þá hann óskekull þegar hann leggur fram og fær samþykktar breytingatillögur. Sem að Frans páfi gerði, eða hvað? Nei, hann gerði það nefnilega ekki. Hann var ekki mikill byltingabar varandi kenningu, heldur varandi svona ásýnd kirkjunar og starfsemi. En þetta, Kristur þar sem að fólk þjáist. Sem að ég held að flesti skilji og það sé einhvern veginn byggt í svona hugmynd okkar og það svona svo trú sem við fengum sem börn mörguleiti sem að ég held að fólk skilji það vel. En að sá sem að næstur Guði sé klæddur öllum þessum glæsilegu búningum í þessari stórkostlegu höll inni í gríðarlegri valdastofnun. Getur þetta farið saman? Sko, það virtist geta farið saman í þessu manni. Það er kannski það einstaka. En svo náttúrulega var hann alltaf að brjóta af sér þessa mynd sem luxus og valdafígúra, sko. Hann var alltaf að því. Og leggja áherslu til dæmis þegar hann fætur fanga og svona tekur að sér lömuð börn og kissir þau og faðmar. Og svo var þessi, ég veit ekki hvort það góðsögn eða legenda, en ég held að það sé eitthvað til í því að það var, hann neitaði að taka sér bústað í íbúð páfa í Vatíkaninu. Fékk lítið herbyggi með svona eldhúskrók og matlaði sjálfur fyrir sig. Það er algengsaga sem allir ekki held ég og það sýnir að sko hann vill ekki þennan íburð. Nú hann vill ekki láta grafa sig í Vatíkaninu. Hann velur svona kirkju í staðinn og þetta gerði að verkum að þetta fór saman að hann gat verið þessi valdamaður en haldið samt tengslum við grundvöll kristinna trúa sem kærleikurinn til þeirra sem þjást og eru minnimáttar. Og þetta ekki ímyndar stjórnmál. Hann heldar sjálfur vegna þess að hann trúir því og veit að ef að þú lætur þjóna þér að þá myndu breytast. Að við erum ekki sterkari í holdinu heldur en það. Þá myndu spillast. Þannig þetta er ekki svona... Þetta er bara eiginleiki hans held ég. Það var. Herðu, ég hafði samband við þig að því að það sagði mér maður að þú hefði snúist í kaþólsku út af Frans páfa. Svona verða sögundar til ábyrgja. Er því saga miklu flóknara þetta, en svona verða þær til á manna millum. Pétur snerist til kaþólsku út af Frans. Já, það hindraði mig ekki. Sko, ég gekk í kaþólskasöfnun 2014, hitti hann 2013, það getur verið. Það hindraði ekki en í hannur staðum ég verið mjög einhvern veginn svona hrifinn á honum síðan sko og fylgst með honum. Nei, það á sér. Ég hef verið afskaplega hrifinn af sko listin í kringum kaþólsku kirkjuna og kynntist vel kaþólsku biskopunum hérna, fór með nemendur alltaf til þeirra í messu og þeir buðu okkur til sín og spjalluðu kirkjuna sína. Þannig að ég laði og ég hef verið 9 sinnum í Róm til dæmis. Ég held að þessi listin og svona sagan sem að hefur haft þar mest áhrif. Og fyrir mér er það bara framhald sko, svo kristna trú sem ég lærði heima hjá pappa og mömmu
í bensku og kaþólska trúin. En þú heitast af henni sem sagt svona eins og áferðinni og messuforminu og söngnum tónlistinni og listinni og heldur kenningum. Já, mér finnst það engin munur þannig á milli sko. Það grannt að skoða til dæmis varðandi sakramenti sko, það bara einhverja heimspekilegar pælingar sem að komur venjuleg fólk ekkert við? Nei, sko, og það kjarnin svo sami, þeir eru minnst að búin að viðurkenna guðfræðingar bæði lúterskir og kaþólskir að munurinn sé ekki raunverulegur sko. Þetta eru hefðir og þetta ákveðnar heimspeki forsendur sem að gera verkum að það hefur verið talin ástæða til þess að segja að þetta fari ekki saman í þessum kirkjudeildum, en þetta fer saman og þetta mun breytast. Þannig að rifrildið hvað ég þetta réttlæting af trú og svona að þetta bara aldirnar fætt yfir þetta. Það nú meira sko að þessi umbreytingakenning að kaþólikkarnir segja sko að það efnin breytast, brauð og vín, þetta breytist raunverulega í blóð og hold Krists, þessu afneita mótmælendur. Og sko frelsun að trú einni, eða að trúni einni, sko þetta er áherslumunur, þetta engin eðlismunur, ekki nokkur. Allavega upplifi ég það ekki. Þannig að þú myndir vilja sjá kristna menn saminast. Já. Og telur að vera mikilvægt vegna þess að kristni í eitthvað erindi að ástand heimsins sem að margir upplifa í dag að sé háskalegt og voðalegt að þessu upplausn bæði á milli ríkja og líka bara inn í samfélögum Já, ég held að kristnir menn sko hafi meiri áhrif út í samfélagið ef þeir standa saminaðir og það nú bara alveg staðreynd sko. Svo það til dæmis í Svíþjóð sko þegar að ólíka kirkjur mynduðu svona þróunaraðstoð þá lét ríkið mikið af peningum fara til þróunarlanda í gegnum kirkjuleg samtök vegna þess að þau stóðu saman. En það má ekki þvinga þessa sammenningu og fjölbreytileikin getur átt rétt á sér sko. En að þið ræði saman og komi fram við hvern annan sem kristnir menn og kristnir fólk, það er alveg nauðsynlegt. Og fjölbreytileiki rúmast inn í einni kirkju, það er ólíkar kirkjur í Suður-Ameríku eða í Afríku heldur en í Póllandi eða kaþólskar, það eru ólíkar áherslur. Sumstaðar er kirkjan andstöðuafl eins og var í Póllandi á Sovjettímanum og náttúrulega í Írlandi undir kúgun Breta, þá var kirkjan mikið andstöðuafl. Núna kemur til Írlands og finnst þess að kirkja sig að þotna upp. Að hún hafi mist. Svo í írska lýðveldinu sko. Og svo getum við bara að tala um Ísland sko að kirkjan, þjóðarkirkjan sko og prestarnir þeir studdu sjálfstæðisbaráttuna alveg 100% sko og hún hefði aldrei komist á þessi breyting ef að prestarnir hefðu farið að rotta sig saman og vera á móti breytingum en þeir studdu sína skólabræður og fluttu bænaskrátnar á milli bændana og keyptu og drefðu ritum leiðtoga sjálfstæðisbaráttunnar sem voru í Kaupmannahöfn sko. Ertu að tala fyrir því að kirkjan sé svona þáttakandi í pólitík, ekki í flokkapólitík, heldur í svona þeirri pólitík sem að snýst það að bæta samfélagið? Já, það finnst mér eðlilegt. Henni sé ekki ætlað að svona draga sér til hlés og tilheyra bara einkanlegu lífi okkar og einkanlegri sálgæslu. Hún getur það ekki því að trúin er bara það sterkt afli hjá einstaklingnum að það við sjáum það að hún breytur sér alltaf leið út í lífið og starfsemi fólksins sko. Nú í mínu söfnuði í Landakoti þá sé ég þarna koma innflytjendur, fólk af öðru þjóðerni sem á þarna heimili sko og kemur með börnin sín og á heima þarna. Hefur náttúrulega breyst söfnuðurinn ef að þú gekkst í hann 2014, þá náttúrulega verið mikil umbreyting á að út af fjölgun innflytjenda bæði frá Austur-Evrópu og líka komu frá Asíu koma Filippseyjar koma.
og svo Suður Ameríku. Þannig að söfnurinn alltaf hefur gerbreyst á þessum rúmu 10 árum. Já, og þetta var nú 2014 þá var þetta nú þannig en ef við segjum sko í byrjun síðustu aldar sko þá voru þetta nokkrar íslenska fjölskyldur og einhver útlendingar. Þannig að það er orðið mikil breyting. Ég labbaði þarna yfir túnið svolítið núna páskana og það eru þarna athafnir og messur það er bara allan daginn sko. Langt fram eftir kvöldi. Það eru sérstakar messur á pólsku og svo eru oft á páskunum það er messur á dag. En þegar að tala að kristnimenn ætti að sameinast þá er náttúrulega mikilvægt að hafa páfa sem er sameinandi. Já. Það er ekki víst að við fáum svoleiðis páfa. Nei, það er ekki víst. Og hvernig páfa, ef þetta væri forseti á Íslandi, þá geti ég spurt þess hvernig forseta myndur þú vilja? Og ég get spurt því þá hvernig páfa myndur þú vilja? Já, ég myndi vilja helst líkan þeim sem var Frans páfa. Ég held að það væri mjög gott. Ég veit það ekki, en það verður náttúrulega ekki, það verður einhver annar. En hann hefur allavega þessa arfleifð þessa páfa sem hann verður að taka tillit til. Því hann er búinn að komast að ferli á mörgum sviðum sem ekki verður stoppað. Það er til dæmis óhugsandi að næsti páfi fordæmi samkynhneigða til dæmis. Hann er búinn að blessa þá og bjóða þá velkomna í kirkjuna og segja að þetta er ykkar heimili. Og að páfi réttlæti svona ræðilega ríkisstjórnin sem að veitast að mannréttindum og fátækum, það kemur ekki til greina. Ekki eftir þetta. En hefur þessi breyting, nú leggur hann allavega aðra áherslur, getur verið breyting hjá Frans páfa. Er þetta að merkja það að hafa einhver áhrif í samfélaginu? Þú veist, ekki pólitíkin á Ítalíu mannúðlegri núna heldur hún var áður. Það er sama áhersla á útlendingaandúð og flokkar sem að styðja það á gott brautagengi. Við sjáum það í Þýskalandi þar sem að kaþólikkar hafa áhrif. Já, ég hugsa nú til dæmis að á Ítalíu sko þar er kaþólska kirkja núna mjög sterk og heldur sem miklu sterkar en hún var fyrir hálfur öld. Já. Það verður að segja frá því bara venjulegt fólk út á göttunum bara sé harmi slegið vegna þess að páfinn er látin og hann hafði áhuga á fótbolta og það er engin fótboltaleikja núna páskana að verðingu fyrir minningu hans. En stundum snýr fólk sér að í kirkjunni af svona, það er oft merkjum svona íhaldssemi og þú kannast við að það nú verið að ræða að ungir piltar sæki í kirkjuna. Já. Og það hefur verið að vísa það til svona hægri sveiflu meðal íhaldssemi meðal ungsfólks. Þannig að kirkjan getur líka elfst af, kannski ekki af þeim svona tón og blæ sem að Frans hefði viljað. Nei, já, ég held að það sé nú ekki rétt að það sé út af einhverjum fasisma sem að ungt fólk laðast að kirkjunni. Það bara verður alltaf þannig að ungt fólk, eða bara manneskjur, bara fólk, laðast að kristninni, sko, vegna Krists. En það getur haft einhverja aðra skoðanir á kirkjunni. Ég hef engar áhyggjur af kristninni í framtíðinni, sko, en það getur sagt að það sé annað með kirkjuna. Þetta er svo sterk persónuleg áhrif sem kristmyndin hefur, sem er í Nýja testamentinu, að hún kemur alltaf til með að hafa áhrif á fólk. Þannig að Kristur lifir þótt að kirkjan afvegaleiðist. Já. Það er náttúrulega kannski þessi frétt þegar hann deyr sem ætti ekki að hafa komin einum óvart. Við erum búin að fá margar fréttir af því að hann væri heilsufell. Já. En svo deyr hann þarna á annan dag páska. Kristur reis upp einn daginn og páfinn dó hinn daginn. Það er náttúrulega svona dramatísk. Já. Fannst þið það ekki þegar frétti kom að þetta var undarlegum tíma ársins? Jú. Er það ekki? Jú, það er nefnilega það.
Já, en til dæmis Ólafur Kárason, hann hverfur í jökulinn sko á uppreisudaginn og Sigurlinn, móðir Sölku Völku, hún finnst dauð í fjörunni á laugardaginn fyrir páska sko. Það er einhvern veginn svona, þetta dregst, þetta er svona tákn sem að það eiga samleið í okkar menningu. Sem eru sterk, svo sem að viti að þetta sé bara svona, maður deyr hana, en samt finnst mann eins og það fer bara eitthvað í gang. Nákvæmlega, já. Sterkar sagnir. Akkurat. En hann hefur átt gott ævistarf. Já, það er alveg tímalalaust. Sem að þú hittir fyrir tilvílun. Já. Og sem að leitaði til þín. Sem að leitaði til þín. Ég held að fá að sitja við hliðina á þér. Sko, ég held að hann ekki verið að því ég var eitthvað merkilegur, sko. Það er eitthvað dulrænt. Nei, ég held nefnilega að hann hafi litið yfir salinn og séð að það var einn útlendingur í salnum. Já, það er eitt sem að þurfti stuðning. Og þess vegna kom hann og settist hjá mér. Það var ekki dulrænt við það merkilegt. Nema þetta, það var gaman að hafa séð hann og hitt hann talaði. Pétur, takk fyrir að koma hingað daginn eftir að Frans Pái dó og aðeins að ræða við mig hann. Mín var ánægðin. Kærar þakkir. En við ætlum að vera hérna áfram við rauðaborðið og reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að ræða sjávarútvegsmál. Ég veit ekki með ykkar páskafrí en ég var í páskafrí norður í landi og þar var töluvert mikið rætt viðbrögð útgerðar elítunnar hér á Íslandi við boðuðum leiðréttingum á veiðigjöldum og samúðin var nú ekki með útgerðarmönnum í Mývatnssveitinni. Þar sem ég dvaldi páskana. Ég datt niður á 2 ára gamla frétt þegar ég var að undirbúa þennan þátt. Erðu Samherja og hafa hagnast rúma 10 milljarð á 2 árum. Þar segir að félagi í eigu barna Þorsteins Más Baldvinssonar hjá Samherja hafi fengið lán hjá foreldru sínu til að kaupa hlut í Samherja HF. Eignir þess voru metnar á 45 milljarða króna. Það var í lok árs 2021. Erlend starfsemi Samherjasamstæðunnar hafði þá verið seld til Baldvins Þorsteinssonar í lok ársins á undan og þetta kom fram í ársreikningum félagsins og það voru tekin lán hjá foreldrunum. Börnin tóku lán hjá foreldrunum til þess að eignast þennan auð allan og þetta er eitt af því sem að við erum að spyrja okkur að hvort sé í lagi hér í þessu samfélagi. Nú svo þegar við fáum stjórnvöld sem dettur í huga að, eins og ég sagði áðan, lagfæra veiðigjöld örlítið, þá gerist þetta. Laufey, tæknitröll, þú kannski sýnir okkur birtingarmynd gráttkors útgerðarinnar. Við höfum séð núna sjónvarpsauglýsingar fokdýrar margar á dag. Eitthvað kostar nú að framleiða þær sem eru sýndar hér alveg vinstri hægri á sjónvarpsstöðvunum og á internetinu það að allt sé að eyðast, himinn og jörð, ekki síst landsbyggðin, allt fari til helvítis ef það er reynt að ná örlítilli flís tilbaka af því sem að margir telja að sé í eigu okkar almennings. En þannig að þessi mál eru mjög ofarlega í umræðinni og ef við bara svona veltum fyrir okkur umfjöllun fjölmiðla sjávarútvegsmál, framsalið, kvótakerfið síðustu ár, þá hefur hún verið mjög varfærin. Fréttin sem ég las upp úr áðan, hana skrifaði Þórður Snær Júlíusson sem nú er orðinn framkvæmdastjóri Samfylkingarinnar, verðandi þingmaður kannski að lokna þessu kjörtímabili.
en við höfum tekið eftir tilhneigingu hjá fjölmiðlum að vera mjög varfærnir. Ég held við getum alveg rætt þöggun. Ég hef sjálfur skrifað það í mínum bókum hvernig maður þarf að tipla varlega til jarðar ef maður ætlar að skrifa gagnrýni sjávarútvegsmál. Það er þannig komið fyrir okkur og það er auðvelt að skilja hvers vegna fjölmiðlar eru alla jafna smeykir að fjalla með gagnrýnum hætti þessi kerfi. Það er til ríki í ríkinu og þetta ríki er útvegsmenn, sumir kalla það ólígarka. Það var orðið til alveg gríðarlega valdamikill hópur sem á ofboðslega mikinn auð og hann nýtir að hluta til þennan auð til þess að kaupa sér ítök í öðru atvinnulífi en því sem tengist sjávarútveginum og umræða þetta er núna að komast á skrið víða í samfélaginu vegna viðbragða útvegsmanna við örlítilli leiðréttingu. Þannig að kannski kemur það bara í bakið á þeim. En svo eru til Íslendingar sem hafa verið óhræddir við að, og er nóg boðið, hafa verið óhræddir við að gagnrýna ekki bara útgerðarmenn heldur Hafró og svona þessi kerfi í heild sinni hvernig við vinna saman og einn þeirra er Björn Ólafsson sem er útgerðartæknir fyrir sjómaður og ýmislegt fleira og ég hef einu sinni áður fengið hann hér að rauðaborðinu og hann er mættur aftur í dag. Vertu velkomin Árni. Takk fyrir. Við ætlum ég ætla að ræða við þig hérna aðeins þorsk og loðnu, Hafró og kannski bara lýina tilurð kvótakerfisins eða réttlætingu kvótakerfisins en fyrst ætla ég aðeins að svona fá þig til þess að ræða með mér þetta sem ég var að segja áðan í inngangnum. Það er þessi heiftarlegu viðbrögð útgerðarmanna við því sem að svona okkur almenningi sýnist bara hóflegar leiðréttingar á veiðigjöldum. Hvað lest þú út úr þessu miklu viðbrögð? Já, ég held að það sé alveg potið þetta svona langstæðst meirihluta þjóðarinnar er misboðið. Það verður mikið næra svona, ég held að sé að skjóta sig í fótinn alveg hrikalega og það verður næra því sýndu smá þakklæti frekar þó að hafa þennan aðgang að auðlindinni sem að þjóðin á. En svo er það náttúrulega ekki þeim að kenna hvernig lagaumhverfið og hvernig þeir geta notfært sér kerfið. Nei. Sem lítur náttúrulega menngalla þegar menn geta komist upp með svona óðbóðslega auðsöfnun og samþjöppun. Já. Og það fyrir ekki milli mála náttúrulega rosalegi peningar þegar þeir eru að eiga í öðru hverju fyrirtæki í landinu. Já. Þannig að ég veit eins og mínu heimili, konan hún lækkar alltaf þegar þessar auglýsingar koma, alveg komin upp í koka á þessu. Að vera að beita fyrir sig börnum kannski? Já, og svona heima fólki að það missi vinnuna ef þessi leiðrétting sem er ekkit annað en leiðrétting fer fram. Þetta er bara hreinlega ljós maður bara skilur það ekki hvað þau fengu þessa hugmynd. Mér finnst viðbrögð er að benda til þess að þeim líði eins og þeir eigi allt samfélagið og ef þeir bara vaði fram með frekju og dólgi eins og þeir hafa gert núna eftir að bara þetta er kynnt inn í samráðsgátt þetta frumvarp leiðréttingu veiðigjalda að þeim líður eins og þeir geti traðkað okkur, haft okkur öll undir hælnum. En það er sannlega rangt, já. Já, ég held að þeir að vera langt yfir striki núna, Þetta verður þeim alls ekki til góðs að koma svona fram, eins og ég segi, núna væri þá kannski bara ráð að skoða kerfið almennilega, ekki bara þetta, heldur hvernig þetta er uppbyggt. Já. Hvernig þetta er allt innan sömu virðiskeðjunnar. Já, þetta er náttúrulega þessi ofboðslega samþjöppun og hvað er erfitt fyrir nýja aðila að komast inn. Já. Og hvað það að eiga bæði veiðar og vinnslu, hvað var þar stjórna og verðin? Það er náttúrulega algjör sturugl. Ég man bara þá tíð þegar ég fór út til Boston að selja fisk fyrir fyrirtæki sem var í það sem hann kallaði flugfisk. Já. Að þá var eitt aðal umræðuefni hvað ætti að gefa upp og hvað ætti að skilja eftir úti.
Já. Þá var við að tala um einhver cent að hverju pundi af fisk. Þetta það gamalt sko, að þegar var verið að safna peningum úti sem aldrei komið heim og enginn viss af. Þannig að ég get alveg ímynda með hvernig þetta í dag sko, þegar fyrirtækin eiga orðið bæði fyrirtæki hérna og úti og geta alveg stjórnað þessu. Keypt og sjálfum sér og selt. Þannig að þetta mjög óheilbrigt. Og það ein stétt landsmanna sem að tapar á þessu kerfi, það eru sjómenn sjálfir, að þeir fá minna í sinn hlut. Sjómenn og hafnafélög og hafnir og allt saman ef það alltaf verið gefið upp kolvitlaust verð. Já, einmitt. Sko þetta eiginlega með ólíkindum. Hvað þeir hafa fengið að ganga langt og hvað þessi ógnarbylgja hefur fengið að rísa lengi óáreitt. Við erum með nýja ríkisstjórn sem virðist ætla að hafa manndóm í sér til þess að þótt ekki sinna maður bara aðeins setja kommu við hérna þessa þróun. Ég get nú ekki sagt að mér finnist að vera mjög róttækt sem að ríkisstjórnin að gera. Nei, alls ekki. Það er sama hver lítið það er. Það uppsker alveg heftalega viðbröð og það er til nógir peningar til þess að koma með áróður og alls konar lygar. Já, þú sér það. Ef þeir vilja eyða öllu þessum pening í þessar auglýsingar og alla hennan áróður, þá hafa þeir eitthvað að verja. Sko. Já, þeir hafa mikið að verja. En sko, þú hefur verið að núna undanfarið að skrifa greinar á vísi.is og þetta eru, ég vil bara mín skoðun er svo að þetta séu þarfar og góðar greinar. Þær hafa sett sjávarútvegsmál í gagnrýnið ljós. Þú hefur meðal annars fjallað hve erfitt er að komast í samband líka við stofnanir ríkisins og kann að tengjast að einhverju leyti því sem við erum að tala um. Hvernig þessi gæjar hafa bara allt í hendi sér að þú hefur verið gagnrýninn á allans Hafró í fyrri greinum sem ég hef lesið eftir þig og í síðustu greininni þinni ertu að tala um að loksins hafi þó forstjóri Hafró komið í viðtal. Já. Það hafi verið á Sprengisandi hjá Kristjáni Kristjánsinni, kollega mínum. Því má skjóta inn í að ég hef sjálfur gert tilraun til þess að fá forstjóra Hafró hingað að rauðaborðinu. Það hefur ekki gengið eins og hátta til að mér finnst allt og marga embættismenn íslenska ríkisins núna að það er eins og það hefur eitthvað breyst síðan ég var kornungur blaðamaður að áður fyrr þá þeir sem þáðu launin úr hendi okkar almennings, skattgreiðenda, þeir töldu það hluta af skyldu sinni að tala við almenning þegar upp koma álitamál í gegnum fjölmiðlafólk en þetta svolítið á undanhaldi í seinni tíð og er mjög miður nema það svo aftur sé vikið að þér nafni og þínum greinum að á vísi þá fjallar þú síðast viðtal Kristjáns við forstjóra Hafró og hvað ef þú svona endur segir aðeins í örstuttu máli það sem þar kom fram og það sem þar kom ekki fram. Hvað fannst þér það spjall? Já, sko, fyrst vil ég segja sko að Hafró er náttúrulega ríkisstofnun. Þannig að ef þetta væri einkafyrirtæki þá væri maður ekkert að þenja sig neitt. En maður finnst bara Hafró hefur gríðarlega ábyrgð, hvað sem er líka betur að vera fyrir þjóðfélagið. Og þá gerir maður það kröfur þegar forstjórinn kemur fram að hann svona segi þjóðinni rétt og satt frá og mér fannst hann skauta ansi létt með staðreyndir og beið eiginlega eftir að það hlýti einhver sem hefði jafnvel meiri þekkingu en ég á þessu og meir undir að rísa upp og mótmæla eða allavega að finna að og gagnrýna það sem maður var að segja en það hefur enginn gert það þess vegna beið ég nú með að svara þessu í einhvern halva mánuð. Já. En þarna kom það var svo margt sem að bara sko, Kristján hafði mikið áhuga á humrunum. Já. Og hans forstjórinn heldur því statt og stöðu fram að humurinn hafi verið sko mjög
vel nýttur, mjög varfærnislega. Þetta eru bara hans orð. Já. Þegar alla staðreyndir segja allt annað, sko. Þegar það liggur bara fyrir hjá ISIS, Alþjóða Hafrannsóknastofnunin, að þetta var númer 1 ofveiði, kolrang stoppstærðamatt, veiðarfærin, það var alltaf verið á sömu bleiðunum og veiðarfærin voru náttúrulega sérútbúin. Ég var nú sjálfur á 5 trolli, þannig að ég veit alveg hvernig það var. Já. Voru sérútbúin til að grafa sig inn í botni til að ná sem mestu. Já. Bara eins og gengur gerist þegar menn eru svona hálfstjórnlausir. Einmitt. Og það var allt rangt bara við það. Enda sko stofninn hann hrundi, hann bara búinn. Já, hann bara búinn. Þú veist, 2 árum áður en að þeir ákvaða að stoppa þetta, þá veiðistofninn sagður eitthvað 10.000 tonn þegar var ekki humarhali að finna. Já. En það hann sko langt frá því að jafna sig, því að samkvæmt skýrslum ISIS þá þetta vestförnu humarsvæði sem að rannsakað í heiminn. Það nú ekkert öðruvísi. Það ekkert annað. Og þeir notuðu kolrangar aðferðir til að stoppmæla humarstærðirnar. Og samt heldur forstjóri Hafró fram og hann segir þetta ítrekað, varfærnislega, því hann gekk á eftir honum að Kristján, að ég hafði svona, mér fannst eins og Kristján hafði eitthvað kynnt sér málið, sko. Já. Og hissa, og númer 1, þetta var alveg eitt sem að ég skildi ekki. Nei. Hann skildi segja. Og svo kennir hann hlýnun, hlýnun sjávar, nánast allt. Hvernig nýliðun hefur hrapað, hvernig loðnustofninn hefur hrapað. Þættir sem að hann verður ekki dreginn til ábyrgðar fyrir. Nei, en það verður hann aldrei dreginn til ábyrgðar. Ég meina, þetta er eins og ráðherrar, þeir eru ábyrgðarlausir á athöfnum sínum. Þannig lagað. Og það er sko, það er svo margt sem að segja, sko, Kristján að ganga eftir hann með hvalina, að þeir sé að éta loðnu og svoleiðis. Og þá segir hann, það sé nú vandræði með það, því þeir viti ekki hvað hvalirnir eru margir, hvernig sé að reikna það út. Já. En stutt áður hafa sagt að þeir reiknuðu allt út hvað fisktegund þyrfti að loðnu, hvað lífríki þyrfti og klikkið með út að segja við reiknum allt út áður en við grípum inn í svo náttúrun fái sitt. Já. Þannig að þetta er svona guðlegt og allt að þú bara ákveður hvað náttúran þarf. Já. En svo segir hann ekki hugmynd hvað hvalirnir eru margir, sko, þannig að hvernig náttúran reikna það til dæmis. En ég hef mér tekið Þetta veit enginn hvað er að fisk í sjónum, hvernig það er ekki þetta að reikna þetta. En ég hef mér tekið eftir þessu þeir sem að verja óbreytt ástand, verja kvótakerfið og framsalskerfið, þeir tala mjög mikið hvalinn núna. Þetta bara, nú þurfum við bara að skjóta miklu meira af hval. Og þetta er svona eins og kallað er á ensku, þetta er kannski ákveðið alibi. En sko, það sem að, sko, eitt stærsta hagsmunamál okkar sem þjóðar er þorskurinn og loðnan, þú hefur náttúrulega verið að fjalla það að eins og þú segir núna að við þurfum nú að huga að fleiru en hvalnum þegar kemur að loðnunni sem er megin fæða þorsins og þú sagðir þarna í síðustu greiniðinu sjávarútvegsmál, ert að tala forstjóra Hafró. Forstjórinn talar að það hafi verið ofveiði á þorski og fleiri fiskitegundum áður en fiskveiði stjórnunarkerfið var tekið upp. Og þetta eru akkurat þau rök sem að útgerðarmenn sjálfur halda helst á lofti að kvótakerfið hafi bjargað okkur frá því að ofnýta stofnana. Hér hafi bara allt verið hérna á hverjanda hveli þegar kerfið var tekið upp. En svo segirðu, ofveiðin var þó ekki meir en svo að þorskaflinn var 2 sinnum meiri áratugum saman og flestir stofnar stóðu mun sterkari en í dag. Í þá daga fékk loðnan að sinna sínu hlutverki í friði. Já, ég nefni þetta því að forstjórinn er að tala ástand á loðnunni og þessi hlýindaskeið sem að skiptast á í sjónum, þetta er velþekkt fyrirbæri, þetta gengur á með einhverjum áratugum eða jafnvel minna.
Og það var sem sagt kuldaskeið 25-65 og svo hlýindaskeið, svo hlýindaskeið sko 65. Nei, þetta öfugt sko. Skiptir ekki máli að það hlýindaskeið frá 2000, kuldaskeið áður og hann talar að vandamáli sé að þeir viti ekki hvernig ástandi á loðninu var fyrir 1984 áður en við setjum kvótann á. Og þess vegna sé svo lítið hægt að segja hvernig stofninn var þá með tilliti til alls hvað hann var að leggja að mörkum. En staðreyndinni þá létu við bara loðnuna vera, en það var allir fiskistofnar við hestaheilsu. Við vorum að veiða sko þetta frá alveg upp í 450 tonn þorski. Já. Það var þá, hefðu menn haft áhuga á því, það var til dæmis þetta mókveiða humar, ég veit að það var ekki hægt að dýfa humartroll í nema toga í hálftíma, mestarlega klukkutíma, þá var það svo fullt, það var ekki hægt að ná pókanum upp. Og aðri fiskistofnar bara voru bara í náttúrulega góðu ástandi. Já. Síðan við setjum kvótakerfið á. Já. Við byrjum að veiða loðinu þarna upp úr 1970 af einhverju ráði, 70-80. Já. Og síðan fer loðinu veiðarnar fullt og við erum að veiða 1,5 milljón mest og við erum búin að veiða einhverja 30 milljónir af loðinu. Já. Og eina breytingin, forstjórinn segir hefjist þetta hlýindaskeið árið 2000 og þá hrynji samfara því, þá hrynji nýliðun í fiskistofnum og það sé ekki hægt að veiða meira því nýliðunin sé svo slæm. Og hann segir líka og þeir hafa ekki hugmynd af hverju, hann segir það líka. Það eina sem þetta er hug, það er út af hlýnun sjávar. En hann hugsaði ekki, það virðist ekki koma inn í umræðuna. Öll þessi loðnuveiði. Eins og hún hafi bara engin áhrif. Hann setur ekki spurningamerki við? Nei, þetta er ekki sko, þetta er ekki alveg svona einfalt og við erum búin að veiða ég held 30 milljónir tonna í það heildina. En það segir ekki allt sko. Hérna áður við vitum ekki og segjum bara, þá hefðu þessu 30 milljónir tonna yfir þennan tíma verið í lífríkinu, hringt, haldið áfram að fjölga sér og hún gerir mikið meira gagn dauð en lifandi. Já. Loðnan. Sem hráefni í einhverju öðru. Í vistkerfinu sko. Og sko nýliðun gengur út á það er ekkert vita hvernig nýliðun er reiknað frá 30 ára aldri. Nei. Allur þorskur nýliðun byggist á hvað er mikið að 30 ára fiski. Já. Fram að þeim tíma er ekkert vita hver affullun eru. Nei. Þú veist, hvað er að koma út af hrognunum. Þannig að það er alveg óvitað. Já. Og það er mjög erfitt líf fyrir seiðinu og svoleiðis. Og ef þau hafa ekki nóga næringu, þá náttúrulega annarkvort eru þau drepin eða sko étin. Og ef þorskurinn hefur og aðri ránfiskar hafa ekki nóg að éta, þá náttúrulega leggjast þeir í auknum mæli á seiði og minni fiska. Já. Og loðnan sem dauð, hún framleiðir svo mikið af lífrænu næringarefnum sem að síðan stíga upp sjáin. Þetta er náttúrulega flókin hringra, þetta er svona einföldu máli. Þannig að taka hana í burtu, þá ertu líka að minnka líkurnar á nýliðum. Og þorstofn, þorskurinn hefur lést ár frá ári. Alltaf að léttast. Og maður léttist bara, það er bara eina ástæða fyrir maður léttist. Ég ger ekki ráð fyrir hann sé að temma. Vantar fæðu. Hann vantar fæðu. Já. Og þá étur hann eitthvað annað til að bjarga sér. Já. Og étur undan sjálfu sér í stóru auknum mæli. Þeir eru að vanmeta það. Ég er alveg vissum að þeir eru að vanmeta alveg gífurlega hvað hann étur mikið undan sjálfu sér. Já. Ég tala við menn, gamla menn, og mig og gamla og mikið eldri en ég, sem unnu bæði á sjó og mikið í aðgerð sem við vorum að kúta fisk og svona. Það kannaðist engin við í gamla dag að hafa séð þorsk þegar það var búið kútan og í maganum á hann væri annað þorskur.
þeir könnuðust við síld og loðnu og jafnvel, þú veist, ísuseiði og þessi seiði. En að boltaþorskur væri með annan þorsk, það hefði enginn séð. Nei. Nú þetta í miklu mæli. Það, já? Já. Hvað langt ég meina að taka sko bara golfþorsk og inn í honum kannski 5 kíló þorskur. Hvað þetta að segja? Já. Langt síðan fór að bera á þessu? Já, sko, menn vilja sönnun á því, það var hægt að finna það því að það til eili myndböndin þar sem hefur verið að kúta þorska, svona stóra golfþorska og það þorskur inn ykkur einasta þorsk. Já. Það sem stóra þorskur. Einmitt. Fyrst hrynur síldin og þá gengið á loðnuna og hún að hrynja núna, það alveg sem hvað menn segja, ég meina, auðvitað eitthvað loðna ennþá sem betur hún frétt að karfa fullum á loðnu en svo næst það ekki bara ljósátan, rauðátan. Ég meina Hafró var að skoða, þeir löngu að skoða það að veiða ljósátu og Vestmannaeyjum með að vera að gera einhver rannsóknir að veiða rauðátu. Fara ennþá neðar í fæðikeðjuna. Þannig að þú veist, það eins og, þeir vita þetta, ég ekki að segja neitt nýtt, þeir eru líffræðingar og sérfræðingar. Þeir hljóta að vita hvernig hringrás neðar í lífkeri sjávar. Já. Þú ég sé alveg upp í fjöru og svona, hafi hugsað mikið út í þetta. Við erum að Þetta bara rangt. Við erum að éta útsæðið alveg vinstri hægri. Já, og að kenna hlýnun sjávar allt og mikið einföldun. Því að ég búinn að kanna það núna, plöntusvif og svoleiðis í sjónum, það í miklum blóma og það það sem framleiðslan í hafinu byrjar. Það bara eins og hjá bændunum, sprettan á dúninu og í úthöfum. Við erum að tala inngrip mannsins en ekki náttúrunnar, að þínum mati. Já, þetta blandast, en við erum að hafa miklu meira áhrif heldur en að verið að viðurkenna. Annað sem flókið í þessu svolítið núna að má ekki segja það að það ekki endilega hagur útgerðarmanna að auka veiði sumra fiskistofna. Þeir eru svolítið búin að aðlaga sig að þeim breytingum sem orðið hafa, fiskiskipaflotið þeirra og umsetning, starfsmannahald og svona. Þeir hafa það svo rosalega gott í óbreyttu ástandi. Já, mann farið að gruna það því að þú séð það bara ár eftir ár ráðgjöfin mjög svipuð núna. Og samt þorskurinn alltaf léttast og það náttúrulega örugglega rétt hjá Jóni Kristjánssyni fiskifræðing. Það náttúrulega bara því að hann vantar æti, hann verður að éta eitthvað, þá bara étur hann sjálf á hann sig. Þannig að þegar þorskstofninn líklega orðinn of stór miðað það sem hann hefur að éta. Því að Hafró trúði því eftir sem að hrygningarstofninn væri stærri, það make a sense, að þá fengiru fleiri afkvæmi, meiri nýliðun. En það bara kolrangt. Það bara liggur fyrir vísindalega að þú getur verið með 500.000 tonna hrygningarstofn og hann að gefa þeim minna heldur en 300.000 tonna hrygningarstofn. Það út af einhverju. Já. Og þetta að reikna allt út frá 30 ára fisk, þeir verða að vita eitthvað hvað gengur á áður. Já. Ég var að tala áðan að þetta hefur miðað við umdeilanleika þessa mála og miðað við margt sem orkar tvímælis bæði í vistkerfinu og efnahagslega og út frá bara félagslegum skyldum, samfélaga og þjóðarheill og þjóðarhag, þá mjög mikil þöggun, hefur verið mjög mikil þöggun álitaefni í greininni. Það sem þú ert einn fárra sem að reglulega steikir í goðinn með skrifuðeinum, hefur það kallað yfir þig einhvers konar viðbrögð? Nei, ég bara fengið, þeir sem hafa samband við mig eru bara mjög lukkulegir, hrósaði mig bara, þú veist, og það náttúrulega alltaf skemmtilega að fá hrós heldur en skammir. Og jafnvel frá mönnum sem ég hef átt von á að fá skammir sem kannski ég hefði haldið að viti betur en ég ýmis mál en
sem betur fyrir þá hafa þeir verið mjög sammála. Já, þannig að skrifin njóta viðurkenningar. Ég náttúrulega allt sem ég skrifa, þú veist, allar tölur og allt það. Já. Það langmest unnið upp úr skýrslum Hafró. Já. En svo náttúrulega nægir mér í gögn frá ICS og Alþjóða Hafrannsóknastofnuninni og ég vil víðar til að sko bera saman því að ég hættur. Að því ég brendi mig bara á því sjálfur sko því ég var að skrifa greinur og var að fara í gögnin hjá Hafró. Já. Þannig bara því að maður skýtsamilegt minni sko. Já. Að tölur pössuði ekki alltaf þegar það sem ég mundi og það sem ég var búin að sko alltaf að fara að skrifa, þetta stemdi ekki. Þá kemur í ljós sko að þú les skýrslu til dæmis frá 1997 hvað stofninn var stór og hrygningarstofninn og nýliðin að þá færði eina tölu. Svo ég lestu skýrslu frá kannski 2005 og það þá bara allt önnur tala hvað stofninn var stór 1997 heldur stóð í skýrslu 97. Já. Þá eru tölur sko, þá leiðir þetta eftir á. Það náttúrulega miklu betra að þú sér þetta ári líða að býta þetta var einhver steypa hjá mér sko. Því það náttúrulega marg búið að setja honni við Hafró og þeir sé það sjálfur að þeir hafa verið að meta stofnstærð þoss kolrangt. Og þetta hefur gerst ítrekað. Þetta hefur gerst eiginlega með 10 ára fresti, þannig að svo skrítið sko. Og þá hefur ekki verið að muna sko 50 tonnum sko. Þá hefur verið að muna með 300-400-500 tonnum á stofnstærð. Já. En sko tilgáta þín einhver leiti svo að Hafró sé í vasanum hjá útgerðaröflunum? Það væri nú agalega ljótt að halda það að menn séu að fórna sínum vísindilega heiðri fyrir eitthvað svoleið sko. En sko þrýstingur náttúrulega skiptir. Já, það er þrýstingur og svo það var nú að segja sem við þetta er gamall her hjá Hafró þannig að séð, ég held að þeir hafi langflestir þarna unnið síðan sko upp undir 30 ár, síðan 1990 eitthvað. Já, það. Forstjórinn er náttúrulega búinn að vera yfir 30 ár hjá Hafró og tekur við sem forstjóri eftir að vera þannig að gömul þekking. Já, og þú veist, og það er erfitt að hafa rangt fyrir sér. Eða þú veist, erfitt að viðurkenna það. En það er náttúrulega númer 1 og 3 í vísindum að vera nógu gagnrýnin á eigin vinnubrögð. Já. Það maður alltaf ná framförum. En þetta er bara líka svo ósanngjarnt hvað sko okkur, þjóðinni sem á auðlindina, þeir bera ábyrgð á því að það sem er að láta frá sig sko sé okkur fyrir bestu. Þetta var það bara það hver skattprósentan mín og þín er. Ég meina, þetta hefur svo mikil áhrif sko fjárhagslega fyrir þjóðfélagi. Að þetta er ekkert sem að menn er að leika sér með sko. Nei, en sko ég spurði á hann viðbröðin og hérna þú heyr, það er enginn að leggjast á þig, það er enginn að anda kalt og hann í hálsmánuð áður segir að hætta þessu. Sko. En þú ert líka sko, þú ert er það ekki rétt hjá mig, þú ert komin á aldur. Já, ég er bara á það er ekki hægt að reka, það er ekki hægt að hérna Nei, það er ekki hægt að reka mitt en sko. Og hérna ég hef enga hagsmuni af sko nema bara ég náttúrulega ég þykist gjörð ekki þetta. Ég hef náttúrulega alin upp og fyrsti róðurinn 10 ára sko á bát sko 40 tonna bát og alin upp í fjörinu og hef hugsað þetta mikið og náttúrulega menntaði mig aðeins í þessu og var á Bjarnasæm Hafránskipinu. Já, einmitt. Þannig ég þykist þekki þetta þó ég sé ekki líffræðingur sko. Einmitt. En þeir eru líka að tala veiðarfæri og svoleiðis og ég veit ekki hvort þeir eru meira menntaðir en ég í veiðarfærafræðum og svoleiðis. Er svo ekki brottkastið allt önnur ella og er það ekki stórfellt? Jú, það er alveg sama hvað ég segja. Já. Að það er það. Það er stórfellt. Ég haf bara að segja sér sjálf. Og mest á stærstu skipunum. Já, þú kemur ekki með sko að því þú ert með kvóta. Nei. Þá hendur fiskinu sem er minnstur. Eftirlitið í skötulíki, við sendum dróna á litlu bátana og já, þeir eru alveg undir stöðu eftirlitið en sko við erum alltaf að spá í hotsílinn. Það eru dæmi og þetta er engin kjaftasaga. Nei. Að eftirlitsmenn hafa bara gefist upp, ekki haft geð í sér að taka þátt í ruglunu. Já. Og síðan sóttum aðra vinnu, til dæmis, ég var búin að segja frá því, á höfn við hafnarstarfsemi og þar hefur aðal útgerðar
maðurinn sé til þess, hann var í rekin með til samme, annars myndi skipin hans ekki landa á þessu höfn. Hugsaðu þér. Og þetta er bara satt, þetta er engin kjaftasaga. Nei. Það er þetta nafngreina manni, maður gerir það náttúrulega ekki, en Og ég heyrði einu sinni sjálfur og skrifaði leiðar það í Fréttablaði. Ég heyrði á tal starfsmanns Fiskistofu og sjómanns þar sem að sjómaðurinn ræddi glaðhlakkalega við starfsmann Fiskistofu að leið og eftirlitsmaður hjá þeim væri farinn þá breyttu þeir ham og færi að stunda. Já, örugglega mikið til í því sko. En þetta er þagað. Við einhvern veginn bara lítum á þetta lögbrot og stórfellda vistkerfistjón sem að þessu hlýst sem einhvern fylgifisk kerfisins okkar. En svo bara því við nefndum hvalina bara til að skjóta þá umræði niður að þá er það vísindilega sanna að þeir leggja meira til náttúru til vistkerfisins heldur en taka. Já. Það er bara þannig. Já. Og allstaðar það sem hvölum hefur fjölgað, það eru vistkerfi batnað. Já. En hve kúaðir eru sjómenn hetjur hafsins kallaðar fyrrum? Hve kúaðir eru sjómenn í dag hér við íslenska fiskiskipaflótanum? Þeir tjá sig nánast aldrei. Menn í vinnu borð, í skipum útgerðarna, þessar stærri útgerðar, þeir tjá sig aldrei nokkur þjóðmáli. Er það nokkur tilviljun? Nei, það er engin tilviljun. Þetta er náttúrulega allt öðruvísi heldur en þegar ég sá laun og útreikninga fyrir sjómennin á bátunum hjá okkar fyrirtæki sko Nei, ég held að ég væri ásett eða kokkur eða eitthvað, ég myndi ekki til að rífa kjaft eða ég vildi halda djópinu. Það er bara þannig. Já. Ég held að það sé bara alveg örugglega þannig. Skipstjórar, þeir vita örugglega ýmislegt sem þeir láti ekki út í sig sko. Það hlýtur að vera bara tímaspursmál hvenær einhver gamall skipstjóri eða stýrimaður eða einhver segir frá, einhver sem hefur lokið ferlinum og opnar sig fullkomlega gagnvart eigin þjóð þetta brottkast. Annar en Óli Upsi. Ágættur sem hann nú er. Já, það er, en mér kemur ekki þetta óvart, ég veit ekki hvað langa tíma, þá var að vera trollbannað. Já, mitt. Það er þessi umræði þegar hafin. Já. Þannig að það er ef þeir eru að fara að byggja skip núna þá ættu kannski að hafa það í huga og þeir sem eru nú ennþá að byggja uppsjávarskip sko að mér kemur ekki miða við allar rannsóknir og náttúruverndarsjónarmið og bara lífríki hafsins að þá maður veit alveg hvað togari getur gert sko við botninn. Já, einmitt. Þetta er ekkert smáræði sko, 5-6.000 hestöfl slétta botninn áður en þeir fara að veiða sko. Þeir eru ekki eins og með trolli aftan í þeir eru að slétta botninn sko. Nei. Það er bara sérúbúin að greiða til að draga eftir botninu til að slétta hann áður en að veiða færi látið fara sko. Já, einmitt. Þetta er náttúrulega gífurlegar. Þetta er allt sem á þetta er sko, því þú veist hvernig nútíminn er, þetta er allt að færast í þessa áttina sko. Þýðir ekki að tala hvali sko. Það er enginn að fara að veiða hvali sko. Þú veist, það er bara, það er ekki framgámanlegt nema menn vilji bara fara með harakiri sko. Kristján Loftsson bara að pakka saman, segir hann. Já, hver er tendur sinn í Japan? Já. Unga fólki vill ekki hval. Nei, einmitt. En sko það má margt gott suma útgerðarmenn segja. Já. Svo það sé á hreinu. Já. Þetta er ekki einsleit umræða. En sko þeim hefur verið hlíft mörgum þeirra og allt og mikið og ítökin eru orðin allt og sterk og samstöðin er ágætis fjölmiðil til þess að reyna að veita því smá aðhald. Já, mjög. Og þakka þér bara fyrir nafni að koma hérna og ræða aðeins þessi máli. Já, bara takk sem við leiðum, bara vona að þingmennirnir fara að tala eitthvað sem máli skiptir en ekki plasttappa á eitthvað. Eða einhver fornöfn, allir velkomnir eða öll velkomin. Ég er svolítið að vonast eftir því endurheimt kjarnamála umræðan er búin að vera mjög mikið eitthvað sem að mér finnst skipta aðeins minna máli heldur en það sem skiptir mestu máli. Já, þetta er, við erum móðgun ekki að þjóð. Já,
og bara við elskum titlingaskít eins og Laxness sagði, að ræða hismið og það sem skiptir engu máli. Pope Francis og svona. Já, hann skiptir nú heldur betur máli. Já, þú meinar að forsetinn skuli hafa, já, einmitt. Það fær meiri umræðu heldur en náttúruauðlindirnar. Góður punktur. Ég sammálaði með þetta nafni. Heyrðu, en þú heldur að skrifa? Já, ekki? Jú, á meðan það eitthvað blek eftir í pennanum. Finna ástæðu til. Já, og kannski fáum við oftar að njóta krafta en að hér við Rauðaborðið. Ég veit að þú stundu verið hjá Grétari Mar sem stjórnar hér þætti. Já, ég kom einu til hans, já. Og það kannski ágætt fyrir ykkur áhorfendur bara að þessu mynd á það að utan þessara dagskrár Rauðaborðsins sem sagt hér vikulegur þáttur sjávarútvegsmál. Og eins og Björn Ólafsson segir þá við þurfum að ræða þessi mál. Fullt að ræða. Já, af bara meiri krafti og með gagnrýnni hætti en verið hefur. En kæra þakkir fyrir komuna. Bara takk sömuleiðis. Björn Ólafsson. Já, bara frábært að fá þig og við höldum hér áfram dagskránu við Rauðaborðið eftir andartak, ekki frá langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að ræða Kvikmyndaskóla Íslands eins og við höfum þetta gert. Þannig Friðrik Þór Friðriksson kom hérna fyrir 3 vikum held ég og vakti nú svolítið athygli í viðtalið hann og hann fekk mér á sig svona bréfaskriftir og í opnum bréfum og hefur svarað því skemmtilega. En þetta er merkileg saga sem að við viljum svona reyna að ná utanum og óvíst hvernig hún muni enda en hingaði komin eiginlega stofnandinn, Böðvar Bjarki Pétursson sem hefur stofnað þennan skóla fyrir 30 árum eða rúmlega? 33 árum. Og byrjaði í smáu formi, í námskeiðum og öðru slíku og þróaði þægt og bítandi. Já, sko... Og ég spyrjaði eins og ævisögu viðtal, hvernig, af hverju fæddist Kvikmyndaskóli Íslands? Já, Kvikmyndaskóli Íslands fæddist... og það nú eiginlega alveg sönn saga. Hún fæddist þannig að ég hafði nú fundið það út eftir að ég hafði farið í búfræðinám og reyndar eitthvað fleira að mér langaði til að verða kvikmyndagerðarmaður og þá ákvaði ég að fara í nám eins og flestir gera erlendis og fór og sótti nokkra skóla og komst inn í nokkra skóla og ætlaði að fara til Bretlands að læra en þá sagði Gunnar Birgisson sem þá var formaður stjórnar Lánasjóðs íslenskra námsmanna hingað og ekki lengra því að þá var ég búinn að klára 2 nám og gat ekki farið að læra það 3. Þannig að það voru og ég sem nú þannig að ég berst nú yfirleitt alltaf fyrir öllu líka þegar ég fæ nei það að ég fæ ekki námslán þannig ég lamdi nú svolítið á þeim en það var alveg vonlaust þannig að ég komst bara ekkert í þetta nám og þá fór ég ákvað ég að fara í hina hefðbundnu leiðina sem var bara að fara að vinna og læra með því að vinna í faginu og fyrsta verkefni sem ég þá gekk inn á skrifstofunni hjá Friðriki Þóri mitt og þá var hann að undirbúa sig fyrir tökur á börnum náttúrunnar og ég var svo heppinn að vera menntaður rafvirki þannig að ég var bara mér var kippt inn í það krú og ég vann í börnunum en áttaði mig fljótlega á því, ég man ekki hvort ég vann í 1 eða 2 myndum eftir þetta, ég myndi nú svona ekki ná neinu almennilegu valdi á þessu með því að vera að vinna. Þannig að ég hugsaði bara með sjálfum mér á ekki bara stofna skóla og ráða alla þá kvikmyndagerðarmenn sem mitt eftir í hug og setjast svo sjálfur á skólabekk og gerði það, laðist bara niður og skipulaði mjög vandaða námskrá og réði menn og þetta var 1992 og niður í Mýr. Skólastjóri á Námsbekk? Skólastjóri á Námsbekk, já. Þetta er sönn saga, sko. Og þarna var ekki neitt í boði? Á þessum tíma var ekkert í boði og ég setti auglýsingu í blaðið
og það var bara Kvikmyndaskóli Íslands birtist, ég þá nú að finna hana og það bara stoppaði ekki síminn. Það voru bara 150 símtöl bara 2 dögum sko. Svo greinilega þörf, alltaf gaman þú kemur eitthvað sem þörf fyrir sko. Og þarna fengum við menn eins og Reyni Lyngdal sem útskrifaður, Gunnar B. Guðmundsson, ég man ekki, það 10 manns sem að þarna útskrifuðust af stóru 3 mánaða námskeiði sem að í raun og veru lagði grunninn að Kvikmyndaskólanum eins og hann hefur alltaf tíð verið. Það að segja, hann mjög framleiðslu tengdur, við erum alltaf að búa til eitthvað, allt snýst í kringu það að búa eitthvað til og að það eru starfandi kvikmyndagerðarmenn sem kenna, sem koma úr faginu og inn og kenna. Þarna var það skóli sem kannski var líkur, það voru svona tölvuskólar á þessu tíma, það sem voru svona einmitt svona námskeið, þetta var ekki framhaldsskóli, þetta var ekki háskóli, þetta var ekki iðnskóli, þetta voru svona námskeið fyrir þá sem að vildu. Já, ekki man ég akkur og manst þetta eru orðið svo langt síðan, sko, 33 ári eru svo langur tími í dag. Það álíka tími og Jesú lifði, 33 ár. Já, nákvæmlega og hann breytti nú miklu. Þannig að sko nákvæmlega hvar við vorum að staðsetja okkur á þessum tíma man ég ekki. Ég man eftir því að þetta var svona diplóma, ég bara fyrir Já, þetta var diplóma, já, þetta var svona sjálfstæð diplóma og þetta var raun og veru, það var ekki að tala við skólakerfið með neinum hætti. Þetta var bara allir í sömu brautinni. Og allir á sömu kvikmyndabrautinni. Og markmiðið var það að sumir yrðu tæknimenn, aðrir yrðu leikstjórar eða allir yrðu leikstjórar. Þetta var meira markmið að svona allir lærðu allt, ef við gjörðum það þannig. Þetta víðfemt fag og að allir fengju svona með einhverjum hætti að kynnast öllu. En í grundvallaratriðum þarna og eiginlega á 10. áratugnum sko kvikmyndaskólar ekkert mjög gömul fyrirbæri. Ég man ekki að það sænski, þetta er rétt 1950 upp úr 1950 sem þeir fyrstu koma. Og þeir að verða til þarna á næstu 20 árunum og eftir og þá verða til svona 2 tegundir af kvikmyndaskólum í megindráttum og eiginlega var það línan alveg fram að aldamótum sem var annars vegar þessir mjög sérhæfðu skólar sem við þekkjum frá danska kvikmyndaskólanum, sænska, þar sem að þú ferð inn og þú ert bara strax að fara að læra ákveðið fag, að fara að læra hljóðvinnslu, þú fara að læra leikstjórn, framleiðslu og svo framvegis. Og síðan þetta voru fámennir skólar og erfitt að komast inn í þá. Síðan voru kerfið sem gekk út á að vera alveg opin. Þar að segja þú ferð bara inn og þú bara byrjar að læra og síðan átt að finna það á leiðinni hvert þið langar. Og það er nú sagt, við hefum til dæmis skóla sem heitir nú í dag London Film School, nú þá London International Film School, sem nú skóli sem við skipt töluvert miklu máli fyrir íslenska kvikmyndasögu, því að það var nú svo margir farið þar í gegn. En hann var svona opinn og ég man eftir að Sigurður Sverrir sagði, sem kendur nú einmitt hjá mér, þarna 92, að hann sagði, mér fannst ég bara kunna minnst í kvikmyndatöku. Þess vegna fór ég aðeins og svo bara endaði ég þar, skilur. En það eru þessi 2 megin kerfi sem voru. En á þessum tíma 92 var ég ekki að hugsa þetta svo mikið en síðar auðvitað lagðist ég mikla pælingar það hvers konar skóla við ættum að búa til. Þú sagðir að fólk sem starfandi í geiranum hafi verið að kenna. Það skiptir máli? Það skiptir öllu máli. Það skiptir öllu máli? Af því að það er bara, ég kalla þetta kemistríukennslu sko. Það er bara þannig að ef að sá sem hefur gert eitthvað, hefur sannað sig að það sem að hann segir hefur hreinlega meira vægi heldur en sá sem ekki hefur gert og eða lítið gert en kann bara á bókina. Sem ekki geta kenna. Já, það er stundur sagt, já. Og þetta bara er alveg fundamental hlutur og bara leynivopp hjá mér og ég er ofboðslega strangur í gegnum tíðina að ferlar séu í lagi enginn sé að koma Svona var iðn kennd lengi vel að þú þarft að vera undir meistara. Þannig að það er eitthvað leyti þetta þannig. Já, og ég kalla þetta kemistríukennslu. Þú bara hann standi fyrir fram að þig, hann kennir þér. Og þú tengir hann við verk, skilur það. En þú, hvernig gegn námið á þér? Útskrifaðistu? Ég veistu það, þetta var góð spurning, það var engin spurt það, ég leiðist þessi saga en hún er góð, þannig að ég verð að segja hann. En nei, það reyndist náttúrulega að vera þannig
þetta var ansi mikið mál að halda utan þetta. Þannig að ég var frekar lélegur nemandi. En ég var ágætur að halda utan skólahaldið og reyndar var það sem gerðist á þessu tímabili að þegar ég fór að vinna, ég er nú skólastjórasonur og kennarasonur og ég er ekki menntaður í kennslufræðum, en sko þegar ég fór að vinna í skólaformi og námskrárgerð og hönnun og samskipt og uppstillingu, að þá bara láði þetta alveg ótrúlega vel fyrir mér, sko. Ég vann þetta létt, sko. Ég fann að ég hafði verið að fást í marga hluti áður og svona, geta alveg náða árangri hér og þar, en ég fann að en þetta bara vann ég létt, sko. Þannig að ég var einhverju leyti komin heim, sko. Þetta fyrirbæri skólamenn svolítið sérstakt fyrirbæri, sko. Þú horfir aftur því að sumleiti þá var þörf fyrir skólan og það voru fleiri en þú sem áttu á því og þú hefur ekki fengið svona marga sem voru starfandi í geiranum til þess að taka þátt í þessu með þeim nema þeir mátu það með það sama. Og kannski hafa þeir hort á þessum tíma fínt að Böðvar Bjarki sé að vasast í þessu sem engin nennir sem haldið utan um skóla. En svo smátt og smátt, þegar þú heldur hann áfram og smátt verður þú svona skólinn og leiðandi. Sko ég náttúrulega alltaf passa mér mjög mikið á því, einmitt að verða ekki skólinn. Ég vann nú á kvikmyndasafninu áður, ég detti mér mjög á því að verða ekki safnið, sko. Mér leiðist að því að fyrir mér, og ég hef alltaf séð skólan verða bara, hann á bara að standa fyrir sjálfum sér, sko, en ekki verða neinn persóna og ég held að menn ég sé ekki nema núna bara því að þessi umræða fara að stað. Þetta er þitt fyrirtæki og það er þinnar fjölskyldu? Jú, þetta er fjölskyldufyrirtæki, svo óvunlegt sem það nú er. Og ekki margir skólar sem eru þannig? Nei, ekki margir, en skólar eru alveg ótrúlega... Kannski skóli Ísak Jónssonar, það hefur verið þannig? Já. Hjallastefnan er umverulega enga fyrirtæki sem að stofnandinn er aðaleigandi og ég held að hún sé búin að kaupa fólk út aftur sem að keypti sinn. Já, sko auðvitað skólasagan þannig hún auðvitað drifin af einstaklingum og skólastefnur og fleira, skilur það. Bæði innan opinberskerfis og utan. Algjörlega, bæði innan og utan opinberskerfis og þetta er mjög gjarnan einstaklingar sem koma fram og koma með einhverja stefnur en svona í prinsipinu þá hef ég ekki aldrei flagga skólanum eða flagga því að ég, sko fyrir mér hefur svo sem, og það er raun og veru búið að vera þannig upp að einhverju marki ég segi nú ekki 10 ár, en kannski svona 5 til 8 ár sem að ég eiginlega bara búin að vera mjög lítið nema bara svona að fylgjast með og það, mín hugmynd hefur alltaf verið svo að auðvitað ég dey og svo framvegis þetta er bara eins og hvert annað fyrirtæki sem verður bara að lifa og vera sjálfbært og standa og þá er það bara stofnunin sem þarf að standa fyrir sjálfur sér. Meðalaldur fyrirtæki er styttri heldur en fólks. Þannig ofta sem að fyrirtæki deyja. Ég veit, en skólar eru reyndar mjög sérstök fyrir bara hvað það var. 30 ára gamall skóli er ennþá bara ansi ungur, svona í einhverju samhengi. Þannig að þeir lúta öðrum ritma heldur en þetta er alveg rétt, þetta er bara fyrirtæki. Síðan gerist það, 92, þá bara gerði ég þetta og þá var ég búin að skila af mér, þá gerði ég ekkert meir. Svo gerist það og þá fer ég að tekja við Kvikmyndasafni Íslands og stýri því og flýt það til Hafnarfjarðar og fer í miklar kaupi frystihús og bíó og fer í miklar aðgerðir í kringum það allt saman og sem ég var nú vann við það fram að aldamótum. En 1997 þá gerir Björn Bjarnason, talandi um pólitík, við við Rauða borðið, að þá gerir Björn Bjarnason breytingar á bæði framhalds- og háskólalögum sem að voru ansi dramatískar og höfðu mikil áhrif. Sem var það að allt í einu var það sett í lög að einkaaðilum. Það var bara rekstrarform skóla, menn gátu bara valið það. Það gat verið ríkisfyrirtæki og það gat verið sjálfseignarstofnun, það gat verið einkahlutafélag og svo framvegis. Og þarna á þessum tíma var ég búin að vera að vinna hjá ríkinu og var nú búin að gera ansi mikið á 3-4 árum og það er nú svo oft sem að þú veist hvernig þetta það kemur törn og svo tekur nú oft við hæg ár og svo fer þetta aftur á stað og ég fann að vera að hægjast á. Þannig að þetta kveikir í mér að hugsanlega sé þetta verkefni sem ég fór í þarna 4 árum áður eitthvað sem að mætti skoða, sérstaklega þegar maður sér hugsanlega tilgang með því að byggja upp fyrirtæki samhliða.
og að því að nú var allt í einu bara komið lagaumgjörð fyrir það. Þannig að þá fór ég að 97, þá fór ég að keyra sama námskeiðið og ég hafði keyrt á þarna 92, auðvitað hannað og allt það, stórt 30 mánaða námskeið á kvöldin. Þannig að á þessu tíma vann það var ekki mikið svefn, sko, það var unnið alveg tvöföldina. Manstu á ríkin og daginn og sjálfur á kvöldin? Já, og einmitt. En ég kom með ýmsum reglum sem gerði það verkum að ég réði við þetta. Og það ég eiginlega að gera í 3 ár. Það að segja, og þá ég bara það sem maður að segja snerta vatnið, er þetta þarna? Er þessi viðskiptavina hópur þarna? Og þessi þörf? Virkar þetta aftur og aftur? Það nú alltaf það sem að allt skólastarf gengur út á, sko, þessi endurtekning. Og þannig að árið 2000, þetta var alveg hundlegur að vinna hjá ríkinu, að vissi aldrei hver að borga fyrir mig launin eða fyrir hvert ég vann. Og þannig að ég tek ákvörðun það 2000 að segja upp á safninu og fara bara fulla ferð inn í Freista þess að byggja upp Kvikmyndaskóla Íslands. Freista þess að byggja upp Kvikmyndaskóla Íslands og koma honum almennilega inn í kerfið. Það greinilega, og þetta mjög margt annað. Á þessum tíma það að gerast, ég sá á undan öðrum, manst hvernig það var þegar örbylgjan var að koma og manst þetta var alltaf, og þú manst líka eftir Divín, þú manst eftir þú manst eftir Sony vélunum sem voru að koma, allt í einu fylgja ódýra vél og ég sá þetta alveg nokkrum árum á undan að það væri að koma sprenging í þörf fyrir efni. Þannig að ég, þá mönnum fyndist það að við værum að dæla út kvikmyndagerðarmönnum þarna á þessum tíma, að þá sagði ég nei, það verður nóg fyrir þá að gera. Og það hefur verið raunin og það svo gaman að því að það bara heldur áfram, sko. Þessu sprengi ekki þörf á upptöku efni. Já. Sem að það var menn sá þetta fyrir sér þegar netið var að koma og þá kom á tímabili CD-ROM, minni mig. Endaði þar af því að raunverulega var streymið ekki komið en hugmyndin að þyrfti allt þetta efni var og endaði þar, þannig þú ert að vísa í þann tíma. Ég er að vísa þann. Og síðan þegar streymið hins vegar kemur og netið byrjar að verða í aftöðull með að flytja tala og mynd, að þá náttúrulega verður þessi sprenging. Loksins. Já. Og þá líklega hugmynd Kvikmyndaskóla Íslands ekki bara að framleiða svona höfundarleikstjóra, heldur framleiða fólk sem getur framleitt, hann nefndi þetta Friðrik Þór, það bara örlítið brot af því sem framleitt eitthvað list. Það bara algjör blekking alltaf fram. Ég voru nú ekki að spyrja hvort það ætti við allt klámið sem búið til, en þið hafið líklega ekki framleitt fólk til þess að búa það til. Ég veit það ekki, alveg. Ég hef ekki rannsakað hann geira hér heima, sko, alveg. Þannig að hugmyndin var að búa til fólk sem geti framleitt allt þetta myndefni sem að verður þörf fyrir. Já, hugmyndin þetta eins og ég segi, sko, þú ert að sá sem fer í svona, hann gerir það því að hann einhvers konar skólanörd. Skilurðu, þú veist, hann ekki bara með einhver svona eina almenna hugmynd hvað þurfi fyrir þetta, hvers konar fólk heldur bara leggst hann yfir það, hvers konar skóla á að búa til og það það sem ég gerði þann 2000. Ég bara leggst í vinnu í nánast í 3 ár það og með fullt af fólki sem kom að og lasi í vinnámskrá, kennslskrá og annað. Ég alltaf bara látið lesa og mjög margir komið að öllu, svona nánast wikipedist margt sem við höfum verið að gera. En þar leggst ég bara í rannsókn. Ég rannsóka meðal annars allar, þarna 2001 rannsaka ég bara alla skóla sem að Lánasjóður íslenskra námsmanna hefur lánað til, eða hafði lánað til þá og það var bara, það ertu með mjög merkilegar upplýsingar því að þá sá maður að því Íslendingar höfðu farið út að læra alveg á fulla og voru komin á fulla ferð þarna 2000 og þá í megindráttum sú rannsókn hún leiddi af sér eina meginniðurstöðu og það voru bara til 2 tegundir af skólum og það voru skólar sem byggu til fólk sem gerði eitthvað og skólar sem byggu til fólk sem gerði ekki neitt. Og alveg ótrúlega skrítið, sko. Við vorum að tala ég ætla ekki að nefna skóla, sko, en við vorum að tala og stundum tímabil hjá skólum, ég tekið skóli eins og San Francisco Art Institute sem á tímabili Þorfinnur, Hrafnhildur, Helgi Sverris og hinir og þessir sem allt í einu ákveðnu tímabili fóru í þennan skóla og kom og breytti
breyttu senu, hvað var í þessum skóla sem gerir þetta verkum? Og sama, ég stúddir náttúrulega mjög London Film School. Var ekki bara góðu kennari eitthvað þar? Hugsanlega, maður veit ekki hvað element það eru, það var það getur verið það. Þannig að skóla geta risið og hnýið? Þeir geta risið og hnýið, en sumir halda góðu tempó í megindráttum að þá teki ákvörðu 2002 að skólinn sem við ætlum að hanna, hann eigi að verða mitt á milli hefðana. Það er að segja, þetta var opið kerfi, eins og ég sagði London International, eða mjög lokuð og sérhæft kerfi, en ég og við ákvað... Og þú ert að tala um opið og lokað, þá ættu við sambandið námsbrautir. Námsbrautir. Í þessu opna kerfi, þá get ég farið þar inn og ég get lært að taka upp og... Eða ákveðið í náminu hvert þú ætlar að fara, en hitt að það er ákveður fyrirfram ferðin í mikla sérhæfingu. Og við ákvaðum að gera, fara mitt á milli. Það er að segja ekki í fulla sérhæfingu, en hálfa sérhæfingu. Þannig að við í raun og veru bjuggum til kerfi sem að hvað það segja, hálf sérhæft. Þannig að við bjuggum til, fyrst bjuggum til eina kvikmyndabraut og við unnum þannig til 2007, en 2007 þá bjuggum við til núverandi kerfi sem að gengur út á það að við erum við erum mjög leikstjórnadrifin reyndar, allir eru einhverju leiti fá að máta sig í leikstjóranum í gegnum námið, alveg saman þó að ég fari í tækni að þetta því að leikstjóran svo skrítið fyrirbæri, hann fundinn, sko, hann þarf að finna sjálfan sig líka, sko, og en sko við erum þá annars vegar með þá deild eitt sem sko leikstjórn framleiðsla, þar erum við með íslenska módelið, Balta og Friðrik og fleiri sem að sko framleiddu og leikstýrðu. Leikstjórnir eru sjálfur framleiddur. Já, akkurat. Og sem frekar óunnið deild, en það íslenskt element. Og síðan tókum við bara tæknigreinarnar og sögðum skapandi tækni og settum þar inn hljóðið og kvikmyndatökuna og myndvísluna og klippinguna. Og þar fór einn hópur inn og svo fundum við höfundana. Það var leikstjórn handrit. Og svo bættum við deild sem alveg gjörbreytt í skólanum sem var að við settum inn leiklist. Sko lengi framalega var ég nú að segja leiklistina væri nú bara hluta kvikmyndagerðinni en auðvitað er þannig að leiklistin auðvitað miklu eldri og miklu merkilegri og miklu stærri og allt það en hún alveg gjörbreytti þessu og það sem... Má ég spyrja á hverju? Af því að sko, þessar 3 deildir eru með 3 tegundir af fólki. Þetta er alveg sikkert. Og leiklistin er bara allt öðruvísi tegund af fólki. Þetta er outgoing fólk og allt í náðu bara allir gangar fullir af fallegu fólki sem var að hoppa og það bara breytti allir í kemistríu. En hitt er náttúrulega ennþá mikilvægur. Allt í náðu bara leikurinn orðið mikið betri í myndunum. Og það er agalegt, sko. Þú getur kent allt og svo ertu bara ekki með leik. Þá hrynur allt, sko. Já, þannig að þetta er svona, og svo er náttúrulega margt gerst. Þetta tekur tíma að móta þetta og þú ert að tala svona tímabili frá hvað, 2000 Sko tímabili frá 2000 til 2003 fer ég í raun og veru bara að móta, læra á kerfin, þar erum við bara að máta okkur inn í framhaldsskólakerfið. Kvöldnámskeið? Er það kvöldnámskeið? Nei, þá er ég komin dag og kvöldnámskeið aftur. Þá er ég komin aftur í kerfið sem ég var í 92. Og þannig við erum með dag- og kvöldnámskeið og þá erum við að máta okkur inn í kerfi og hægt og rólega, það verður til fyrsta önn, það verður til önnur önn og svo bætum við 3. önn og allt í einu erum við komið með 2 ára prógram sem að við getum lagt í heild sinni fyrir ráðuneytið, búið að hanna, fjöldi fólks búin að lesa yfir og annað og þá verður til þessi sem að hétt þá bara kvikmyndabraut eða eitthvað svoleiðis sem að var þá inn í kerfunum eitthvað sem að var mjög þægilegt að inn í stúdentspróf að setja inn í val eða eitthvað svoleiðis að tekið þetta heilt. Þannig að þetta tilheyrði framhaldsskólastíðinu? Þá tilheyrði það framhaldsskólastíðinu. Við stiltum okkur inn á framhaldsskólastíði þá. Af hverju? Af því að það var auðveldara út af lagabreytingu Björns Bjarnasonar eða að þeir vildu fá fólkið yngra? Ég veit, já, sennilega bara því að það lá einhverju leiti beinast við. Við vorum, aldurinn var svona sirka þarna, reynda var aldurinn sem að þess vegna hækkuðu okkur. Við vorum með stúdenta, við vorum með, skilurðu, eldra fólk, við vorum með prógram sem var ekki framhaldsskólaprógram, þannig við þess vegna
lendum við í þessu að við erum alltaf að reyna að lyfta okkur upp, sko, bara til að við væri að fá rétta viðurkenningu. En á þessum tíma erum við... Og það fá námslán líka? Já, námslánin koma strax þarna 2003. Það opnast fyrir það og það var auðvitað bara grundvöllurinn að þessu öllu saman. Og að því að við vorum og þú mátt ekki gleyma því að þarna á þessum tíma, sko, frá 1997 til dagsins í dag, þá hefur Kvikmyndaskólinn tekið inn og útskrifað 2 ári, án undantekninga, þetta bara þannig, og til frá 97 eða frá 92 til 2006 þá er þetta bara rekið 100% fyrir skólagjöld. Það er að segja það er bara, þú verður bara að borga fyrir námskeið og ég verður að reka fyrir það. Og ég hef stundum sagt þegar menn er að því að hvort að engaskólar eigi að fá samning við ríkið, skilurðu? Af því að þú veist það er einhvers konar, stundum er einhverjar óttalit við sem verið í dansinum, til dæmis. Það eru nokkuð margir dansskólar, margir frábæri dansskólar notabene og það er svo mikil vandræðagangur á ríkinu að gera samninga við þá. Af því þá langar heldur bara að gera einn offisíal dansskóla og hafa verið að baksa við þetta en aldrei fundið neitt út úr þessu. Hvernig er eiga að gera það? Og ég hef bara sagt, heyrðu, ef að skóli getur rekið sig í 10 ár án þess að fá nokkuð pening, nokkuð staða frá. Það var búin að sanna þú veist, að það er þörf fyrir námið. Þú veist, og B og svo framvegis. Það var búin að sanna í raun og veru tilverurétti. Þá ætti að vera að opna fyrir. Og ætti að vera komið svona orðspor, þannig ég slýsast ekki inn í Kvikmyndaskólana því ég féll fyrir nafninu en svo reynist þetta að vera bölva humbúk. Ég er að segja það. Þannig en við allavega á þessum tíma, sko á þessu fyrstu 10 árum stöðurar, þá erum við bara að reka okkur fyrir skólagjöld og þar með í raun og veru auðvitað einhverju leyti sanna maður það fyrir sjálfum sér og öllum að það er þörf þarna. En auðvitað var lánasjóðskerfið lykilatriði í þessu. En svo breytið það eitthvað? Ertu að meina þá allalegi hingað núna eða? Já, við þetta, þú segir fyrstu 10 árin hafi þetta verið ekki svona? Já, síðan er þetta náttúrulega þannig að þetta er bæði óréttlátt og rosalega dýrt að þurfa að rukka all. Já, óréttlátt fyrir nemendurnar að þurfa að borga allt námið sitt á meðan að í næsta skóla er það niðurgreitt af ríkinu. Já, þannig að og þá er þannig Þorgerður Katrín, við náum þá samningi við það að hún borgi þá eitthvað fast gjald með ákveðnum lágmarksfjölda nemenda sem að létti verulega á og við þurftum, það var náttúrulega aldrei 100% alveg verið að borga með nemendunum, við varum alltaf verið bara sko ríkis hluti ríkis fjár í rekstri Kvikmyndaskólans hefur alltaf verið, hann hefur alltaf verið undir 50%. En þetta breytist samt því að við gátum þá farið út í að byggja upp þessar 4 deildir og reynum að koma okkur í almennilegt horf. En síðan og í það form sem við í raun og veru erum í dag. Og strax 2010 að þá byrjum við að reyna að fá viðurkenningu á námið á grunnháskólastígi. Það er að segja sem og í raun og veru tökum allt setjum stúdentspróf sem inntökuskilyrði og í raun og veru hver er munurinn á framhaldsskólanámi og háskólanámi, svona hvað tekur í kerfi. Það er bara að það er þú reiknar út vinnustundir nemenda og bak við hverja einingu. Það er að segja þú ert með þetta og þetta mikið fleiri klukkustundir á bak við hverja einingu í háskólanámi heldur en í framhaldsskólanámi. Og við í raun og veru 2010 þá setti ég mikla nefnd í gang og það var öll kennsluskráin endurskoðuð, stúdentspróf sett inn og við sækjum að, ég sækjum nú bara hjá Katrínu bara að við bara viljum fá að vera háskóli. Þannig að ég sagði að það var svolítið bjart sko og hún segir nú, þá var hún ráðherra og hún segir nú, gott mál, en væri ekki bara sniðast að þú byrjar að því að hoppa upp á 4. þrepið sem er nám við framhaldsskóla að loknu stúdentsprófi sem má meta til eininga í háskóla. Og fá svo bara samninga við einhvern á háskólanum til að vinna með þér og viðurkenna og annað slíkt. Og ég segi bara gott mál, við göngum í það. Þannig að við sækjum þarna á 4. þrepi 2010 og það tók okkur reynda 5 ár
að fá það, en strax 2010 byrjum við að ræða við háskóla. Og til að gera langar sögu stutt að þá ræddum við háskóla stanslaust frá 2010 til 2020, fyrst og fremst Háskóli Íslands, en líka stöðugt við Listaháskólann, það að koma á einhverjus viðurkenningarsamstarfi. Hvað þurftur að fá frá háskólanum? Á þessum tíma. Það sem við vorum að gera í háskólanum, þetta byrja nú þannig að háskólinn með kvikmyndafræðina sem að Guðni gerði og hann er svona svipað gamalt fyrirbæri á kvikmyndaskólinn. Það var svona upphafi 10. áratugarins, 2 árins. Og það lá alveg ótrúlega beint við að taka 2 árin hjá okkur og ljúka 1 ári í kvikmyndafræðinni í HÍ og útskrifa svo með BA-gráðu. Og það þýddi að þeir þurftu í raun og vera viðurkenna okkar 120 einingar sem háskólaeiningar. Jafn góðar og ef við hefðum sjálfir staðið að þessu. Akkurat. Þeir vildu það ekki það? Sko nei, það var ansi nálægt í og svo hrundið og svo ansi nálægt í og svo hrundið. Hvað stóð í vegi fyrir því? Það stóð síðan það í vegi fyrir því að við getum sagt að 2019 í nóvember þá eigum við í desember þá eigum við stóran fund með Háskóli Íslands og þar segja þeir bara við okkur, við verðum bara því við verðum að segja að þetta gengur ekki upp. Við getum ekki gert þetta nema að þið fáið sjálfstæða viðurkenningu á fræðasviðlista og að þú veist að háskólar, eða veist kannski ekki, að háskólar vinna á ákveðnum fræðasviðum og hafa sérstaka viðurkenningar frá ríkinu til þess og þú verður að hafa viðurkenningu á fræðasviðlista og þú verður bara að koma þér upp á þetta skólastig. Þá þarftu eiginlega ekki á þeim að halda það? Eiginlega ekki. Það byrjar svona catch-22? Þetta er smá catch-22, já. Þannig að ég segi við þá, ekkert mál, ég stendur þetta bara fram fyrir því 2020 að hvað ég gera. Ég veit að skólinn rekur sér ekki á framhaldsskólastigi, en það hefur hann verið í bælum vandræðum á því skólastigi. Ég veit líka við erum að útskrifa nemendur sem eru ekki að fá einingarnar sína rétt metnar. Og ég stend bara frammi fyrir því 2020 í janúar að ég bara fæ ekki annan háskóla til að vinna með okkur. Listaháskólinn sagði alltaf þvert nei, og það var alveg greinilegt að þeir vildu bara fá að stofna sína deildis og hvort ég er ljós og bara sjá þetta, og við vorum eiginlega fyrir þeim, maður fann það. Og ég sagði við, akkur stefnið þið ekki mestaranámsdeild? Þú veist, þið láttu mig taka BA og þið fáið hérna alveg úrval, nei, það var ekki, þeir ætluðu bara að sjá þetta. Má ég að spyrja einu, er eitthvað dæmi að háskóli hafi séð með samstarf svipað og þú varst að sækjast eftir, þar sem er eitthvað bara skóli út í bæ, einhverju enga rekstri Böðvarsbjarka sem að sér þetta, svo bara gútir við það sem við fáum frá honum 2 árum án þess að hafa hann inn að yfirumsjón með það og við bara sættum okkur við það. Er eitthvað dæmi fjórða þreps framhaldsskóli? Nei. Þannig að þetta er bara ímyndun ykkur. Þetta sem ég var að reyna? Nei, þegar sem að Þorgerður Katrín er að hvetja það til. Þegar á reynir þá er engin háskóli sem er til í að blessa eitthvað sem hann hefur ekki kontról yfir. Já, ég var, Ég reyni að skilja af hverju þetta gekk ekki upp. Já, og ég ætla að reyna að útskýra fyrir það. Það er þannig að þegar, í fyrsta lagi þegar ég var að vísa til Katrínar Jakobsdóttur, þegar ég, ekki Þorgerðar Katrínar, af því að ég er búin að fást við svo opaslega marga ráðherra. Þetta er þannig, en Þorgerður Katrín, hún endurnýja síðan lögin, háskólalögin, háskóla- og framhaldsskólalögin 2006, sem mannst, Bjarnason gerir 97. Og það er alltaf eitthvað svona þema í öllum þessum svona lagasetning. Það er eitthvað í tísku, skilur við, og þá verður eitthvað svona þema yfir lögunum. Og þema hjá henni var flæði milli skólastíga. Það var bara það sem átt að gerast. Hafa þetta ekki svona að flæða meira. Þannig að í lögunum eins og hún setur þau fram í upphafi, þá er ansi vel opið fyrir nákvæmlega þetta sem við ætlum að gera. Það er að segja fjórða þrepsnámið er lagalegi möguleika til að gera nákvæmlega þetta voru miklir. Það gerist hins vegar að það verður eitthvað svona panik hjá rektorunum í háskólanum að það skuli geta verið eitthvað staðar þarna úti. Ég vil taka fram að svona heimildir mínar eru kannski ekki alveg 100% trausta fyrir þessu, en ég les svona í atburðarásina.
Þú upplifir þetta svona? Já, ég upplifa, ég les atburðarásina þýlið til og ég hef ákveðnar heimildir fyrir því að það til í háskólalögunum að þá eru sem sagt rektorar háskólana eru bara í raun og veru umsagnar, það er bara lagagrein það að þeir skuli hittast og funda, sem út af fyrir sér skrítið því þetta eru samfélagsaðilar og það eitthvað sem fyrir utan líka og þeir í raun og veru eða allavega eru gerðar verulega veigamikla breytingar á þessari braut sem möguleiki var á þarna 2006 cirka 2011 svona, það bil þegar ég að reyna að fara þessa leið þannig að það að einhverju leyti rétt hjá þér hugsanlega var þessi tilraun vonlaus allan tíman Þetta var hugsanlega dauðadæmt allan tíman en ég var hvattur til þess og ég fekk það var síðan Illugi sem lætur okkur hafa 4. þreps viðurkenningu á hverja einustu einingu okkar þannig að við vorum alveg tilbúnir það gerði svo 2015 loksins en sem 2020 stend ég bara frammi fyrir því að það búið að koma nei allstaðar það var bara annarkvort að loka þarna hætta, af því ég sá ekki að vera að vinna í þessu tómarúmi, taka nemendurna, rukka þau háskólagjöld og geta ekki afhent þeim réttar diplómur og réttar einingar og það var enginn sem var tilbúin að vinna með það. Og enginn til að meta þetta og hvorki hér niður erlendis. Ef ég hefði klárað þessi 2 ár hjá þér og farið erlendis í kvikmyndaskóla, hefði verið ekkert metið það sem ég kem með. Reyndar það þannig að það var töluvert metið en það hefði þurft að gera það óformlega. Skilur það var ekki bara alveg sjálfkrafa mat, hér ég með þessar einingar. Það var meira það að við komumst síðan inn í þessi alþjóðasamtök kvikmyndaháskóla, skilur og það náttúrulega gífurlegur stimpill, þannig að bara það að vera útskrifaður úr þannig skóla hefur síðan opnað fyrir meistaranámsbrautir út allt fyrir. Það raunveruleg viðurkenning, það ekki eitthvað sem þið kaupið korfisbakka? Nei, það nefnilega alveg viðurkenning og engin leið að fá hann nema það. Þannig að það síðan ástæðan fyrir því 2020 að við ákveðum bara að sækja fulla viðurkenningu. Það sé eina leiðin til þess að við getum þjónustu okkar nemendur, það bara sé að sækja fulla háskólaviðurkenningu. Og vissi ég þá að það yrði bratt? Já, alla leið. Þannig að allt þetta vesen sem að einhverju leyti var það fyrir séð. Það var að vita að þessi vegur að fá viðurkenningu sem háskóla í þessari stemmingu sem að hún yrði mjög erfið. Og það hefur reynst. Fékkstu þá viðurkenningu? Nei, þessin ég nú það stattur. Hvað var skólið þá að millitíðinni? Var hann þessi 4. stigs skóli? Hann var auðvitað með þessa 4. þreps viðurkenningu þangað til að hún rann út 2022. Þá erum við í rosalegri 5. þreps úttekt á sama tíma og sem að síðan bara ekki afgreitt. Og síðan sagði ég verið að skrá þessa sögu, sko. Síðan bara 28 mánuði liðnir og ég er búin að vera að berjast. Það var ekki afgreitt að því að þeir stóðust ekki kröfur, eða ekki? Nei, það var ekki út af því. Við höfum Þannig þú er ekki fengið afsvar? Þú er ekki sagt nei? Við höfum ekki fengið neitt afsvar. Ekki athugasemdir og þetta ágætis umsögn það eru báðar, en það vantar þetta og þetta. Nei. Og hvernig samskiptum það verið? Þetta nú það sem svolítið sérstakt. Við fáum sérst niðurstöðu frá, það er risa úttektarlefn sem tekur okkur út. Það eru doktorar, 3, svona á háum level sem koma frá Bandaríkjunum, Bretlandi og Þýskalandi. Taka hér út, sko, þú veist, fletta hverju einast og ræða við alla og ég veit ekki hvað og þeir skila af sér umsögn og síðan kemur einhver niðurstaða út úr þessari umsögn en það þegar þú ferði svona, þetta er bara svo próf og þegar þú ferði próf þá geta bara orðið ákveðna niðurstöður út úr prófi, það er bara ákveðið fyrirfram en sko, og þessu höfum við verið að mótmæla en ríki fór í æfingar varðandi það að hvaða niðurstöðu þeir völd út úr þessu og síðan höfum einhver leyti verið að rífast hver niðurstaðan varð úr þessar úttekt. Ég getur sagt að það sé það sem við erum búin að vera að gera núna í 3 ár að rífast hvað kom út úr þessar úttekt. Og meðan varð fyrirtækið þitt gjaldþrota? Það var svolítið þannig. En áður en að þú ákveður að sækja þetta 5. þreps háskóla, þá er þetta rekið sem 4. þreps og þó að þessi ósakett gagnvart nemendunum að fá ekki námið sitt metið og þá var eftirspurn eftir því að fara þarna inn
Og í sjálfum sér hefður geta rekið að ég næ ekki alveg af hverju deyrðu á leiðinni. Nei, ég finn alveg langar leiðir að það eru stórir hópar stúdenta sem ekki að koma til mín út af þessu. Sem áður höfðu komið? Nei, sko, ég hafði alltaf lifað, skilurðu, en ég finn að það að ég með ranga viðurkenningu lokar, sko, við höfðum þetta hafði gengið, en þetta hafði ekki gengið eins og við höfðum viljað að gengið. Þú veist, aðsóknin var ekki eins og við vildum og við fundum að það voru mjög stórir hóp, af því að það er ekki bara það við þurftum að rukka skólagjöld, heldur þurftum við líka að vera að selja þeim ónýta diplóm, skilurðu, og það voru ofboðslega margir stúdentar sem að sko í raun og veru, en gekk Þannig að orðspor skólans hrakaði vegna þess að hann lentur á einhverju stað, ekki það að námi væri lakara, heldur nýtist að nemendur bara einfallega ekki eins fyrir framhaldsnám, alveg, sko orðspor, sko skólinn, Kvikmyndaskóli Íslands hefur verið svo botlangi í mínu námsbraut. Hann nákvæmlega svo botlangi, það nefnilega þannig og það bara verið að senda þau aftur og þetta það sem að mér þykir auðvitað bara ótrúlega óþolandi að í 15 ár skulum við vera með íslenska. Þetta bara venjulega íslensk ungmenni, stúdentar, sem eru bara að fara í skóla og akkur fá þau ekki viðurkenningu á nám sitt. En nú það þannig að til þess að hefði getað gengið upp að þá þurfti tvennt að gerast. Annars vegar að einhver háskóli hefði gert samstarf við þig sem fordæmalaust. Það ekki dæmi neitt svona samning við 4. þrepsskóla. Á Íslandi? Nei. Þar getur við ég þori ekki að segja hvernig var, ég held nú að Keilir það var nú líka farið, allavega fór ekki alveg nóg vel hjá þeim, hvort að Keilir var með eitthvað svona, þannig að þú veist svona fullingar var með einhvers konar viðurkenningasamband á milli HÍ og Keilis. Sem var skóli sem að tók fólk sem hafði dottið út úr námi og lagaði stúdinsprófið og var með svona eitthvað svona forleikað, einhverju BA eða BS-námi og fólk gekk eitthvað automatist inn, var það þannig? Nei, þetta var einn hluta Keili, var ekki annar hluta Keili sem var eitthvað undirbúningur tengt verkfræðideildinni. Mér minnir það, þannig þegar við fullurum þetta hefur ekki verið til staðar að þá hugsanlega... Ok, en annmarkarnir þar hljómar svolítið þannig að ég segjum að ég sé Háskóli Íslands og ég að skoða þetta og það náttúrulega svolítið stórt skref hjá mér að bara gútera það sem að kemur út úr Kvikmyndaskóla Íslands. Sérstaklega þess að ég náttúrulega prófessor og doktor, en ég meina bara Bjarki ekki doktor. Nei, menn, ég náttúrulega ekki... Búfræðingur og rafvirki. Já, en ég ekki maður, en það náttúrulega fullt af fólki sem að ég ekki... Hver Ég meina, þú veist það sjálfur, ég meina Hilmar Oddsson var rektor og það er ekkert að setupinu af okkar fólki bara í samanburði hvaða skóla sem að starfa við skólan. Þetta eru allt saman menn og konur úr bransanum. Þetta eru ekki akademikar eins og ég í Háskóla Íslands. Nei. Þannig að þú ert að reyna að fá mig til þess að sveigja hina akademiska háskóla að einhverju sem hljómar bara eins og svona hálfgerður viðskóli eða einhver svona verkmenntaskóli í mínum huga. Ég er bara að velta fyrir mér hvaða ákvörðu þessi tveir kúltúrar ná ekki saman. Ég held þeir náu ekki saman, það hafi voða lítið að gera með þetta. Ég held að hafi fyrst og fremst að gera bara með eitthvað regluverk, sko. Við erum að kafna í regluverki í menntakerfinu og það er fyrst og fremst það. Þetta er alveg ótrúlega leiðilegt umræðefni sem við erum að fara í kenna. Það er svo leiðilegt, mér er svo leiðilegt að þau eru að koma inn og vera að tala um þetta, þessar flækjur og þessi flækjustig sem eru búin að vera alveg hryllileg. En sko vandinn í þessu máli er það bara regluverki og stjórnsýslan hefur bara ekki ráði við þetta verkefni, fyrst og fremst. Þannig að vandinn er þá í einhverju af menntamála ráðuneytunum sem eru orðið mörg nú. Já, vandinn liggur þar. Vandinn liggur í stjórnsýslunni að það hefur bara, og núna er hann náttúrulega orðin bara sko slíkur embinhnútur að því nú er þetta orðið 2 ráðuneyti. Sérðu til, þetta er náttúrulega búið að vera 1 ráðuneyti áratugum saman, skilur, þetta er bara sikkur deildin, háskóladeild og framhaldsskóladeild, og þetta er bara, þú veist, sikkur hæðin í einhverju, en núna er þetta sko ekki bara það, þetta séu 2 ráðuneyti, heldur í þessi skipti sem þau hafa verið núna hjá 2 ríkisstjórnum, það hafa sikkur, náttúrulega ráðherrann og sikkur flokkurinn og flækjustigið á samtalið þarna á milli
sko yfirþyrmandi. Þið duttu á milli hæða áður og núna þetta var bara milli bygginga? Algjörlega, milli bygginga og milli flokka og milli ráðherra og milli allra, sko. Þannig að þetta er bara alveg agalegt ástand sem og bara einhvern veginn eru búin að flækja sig í... Þannig að það var eiginlega sagt við þig bara, sorry, bara þú fellur ekki inn í kerfið sem við erum með hérna. Það svolítið þannig. Og við bara ráðum ekki við þetta mál. Þeir segja ekki þannig. Það þetta sé áhugavert og skemmtilegt og þú standið vel, en við þetta fittar ekki inn. Þetta er smáveisar. Þeir segja þetta ekki svona þeir og þær, en það er smávegis þannig. Ég er bara að koma inn með verkefni sem er óhefbundið. Það er, óhefbundið, það er að segja, það er ekki óhefbundið að því til að þetta er bara venjulegur skóli, að því að ég vinn náttúrulega miklu og flóknu regluverki og alveg leggjum okkur fram við það að vera til fyrirmyndar í allri framsetningu og í kennsluskrágerð og við þurfum að gera það jafnvel ennþá betur heldur en aðrir að því að við erum að sækja og þurfum að vera til fyrirmyndar. En þetta verður til, þetta er sjálfsprottið. Ég skal viðurkenna það að við erum sjálfstæð, þar að segja, ég meina það var komið einhver direktív þið megi fá á þessa deild en ekki á þessa og eitthvað svona og þá hef ég bara sagt nei, þú veist, þetta virkar ekki, við verðum að ráða, þið megi taka okkur út oft á ári, eins oft og við viljum, við ráðum kerfunum. Heldur þú sért að uppskera út af þessu, að þú hefur verið of ákveðinn og sagt of mikið nei við þá sem að þú máttir ekki segja nei við og þess vegna ég bara minni inni. Það er alltaf inni fyrir eitthvað svona smá að horfa ekki henni fingur sér við hitt og þetta en Böðvar Bjarki hann er bara búið með allt sitt. Já sko Böðvar Bjarki hefur verið alveg ofboðslega umtalaða maður og stundum hef ég upplifað mikla skrímslavæðingu á mér, alveg ótrúlegt, ég er nú einn aðeins og maður að ég er nú ekki þekktur maður sko, en nú reynt að halda því þannig ég væri ekki þekktur. Þú veist að öll skrímsl halda þessu mjög góð. Já, örugglega. En þú þekkir þetta náttúrulega ekki síður en ég sko. Ég hef alltaf verið frekar ánægður með það, af því ég er miklu frekar að þó menn sé eitthvað ósátt við mig sko, heldur en sé að kritisera skólan eða námið eða nefndurnar allt það sko, þannig ég hef alltaf verið bara svona frekar rólegur yfir því að mönnum finnist hitt og þetta mig sko, en sko ég held að ýmsu leyti þá þessi kvikmyndaskóli og þetta kvikmyndaskólaverkefni það dregur að mörgu leyti fram margt að versta í okkar kerfum sko, þú veist það dregur fram. Ég er að spyrja alvörinu hvort að það hafi verið að þú hafi verið svona einstaklingslegur, hvort að það eigi sé hluti af ástæðinu fyrir hvernig þetta endur. Nei. Þú hafnaði? Já, hafnaði alfarið. Eitt sem að gerist á leiðin er að Listaháskólinn, hann vill búa til deild. Og raunverulega þá svona, meðan að þið eru að reyna að þoka okkur upp á háskólastig, að þá er þetta ekki ákvörðun að við ætlum að bjóða upp á háskólanám og kannski, ég meina það er auðvelt að sjá fyrir sér einhver segi, ég meina við erum nú bara 400 manna þjóð og við getum alltaf verið með 2 háskóla, kvikmyndaháskóla. Það nógu mikið ruglur alla þessa háskóla sem eru út alla koppagrundir að við erum ekki bara að búa til 2 kvikmyndaháskóla. Ég heldur að það hafi verið, að þar hafi eiginlega lokast fyrir leið ykkar að þróa ykkar skóla? Ég held að viðkvæmni fyrir og hvað ég að segja, einkaréttur sem að Listaháskóli Íslands hefur haft á viðurkenningu á fræðasviði lista já, það er stór faktor. Ég er að banka á það, illilega sko. Og ég held að það hafi sé undirliggjandi ástæða einhverju leyti að hleypa okkur ekki þangað upp. Þetta eru svona, maður upplifir það tiltölulega sterkt að og Listaháskólinn hefur auðvitað sótt mjög svona sjálfsmynd sína í það að vera svona handhafi þeirra sem er að kenna listir og annað og ég held að undirliggjandi togstreita það að hér kemur einhver skóli sem að leggur fram alls kyns sannanir að hann hafi þessu og hinn gæðin sko og hann eigi að vera þarna líka en ég hef ekkert fyrir mér í því ég bara er að segja, ég held að það hafi trufli á varðandi fjöldaskóla Við erum með 2 landbúnaðarskóla held ég Já, ég meina Finnarnir eru með 5 Hérna fyrir ekki Hvanneyri Já, og við erum með Finnarnir eru með 5
skóla og háskólastígi og svona, þetta allavega hana, sko, en umræðan verður svo frasakennd og hún svo ofboðslega frasakennd varandi þessa fjölda háskóla. Akkur megum ekki vera með 20 háskóla eða hvað að því? En það svolítið gnýsti svolítið á milli og þegar þú varst að byrja hérna að segja mig frá og þá varst að tala annars vegar verðstu með skóla þar sem að fólk útskrifast og gerir eitthvað og svo ertu með skóla þar sem að útskrifa fólk sem að gerir ekki neitt og eftir að hlusta á Friðrik Þór tala og mæra þinn skóla þá á ég mjög auðvelt með að sjá fyrir mér að raunverulegt að lýsa afstöðu Kvikmyndaskóla Íslands til kennslu í kvikmyndalistum í Listaháskólanum. Það sem að þeir séu í þeirri tegund skóla sem að kannski fólki sem útskrifast þar ekki að gera þetta sérstætt. Já, ég ætla ekki að halda því. Menn nei, hann okkur mætt. Þeir eru bara að byrja, ég veit þetta tekur langan tíma. Ég er doktor sérfræðingur í þessu sko, en ég veit að ég var konar ágjur af módelunum sem þeir eru að fara með hann inn sko, en það bara ég var alveg full að trúa því að þeir geti sinnt sín og við getum alveg... Það tekur tíma að búa til skóla. Já, þetta alveg ótrúlega tíma sem þetta tekur sko. Og það nefnilega því þetta hefur allt að gera með ritma sko, þú veist, þetta og að, já, bara klikka ekkert. Það tekur langan tíma. Annað sem að geti trublað að þetta einkaskóli og það kannski eðlilegt að svona náma háskólastígi sé hérna á vegum ríkisins og eða frjálsra félagasamtaka en það var alltaf pláss fyrir eitthvað einkafyrirtæki búið að sperka heldur það skiptir máli? Já, það hefur stundum skipt máli. Ég meina sko, auðvitað hefur umræðan, sko hún bara fer úr og í, skilurðu, hvort að menn séu með stemmingu fyrir einkaskólum eða hvort þeir séu á móti einkaskólum. Þú veist, þekkir þetta sjálfur, þetta bara stemmingin í þjóðfélaginu. Í dag hún svona frekar neikvæð, gagnvart einkaskólum. Já, hefurðu lifa góðu lífi á því að kaupa skóla? Nei, þetta alveg ótrúlega skringilegt val að velja sér þetta verkefni að byggjubennan fórna sér fyrir kvikmyndanám. Það mjög sérstætt. Þú borgað þér mikið arð út úr? Ég hef aldrei borgað arð og enginn hefur borgað arð úr þessum skóla og enginn hálaun. Ekki með 7 milljónir á mánuði sem Nei, og með lálaun og ég bara, þú veist, þetta verður ekki verið gáfulegt verkefni hjá mér út á peninga að gera. En eitt í þessu varandi einkarekstur að einkafyrirtæki eru oft bara einræðisríki, þessum á það, hann ræður öllu. En skólar hafa vilja til þess að verða svona lýðræðislega stofnanir og þess vegna eru við með svona háskólaráð og þess vegna með sjálfstæði prófessora og annað slíkt til þess að hafa það. Já. Heldur að það hafi trublað að þarna skóli sem að Böðvar Bjarki ræður öllu í, ræður og rekur? Nei, það held ég ekki. Ekki trublað. Jú, það getur vel verið að það trufli ykkur en hvað veldur því þá að þessi uppbygging sem hefur langa tíma og þú hefur tekið þátt að leiða en margir komið og lagt til og að sumuleyti verið byggt upp í takti og samvinnu við uppbyggingu íslensku kvikmyndagerðar með fólki sem hefur haft mikla reynslu þar af og margir tekið þátt í því að móta skólan og að kenna þar að nú er þetta eiginlega Já. Af hverju sjá menntamála yfirvöld ekki verðmæti í þessu? Því það hægt að taka þig og henda þér og halda áfram, sko. Ég veit það er kosið að gera það ekki. Já, sko, ég held bara að sko þetta náttúrulega við lendum á milli, það ber engin ábyrgð á þessu. Ég segi náttúrulega það einn ráðherra sem einhvern veginn er aldrei minnst á, sem ber langmest ábyrgð á þessu máli í dag og það er Logi, skilurðu. Það er búið að vera eyðallar í þessu ork í að ræða mennta- og barnamálaráðuneytið en það er auðvitað fagráðuneytið þessa skóla. Ég meina, háskóla, það heitir nú eitthvað annað í dag, en að segja bara ráðuneytið háskólamála því nefnir ekki að leggja alltaf á minni þessi nýju. Háskóla nýsköpunar og eitthvað vera. Þeir eru búin að eyða í þetta 10-20 milljónum að taka út þennan skóla, skilur við. Þeir eru búin að vera með þetta verkefni á borðinu hjá sér árum saman. Þeir geta ekki afgreitt það. Þeir geta ekki afgreitt það. Af hverju geta þeir ekki afgreitt það? Ég veit ekki. Ég held að nei, ég er ekki alveg klár á því af hverju þeir geta ekki afgreitt þetta. Það er að segja
Ég skrifaði nú þessa grein og svo virðist vera, ég held að eina skýringi sem ég hafi komið með, og ég get ekki komið með aðra hér, svo virðist vera að það er bara ekki, það sjálfstæð uppbygging háskólastarfsemi utan núverandi háskóla bara eitthvað sem er bara á ekki aðgengi að stjórnsýslunni í afgreiðslu. Getur það ekki verið sólít stefna hjá ráðuneyti háskóla að segja bara ekki, við höfum eiginlega farið of geyst í það að fjölga háskólum. Við erum til dæmis með 2 landbúnaðarháskóla og Hvanneyri og Hólum sem er eiginlega glórulaust rugl. Þannig að við ætlum ekki næstu 20 árin að fara að fjölga háskólum. Absolutt. En það er reyndar rosalega, þá ertu náttúrulega að gera þetta sem ég að segja, þá ertu í raun og veru að segja bara, þú veist, háskólastarfsemi, uppbygging, nýsköpun í háskólastarfsemi á eingöngu að eiga sér stað innan núverandi háskóla. Það er bara yfirlýsingu það sem nú svona hefur leyfi til þess hreinlega bara út frá stjórnarskrá og öðru, ég menn ef einhvern vill reyna að byggja upp háskóla en þá verður að, ég hef alltaf sagt ég efast ekki rétt ykkar til að og pólitískt vald ykkar til að hafna því að Kvikmyndaskóli Íslands verið háskóli bara alls ekki, því að það bara fullt ráðherra hefur ekki hafnaði þeir afgreiða ekki og það er ekki og ég hef bara sagt, ég hef raun og veru verið að pína og til að segja þetta sem þú ert að segja ég meina, ef þið ætla að taka þessa pólitísku ákvörðun segja hana þá, segja bara við ætlum ekki, það er ekki það þessum skóla en þess í stað þá hafa þeir verið að reyna að teygja sig í að reyna að finna eitthvað að En stundum það þannig að segjum að þetta sé erindi þitt og stundum getur maður að sé fyrir sér einhver úr ráðuneyti kæmi til þín og segja verður bjóðverkið þetta við höfum aldrei samþykkt þetta því að við bara erum á móti fjölgun á háskólum og við bara nettum í vandræðum hérna á tímabili það var fjölgað og það er ekki einhver byggðastefna og háskólar út allt og við verðum að vinda ofan að þessu. Hins vegar er ég til í að hlutast til það að skólinn þinn renni inn í annan háskóla. Já. Var enginn sem kom til þín með svona ykkur bílaplani? Jú. Þetta var og það að hann yrði bara tekinn yfir af öðrum háskóla stjórnun, fjárveiting og allt, það var lausnin sem þeir og þar ertu komin að punkti þar sem ég var erfiður. Af því að þá væri þú ekki með, við tökum nemendurnar, við tökum kennarana, við tökum fjárveitinguna, við tökum alla nema að Böðabjarga og ég þurfti bara að fá skýringar á því akkur. Og fyrst það ekki? Nei. Við getum ekki tekið í Böðaverki af því að í háskólanum það þannig að til þess að þú verði prófessor eða hafir einhver yfirráð yfir háskóla starf að gera, þá þarf það að vera doktor. Já þetta hefur, ég heldur að blanda minni persónu aðeins svo mikið í þetta unit. Þú sagðir að maður mætti ekki fara með skólan inn í annan háskóla nema þú færi með. Já ég að segja á einkaaðili það, ef að segjum að einkaaðili byggja upp háskóla eða einhvers konar skólastofnun og hann nær síðan árangri og hún byggir nær einhverju ákveðinni stærð og einhverju ákveðinni tegund og þegar hann síðan að ná kannski lokaspettunum þá þarf hann að afhenda skólan. Skilur ég bara næ ekki lógíkin í þessu að akkur á að afhenda skólan núna við það að skólinn nái ákveðnum árangri. Því að þú fórst með nú langt. Ég fór með nú langt, Þú byrjaði með kvöldnámskeið og svo þróast þetta og svo ertu bara komin inn í leik stóru strákanna og því miður, þú ert ekki doktor og ekki akademikar. Jú, þú gleymir því að við vorum tekin út. Við erum alveg, ég með rannsóknarstöður, 4 rannsóknarstöður, við erum með topp quality, við erum með vel mannaðan kvikmyndaháskóla og hvaða kvikmyndaháskóla annar í select, skilur þannig að það hefur ekkert að gera með mína persónu gæði þessa skólar. Þú voru aðtöku Kvikmyndaskóli Íslands er stærsti vinnustaður kvikmyndagerðarmanna og leikara bara núna seinustu 15 árin. Við erum að tala um að það vinna 150 manns persónur, skilur sem koma og fara á hverju einasta ári og ég meina þannig er yfirstjórn og rektorar allir helst, margir helstu kvikmyndaleikstjórum landsins hafa verið það að nema Friðrik, það vantar hann alltaf upp á mentununa hjá Friðriki. Þess vegna lét ég hann fara þegar ég var að fara eða við þegar við vorum að hækka okkur og ætlum að setja aðra ráðning í gang. En nákvæmlega út af þessu máli
það þarf auðvitað að stilla þessu upp, þannig að það er enginn að fara, við höfum aldrei verið að biðja undanþágur frá einu eða neinu. En sko, ef við setjum þetta í aðeins víðara samhengi, þá væri það þannig að við náttúrulega fórum inn í þessi samtök og síðan gerist það 2000 Kvikmyndaskóla. Já, Kvikmyndaskólinn fer inn í þessi samtök og er valinn og það er bara mjög glæsileg úttekt og allt það og síðan sko 2020 og 2 líklega vorið að þá fer ég og ákveði þá er þetta allt, þá er Áslaug Arna tekin við, þú manstu hvernig hún kemur bara strax á fyrsta deginn með það bara sameina og þú veist stýra og gera og eitthvað svona Mikill miðstýringamaður. Óbóðslega miðstýringamaður og bara alveg hér sko og ég eiginlega sko, mér líst ekki á blikuna þarna, af því að þarna erum við bara ekki búin að fara í úttekt, við erum búin að vinna alveg, að gera rosalega vinnu, að gera okkur klári í úttekt, en hún tekur við og mér, og ég meina að það er frost alls það í kringum okkur, af því að þessi óvissi eru auðvitað óþægileg, það er búin að vera rosalega erfitt að reka þetta í þessar óvissu, þó okkur hafi tekist alveg að ná í nemendur. Þá fer ég að heimsæki, þá hugsa ég með mér, það berst ég fundi með GECT sem eru sko Evrópuhluti þessara Select-samtaka og þá hitti ég þar formann GECT, fór eitthvað fundan úti og hitta hann og ég lýsi fyrir honum hvað ég að gera og þá segir hann við mig, hann spyr mér nú nokkuð oft svona, og svo segir hann what you are trying to do is impossible og bætti svo við, það hefur ekki verið stofnaður nýr einkaháskóli í Evrópusambandinu frá aldamótum sko, þannig að þetta er bara vonlaust hjá þér og ég sagði við hann yes I know but we are doing it anyway og hérna þannig að ég hef alveg, eins og ég sagði líka þegar ég sótti 2020, ég hef alveg gert mig grein fyrir því að það sem við varum að reyna að gera er mjög erfitt en staðreyndir, þessi maður sagði ómögulegt og þessi maður sagði ómögulegt en ég kaupi það bara ekki það sé ómögulegt ég er búin að taka regluverk evrópsku en hefur ekki lesið blöðin, ég menna fyrirtækið þetta farið í þrótt jú þetta er ómögulegt já, það er það sem ég reyndar ennþá sko Icelandic Film School er ennþá í gangi, þannig að og Kvikmyndaskóli Íslands það voru nefnendur að mæta í morgun sko, en ég meina já, mitt fyrirtæki er farið í þrótt, það er rétt. Já, og ég er að segja, ef að það þá er það bara því að þetta var ómögulegt. En ætla ég að koma að staði í akkur það var ómögulegt, ætla ég að reyna að standa og fá skýringar á því? Já, ég ætla að gera það. En ertu ekki búin að gefast upp? Nei, ég er ekki búin að gefast upp. Nei. En þessi hugmyndum að rafina sambandið eða svona deild skóladeild þeirra, hvernig hugnast þér hún? Sko ég hef náttúrulega sagt, sko það er náttúrulega bara allt mjög sérstakt, við skulum orða það þannig, en ég hef bara sagt, ég er bara þakklátur þeim að vilja stökkva inn í sko þetta og reyna að borga kennurum laun sem ég er að klikka á og taka nemendur og reyna að klára námskrona, men mér hugnast ekki sérstaklega vel að eða sko bara, ég held bara fyrir þá að ef að þeir koma sér ekki upp á háskólastigi eða koma sér upp í alvöru og að þá er bara mjög erfitt að reka skólan sko. Ég held að og ég er ekki viss að þeim gangi neitt betur heldur en mér sko. Og ég hugsa að hafi svona einhverju leit verri forsendur til þess að ná árangri. Nú er náttúrulega þessi skóli og kannski bara svona söguleg ástæður fyrir því að hann er að byggjast upp á sama tíma og íslensk kvikmyndagerð er að byggjast upp og þessi nánu tengsli hans svona við starfandi listamenn að þarna er einnig eitthvað svona kultúr og þú getur setið hérna lengi og þauðluð upp fólk sem að hefur útskrifast úr skólanum. Og bestu mynd núna á ættunni, mátt hana til þessar. Okay. Sem engi vant að gera það, við mitt að raða bara upp nöfnunum sem eru tilnefnd í Edduna eða bara fólk sem er að sýna myndir í bíóum og sömuleyti svona margbreytileiki íslenska kvikmyndagerðar er engin vand að sýna fram á að hluti Kvikmyndaskóli Íslands hefur ótt veigamiklan hluti því. Kannski ekki fullkomna forsenda en allavega veigamikil hlutur í því.
Og það kannski það sem við erum að ræða hérna, þess vegna höfum við áhuga á þessu hérna við Rauðaborðið, að hvort að sé þannig að svona kúltúr sem byggður upp, svona samfélag sem hefur verið byggst upp á löngu tíma, að hvort að það sé þess virði að láta það bara deyja. Einn möguleiki til einhvers framhaldslífs væri það að út af þessu sem ég var að segja áðan að það væri 2 háskólar í kvikmyndanámi, að látum bara Listaháskólann eiga háskólanámið, fínt að fá rafiðnaðarfélagið að búa til svona sem að okkur vantar kannski, sem svona iðnskóli kvikmyndagerðar. Þetta svo, og veistu það, ég á því miður þessi furðukenning sem búin til hér á Íslandi. Ég held hún sé búin til svolítið til að reyna að setja einhvern stimpil á okkur, sko. En veistu að þetta bara hvergi gert í heiminum. Það kennir engin kvikmyndagerð með þessum hætti. Engin þjóð. Að kenna einhver... Þú kannast þessa kenningu sem að ég Kenningu, hún búin til, það var búið til eitthvað tæknimannafélag og það var búið til einhver iðnaðarmenn og svo hefur verið handhafar listana og hinn ekki að vera að þjóna. Og þetta bara kenning sem bara búin að kom fram hann í einhverju skýrslu sem að Listaháskólinn hefur oft verið að flagga og eitthvað svoleiðis og þetta bara heimatilbúin kenning sem var búin til þess að reyna að sína fram á að kvikmyndaskólinn ætti að vera eitthvað annars þar heldur en Listaháskóli. Ég verð bara því miður að halda þessu fram og svo hangir hún ennþá inni. Nei, það er ekki hægt að kenna kvikmyndagerð svona. Þetta áleika vitlaust og við værum að kenna bökur að baka, svo værum við með sérstakann skóla þar sem að vera uppskriftahöfundar. Já, uppskriftahöfundar, já. Og já, eitthvað svona. Það myndi bara eyðaleggjast allur kúltúr í kringu bakstur bara á meðtíma. Já. Þetta er alveg galið nálgun að vera að kenna þetta sem eitthvað tekn og svona stéttskipta þessu og annars lið. Svo annað, ég veit að ráðist á nokkur, sko það eitt sem að við höfum gert öðruvísi af því að það auðvitað, þú veist að listnám hefur verið að þetta gjarnan elítunám. Það gjarnan Listaháskólanum mjög margir af listakademíum í heiminum að þær mæla gjarnan gæði sín á því hvað þau vísa mörgum frá. Mjög upptekin af því hvað þau vísa mörgum frá. Og ég þekki það til dæmis erlendis þar sem að sko menn eru bara alveg reyta hársitt bara í einhverju aðferðafræði, þeir eru bara að vinna úr 1000 og þeir þurfa að finna 5, hvernig fjárunum fyrir vaði. Og ég hef snúið þessu örlítið á hvolf. Ég hef alltaf sagt kvikmyndaskóli Íslands ekki elítuskóli. Við mælum ekki toppana, þú veist, ekki hversu frábært getur orðið þegar ef að þú fer í gegnum þetta nám. Við mælum neðri hlutan, það að segja áttu erindi hérna, gæturðu þroskast. Og það það sem að gerir það verkum að við fáum svona rosalega miklu meiri fáum bara flotta, góða breyta því svo kunnum við mjög vel að vinna með alla þessa hópa en við erum ekki, við ölum það ekki upp í nemandunum að þegar hann komin inn að þá eina labba upp og láta rigna upp í nefið á sig að þegar hann komin inn í Kvikmyndaskóla Íslands, sko. Gerðu það þegar út búin, sko. Herðu, við erum búin að tala marga möguleika á því hvernig þetta endar illa. Hvernig getur þetta endað vel? Sko ég held að þetta endi vel þannig að Icelandic Film School sem ég var nú bara í morgun með 10 nemendur sem alveg rosalega merkilegt fyrirbæri þá ég við ekki endilega það heldur það hvað við Íslendingar eigum mikla möguleika á útflutningi á menntun. Þar sem við erum búin að fjárfesta fyrir 10 milljarða í fólki sem er búin að mennta út allan heim í hinum þessum greinum og möguleikarnir til þess að fá fólk hingað til að kaupa hérna á alveg geysilega miklir og við getum gert þetta stórum iðnaði ef að menn vildu. Þekkingarinn hreint og fínt en það nú... Herðu, Böður, ákveðat ég að hlusta á þig þegar sem er nýbúin að reka skóla í Þrótt að fara að tala að við að fara að stórefla útflutning á sérstaklega af því að ef ég er nú að hverfa alveg á sjónasviðinu þá langar mér bara að koma því út í loftið er það ekki þá skýring? En allavega, ég held við munum sækja Icelandic Film School alltaf bara halda áfram eins og ekki það við skorist að sækja háskólaviðurkenninguna og það við munum setja hana inn við verður bara sett inn núna og raun og veru án fjárveitinga. Við erum ekki að biðja fjárveitinga til að byrja með. Þannig að við höldum og síðan vonast ég nú bara til að fá nemendurna heim. Ég vil bara segja það eins og þetta í raun og veru tímabundin aðgerð sem eiga sér stað þarna og Icelandic Film School í raun og veru og auðvitað alltaf þetta gjaldþrot, skiptafundur er 3. júní
Ég meina, hver segir að ég get þó að sé búið að selja út, við erum að mótmæla því. Ég hef sagt við stiftastur alveg frá fyrsta degi. Ég vinn í því nótt og dag að þetta þrot verið keypt tilbaka. Þarna eru aðilar að tapa, kröfuhafar að tapa, svona algjörlega frálegt að sé að tapa. Það er ekkert gert af sér og þannig að ég bara vinn í því fram á síðasta dag að ég einhvern veginn, að því þetta er náttúrulega bara áratuga viðskiptavild mín sem er að fara þarna niður í ræsið og ég ætla bara að reyna að vinna í því. En ég held þetta endi þannig að þetta hugsanlega þarf að vinna mennindin að vera með, eða þeir vilja. En ég held að þetta rennir bara saman aftur og við höldum áfram eins og ekkert hafi í skori. Kvikmyndaskóli Íslands mun halda áfram og hann mun fara á háskólastig. Já, það held ég að verði niðurstaðan. Og það er eina leiðin til þess að það endi vel. Það er eina leið. Það er ekkert að bakka með hann niður. Nei. Það er ekki hægt að lifa það sem hann er. Nei. En hann verður að fara. Já, það er þannig. Herðu. Báður Berki, takk fyrir að koma hérna og tala mikilvægt mál fyrir þig og ég held að sé líka mikilvægt mál fyrir samfélagið að sá kultúr og það samfélag sem hefur orðið til í Kvikmyndaskóla Íslands haldi áfram. Takkilega. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hana heim sem er alltaf að breytast. Næsti kafli er eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu aftur. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur, okkar mannréttinda fréttaritari, transfréttaritari Arna Magnea Dangs. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að hafa mig. Komið svo kölluð og tilefni núna er líka myndin Ljósvíkingar sem var sýnd í Ríkissjónvarpinu páskana. Já, var páskasunnudagsmyndin. Já. Það var bara mjög sætt að hún skildi vera sýnd akkurat á þessum degi. Og þetta er alveg, ég var nú búin að sjá hana áður og alveg stórkostleg mynd og náttúrulega bara fengið, þótt hún hafi ekki fengið allar eddurnar sem hún kannski átti skilið að þá eru held ég svona mjög margir, mjög hrifnir af þessari mynd og hún svona bara sem listaverki og sem bíómynd og afturreyingu og listaverki en líka sem svona einhvers konar hvað kalla það svona upplýsingar mynd sem að hjálpar fólki einhvern veginn átt að segja á eða svona ekki kennsluefni kannski en svona sem að uppfræðandi. Já, hún gerir það á mjög fallegan og ljúfan hátt. Hún er ekki, þessi mynd er ekki að reyna að predika eitt eða neitt. Heldur hefur hún fulla samúð með þegar fólk skilur ekki. Og í myndinni hefur alveg fulla samúð með Hjalta. Hjalti var mjög erfitt með það þegar besti vinur hans frá blautu bassbeini kemur út sem trans og og Björn Jörundur leikur þennan Hjalta og gerir það mjög vel þetta varnarleysi og vandræðagang og þá koma upp alls konar svona fordómar sem raunin eru lærðir vegna þess að við lærum enga fordóma frá blautu bassbeini öðruvísi en frá öðru fólki og þannig að þetta er svona fordómar Hjalta sem að Björn Jörundur leikur algjörlega bara snilldarlega að eru svolítið fordómanir sem eru í samfélaginu svona þá er ég að tala um þessa mjúku almennu fordóma sem að fólk sem að skilur ekki fólk sem að þekkir ekki transfólk hefur aldrei kynnst transfólki og heldur að þetta sé einhvers konar bara út frá öðrum kvikmyndum og sjónvarpsefni og að þá heldur fólk að þetta sé einhvers konar kallar í kjól sem þetta er ekki þannig að í gegnum vandræðagang Hjalta þá lærum við það að transkonan Birna konan Birna var alltaf kona en dulbúningurinn sem var rauninni hennar skjól í gegnum að alast upp í fordómafullu samfélagi var rauninni orðið hennar fangelsi
og var algjörlega að reyna að drepa hana og við bara sjáum það svo fallega hvernig karakterinn Björn hvernig hann er hljóður, hægur eintóna jafnvel, talar þú veist í stuttum setningum spyr, þú veist, hann er ekki með neina langlökur leið og þú veist, Birna hendir Birni af sér og er bara hún sjálf þá sjáum við hvernig lifnar yfir henni og hún fer að tala meira og tjá sig meira og verður öll miklu meira lifandi þannig að skilaboð myndarinnar er náttúrulega, þú veist, það er alltaf best að vera maður sjálfur 100% hvort sem að annað fólk er tilbúið að meðtaka þig eða ekki, þá er samt alltaf best að vera bara þú sjálfur og svo koma náttúrulega þessi skilaboð líka og einhvern hátt sko það sem tengist því sem að þú hefur verið að skrifa og fjallum og ræðum, það er, þú veist, hatursorðræðan sem er ekki bara að einhver geti verið í vandræðagangi, gagnvart hinu óþekkta, sko, þú veist, hvatningin að spyrja, ræða saman og spyrja spurningar sem þessi vinur gerir lengi vel ekki í myndinni, heldur bara að leggur á flótta í þessu vandræðagangi og vil búa til fjarlægð og íta frá sér. En svo kemur þetta svona smá saman, byrja tengslin aftur og en maður sér það svona í þessari vaxandi hatursorðræðu gagvart transfólki í dag er gagvart líka sko gagvart ýmsu og það er alltaf þetta fólk, það virðist vera freka gagvart því sem að fólk þekkir lítið eða skilur ekki eða sko og finnst það ekki eiga að viðurkenna eða þurfa að skilja það og það sé bara þeirra, eins og við tölum í síðaspjalla, það sé bara þeirra skoðun að þetta sé ekki eðlilegt eða ekki jákvætt eða eitthvað svoleiðis og það ber ekki að virða það og þá kemur líka bara með þetta með hvar mátt þú bara hafa þína skoðun og við vorum að ræða það, ég var eitthvað sem svona heimspekingur að segja, maður hlýtur að auðvitað í tjáningafrelsinu getur haft þína skoðun en hvað þú tjáir hlýtur að varða þá lög líka sem sagt eins og níð, hótanir sem sagt það eru til lög sem ná yfir það slíka tjáningu. Já, sko burt sér frá lögunum þá langar mér aðeins að fara inn á þetta með skoðunina að það að hvort að þið finnist ananas góður á pítsu eða ekki, það er skoðun og við getum haft skoðun á öllum anskotanum en að hafa skoðun á hvort að fólk megi vera það sem það er og megi hreinlega að lifa sínu besta lífi eða ekki það er náttúrulega ekki skoðun lengur og og þegar þú ert farin að kalla mannesku ógeð eða viðbjóð vegna þess að hún passar ekki inn í þitt lífsmynstur eða þín gildi að þá er það náttúrulega hatur sko í ljósvíkingum þá er Hjalti ekki með neitt beint hatur, hann er með ákveðna fordóma og fáfræði og hann er í áfalli og það má spyrja þú veist, ég meina allt transfólk lendir í því að við erum sífellt að fræða fólk við erum sífellt, þú veist, meira að segja hef ég lent í því að borga fyrir læknaheimsókn hjá lækni sem að vissi ekkert trans og ég eyddi 95% tímanum í að fræða viðkomandi þú veist, áður en að ég fekk þá þjónustu sem ég þurfti að fá þú veist, þannig að við erum alls þar að fræða og fólk spyr alls konar spurninga og fólk líka blanda saman kynvitund og kynhneigð þú veist, kynvitund einstaklinga allra einstaklinga að börn fara að uppgöta sína kynvitund í kringu svona milli 3 og 5 ára aldurs stelpur sem eru líffræðilega stelpur og eru sískynja það eru uppgötaðar stelpur á þessum aldri og stráka líka það verður ekkert að gera með kynhneigð þetta er bara kynvitundin
það enginn sem gagnrýnir það þegar sískynja einstaklingar uppgöta sína kynvitund og 5 ára gamlir guttar eru bara algjöru gaurar og 5 ára gamla stelpur eru, þú veist, algjöra prinsessur, af því þær fallar inn í þessa staðal ímynd sem er búið að búa til í þjóðfélaginu okkar hvað stelpa á að vera og hvað strákur eiga að vera. En af því að við erum búin að búa til þessa ímynd hvernig stelpur eiga að vera og hvernig strákur eiga að vera, þá eru allir einstaklingar sem passa ekki inn í þessi box að þeir eru gagnrýndir. Og þegar þú ert með transbarn sem er líka uppgötað sína kynvitund á nákvæmlega sama tíma og horfir á sjálft sig í speglinum og segir bara, þetta er ekki ég. Þetta er bara, hérna hefur verið gerð mistök. Og að þá ættu við að virða það vegna þess að kynvitund hefur ekkert með kynhneigð. Þegar alveg eins og sískynja fólk, þar að segja fólk sem er ekki trans, getur haft alls konar kynhneigðir og laðast að fólki, þá geta transfólk það líka. Það eru transkonur sem að laðast bara að konum. Það eru transkonur sem að laðast bara að köllum. Það eru transkonur sem að eru tvíkynhneigðar. Það eru transkonur eins og ég sem að skilgreina mig sem pankynhneigð. Alveg eins og Birna gerir þegar hún segir, þetta er spurning hjarta en ekki parta. Þú veist, þetta skiptir máli bara manneskjan sem að þú verður ástökin af. Þannig að þú veist, að því að fullorðið fólk með sínar hugmyndir er farið að tróða einhverjum kynlífshugmyndum saman við kynvitund, þá allt inni er þetta orðið eitthvað hættulegt og hræðilegt. En þetta bara snýst ekki og það er það fyrsta sem við þurfum að svona fá fólk til að átta sig á, að kynvitund er ekki það sama og kynhneigð. Bara alls ekki. Síðan er annað, þú veist, að því að yfirleitt þá er þetta fólk sem að telur sjálft sig vera mjög trúað, býr við einhver gömul gildi, vil horfa aftur og bak til fortíðar, þú veist, gera Bandaríkin frábær aftur, gera Ísland frábært aftur, gera, þú veist, og ég meina frábært fyrir hvern, það er líka spurningin, þú veist, Bandaríkin hafa aldrei verið frábær fyrir, þú veist, þeldökka, Bandaríkin hafa ekki verið frábær fyrir, þú veist, frumbyggja Norður-Ameríku síðan hvíti maðurinn kom þar. Þannig að, þú veist, fyrir hvern á að gera Bandaríkin frábær aftur, bara fyrir, þú veist, hvíta gagkin eða sískynja karlmenn, þú veist, já, fasteignasala. Þannig að, þú veist, ef þú ert trúaður, hvort sem það er kristin trú eða eitthvað annað trú, þá trúir á eitthvað kjarna, trúir á eitthvað sál. Og ef að sálin er án líkama og ferðast þú veist, himinhvolfið eða er á einhverjum geymslustað á milli lífa eða er búin til, þú veist, einu sinni og fer síðan til himnaríkis eða helvítis eða hvað sem þú trúir, ef þú trúir að sál sem er án líkama, akkur getur ekki trúa því að sálin getur ratað í vitlausan líkama. Því þannig er það sem ég hef alltaf upplifað. Ég upplifði alveg frá því ég var bara tæplega 4 ára að ég hefði ekki lent í réttum líkama. Ég hafði ekki orðið trans til að útskýra sjálf mig. Ég kallaði sjálf mig álfabarn, sem seinna geimveru. Ég var sífellt að reyna að útskýra sjálf mig. Ég er sönnun þess að transfólk er það sem það er. Og allt transfólk veit betur heldur en sískynja fólk hvaða sjálft er. En þú veist, þessar fordómafullu raddir sem er hatursraddir, þau bara neita að trúa því og þau segja bara, þetta er mín skoðun og þau segja, þetta er ekki hatur af því ég er bara að styðja mig við staðreyndir. En þau er ekki að styðja sig við staðreyndir því allt vísindasamfélagið er sammála því að transfólk sé raunverulegt svona frávik frá svona heildarmenginu í náttúrulegu vali. Alveg eins og, þú veist, örvhendir voru taldnir 1-3%
á meðan það var bannað að vera örvhentur. Fólk var neytt þess að borða með hægri, það var neytt þess að skrifa með hægri, það var slegið á puttana, það var sagt þú ert að skemmta skrattanum ef þú skrifaði með vinstri hendinni og svo framvegis. Leið og fólk hætti að hafa fordóma fyrir örvhendum, þá fjölgaði örvhendum og núna það mjög stabilt í kringu svona 12-13%. Það sama á litlu svona tímabili, það sem var smá andrými og það var fræðsla að þá fjölgaði transfólki þar að segja sjáanlega. Auðvitað hefur transfólki alltaf verið til, það allar heimildir sem sýna það, en það bara svo rosalega margir sem að dóu inn í skapnum. Og það sem að við erum að gera þegar við erum að sporna við þessu hatri er að við viljum forða transfólki frá því að lifa við skömm inn í skápnum, berjast við sjálfan sig og jafnvel taka sitt eigið líf af ótta við, þú veist, hatrið og ofbeldið, andlega og líkamlega ofbeldið sem að býðu þeirra þarna úti. En það breytir því ekki að það alltaf í kringum, þú veist, 1% mannkins sem að mun fæðast trans. Og þó að það myndi útrýma öllu transfólki í dag, eftir 100 ár þá þið aftur bara 1% þú veist, mannkyns trans. Það svolítið merkilega þessi ótti við upplýsinguna og ótti við upplýsingar raunverulega og til dæmis núna í Bandaríkjunum það virkilega aðförað háskólanum líka og þessi raunverulega ótti við já, kannski líka ég ætla ekki að tala allt í einu en þú veist, óttin við vóg líka, það óttin við þetta einhver viti betur eða þykist vita betur og svo leiðis og raunverulega hatrið á því sem að kannski á ekkert ekki réttmætt gagnrýni á þá sem að raunverulega eru bara að reyna að leita sér þekkingar ef maður lítur á þekkingarleit þannig en til dæmis eins og þetta með kyn kannski förum ekki út í það en það sem þú segir minnir mann svolítið á gagnrýnin og kynfræðslu eða þú veist að það að koma og tala við börn og segja þeim frá transmöguleikanum að það búi til eða hvet, ertu ekki að vísa í það að það séu þá fleiri og það séu þá einhver svona skökk kynvitund vegna þá ekki lítið á upplýsingarnar eða kennslun eða fræðsluna sem uppfræðslu heldur sem áróður eða... Já, þetta þessi strámaður sem búinn til og það búið til falskur ótti og það búið til falskur óvinur og síðan ráðist á honum. Það alltaf einfaldast. Það sem að fasisminn hefur alltaf gert, hann hefur alltaf þurft á einhverjum sýndar óvinni að halda og því minni því betra vegna þess að þetta bara eins og hrekkjusýnin á skólalóðinni þau þurfum alltaf níðast á minnumáttar. Það líka, má ég segja, maður sér þetta svolítið strategist sniðugt, innan gæsilega bara hræðilegt, hræðilega vel að taka einhvern sem miklu minnihlutahópi til þess að, og búa til óvinn þar, til þess þá að safna öllum hinum, það ekki alltaf markmiðið, skilur, þú býrð til óvinn svona sameiginlega óvinn til þess raunverulega hinir sem eru ósammála svo margt geti þá kannski saminast í einhverju hatri eins og til dæmis í hryðjuverka kaldastríðinu og svo í hryðjuverka eftir hryðjuverka þegar var búin til þessi hryðjuverka maður og við vorum öll látin fara í gegnum öryggis og erum enn tekk til þess að forða hryðjuverkum þá var hægt að réttlæta ýmsar aðgerðir og að við tókum okkur saman ýmislegt gegn þessum hræðilegu þessum óvinni Já, leiðu þú býrð til eitthvað svona lítinn óvinn þá rauninni ertu komið með tæki til þess að hafa völd yfir öllum sem þú vilt hafa ná völd yfir og þessi gífulega baráttu gegn transkonum náttúrulega án þess að, og það það sorglega, svo margar sískonur gera sig ekki grein fyrir því, að aðförð að öllum konum réttindi kvenna. Vegna þess að með því að fara að heimta til dæmis eins og verið að reyna að fá í gegnum þingið í Bandaríkjunum að það megi leyfa kynfara skoðanir á ungum stelpum ef kynni að það væri transstelpa á meðal þeirra. Hvaða áhrif heldur það hafi á ungar stúlkur
þú veist, það sem enginn þeirra trans eða kannski eina hverjum, þú veist, bara tölfræðin séð, eina hverjum miljón er trans. Hvaða afleiðingar hefur það að ungar konur alast upp við það að það eru sískinni karlmenn, þjálfarar og menn í valdastöðum sem hafa bara leyfi á að skoða þeim kynfærin í tíma og ótíma til að tjekka hvort að þær séu nokkuð trans. Og þetta býður upp á kynferðislega misnotkun á fjölda kvenna. Þannig í skjóli þessa transhaturs og aðförum að réttindum transfólks þá hefur verið að taka réttindi af öllum konum. Því að nú þegar er búið að vera ýta undir að það er að skilgreina og festa hugtakið hvað er kona. Eitthvað sem upprunalega eins og ég hef komið á áður feminista börðust gegn. Vegna þess að kona á náttúrulega geta verið allt það sem hún vill og það á ekki neitt að vera með þú veist, þetta skilgreiningavald nema einstaklingurinn sjálfur. Núna er verið að reyna að skilgreina það að kona sé einhver sem getur átt börn og hugsa börn. Og þá er verið að færa konur allar í það hlutverk að vera mæður. Og nú þegar í Bandaríkjunum þá er komið herferð þar sem hefur verið ýta undir og þeir eru meira segja búin að bjóða að það verði sérstakur fjölskyldustyrkur ef að fólk í sískinni samböndum eignir sem flest börn. Að því að börnum fer fækkandi í Bandaríkjunum. Þetta er beint út úr The Handmaid's Tale sem Margaret Atwood skrifaði. Þetta er bara algjörlega skólabókardæmi. Hvernig náðu þeir að komast þangað? Þeir komast ekki þangað og hefðu ekki komist þangað fyrir 10 árum síðan ef þeir hefðu byrjað þarna. Ef þeir hefðu byrjað og sagt, herðu, við ætlum núna að leyfa kynfæraskoðanir á öllum stúlkubörnum. Það hefði allt orðið brjálað. En með því að ala upp á einhverju grílu, þú veist þessari vondu transkonu sem er hugsanlega karlmaður sem er búin að gangi í gegnum áralanga baráttu og skurðakerðir og hormónameðferðir og endalaust áreiti, þú veist, allstað frá, bara til þess að geta pissa við hliðin á annarri konu. Þú veist, þetta er svo fáralegt. Þetta er algjörlega fáralegt. Allir karlmenn, sískinni karlmenn, sem að vilja hafa, þú veist, að í sér að brjóta á konum, þeir fara ekki í gegnum eitthvað svona til þess að brjóta á konum. Þeir bara brjóta þeim. Og þú veist, öll tölfræði hefur sýnt fram að það. Þeir láta ekki stoppa sig. Þeir láta ekki merki á hurð stoppa sig. Þeir láta ekki þú veist, einu sinni sundklefa að neitt annað stoppa sig. Þú veist, það hefur ráðist á konur hvar sem er. Þannig að og það sem að var að gerast núna, eins og ég var að tala við þig áðan í Bretlandi, að í bresku jafnréttislögunum að þá var orðið kona en það var ekkert skilgreint nánar og í öðrum lögum er skilgreint að þeir sem eru búin að fara gegnum kynstaðfestandi ferli, það er að segja transkonur og að þær eru þá komnar með það sem heitir gender certificate og sem að bara staðfest er að þær eru konur. Þær eru búin að fara gegnum allt saman. Þær eru ekkit öðruvísi útlitslega en neinar aðrar konur. Og það hefur verið skilgreiningin hingað til að þær voru vendaðar undir þessu lögum. En sem sagt hópur af konum sem að allar eru meira að segja svolítið, þú veist, suma hverja mjög karlmannlegar og héldu upp á þennan sigur í meira að segja jakkafutum suma hverjar og þær voru þeirra helsti fjárhagsstuðningsmaður er J.K. Rowling og þær kalla sig sem sagt gender critical feminist og sem er náttúrulega, þú veist, bara fárlegt vegna þess að þær eru raun ekkit feministar ekki út frá grunnhugmyndafræði feminismans vegna þess að þær vilja niður njörfa hvað er kona
og þær lobbyiðu fyrir því að Hæstiréttur út af lögum sem voru samþykkt í Skotlandi jafnt kynjahlutfall í stjórnum opinberra stofnana í Skotlandi að þá sögðu þeir, já núna geta bara karlmenn þóst vera konur og þá verða bara kallar í stjórnum kvenna. Þú veist, það voru ekki svona lög áður og það var samt, þú veist, þetta voru lög sem voru sett til þess að jafna hlutfalli í stjórnum og þau sögðu að núna myndi allt fyllast af gervi konum í stjórnum þessa fyrirtækja. Svo þær börðust fyrir því og fengu til þessum fleiri svona bara hatursamtök, þetta er ekkert annað en hatursamtök því að það eina sem saminar þessa einstaklinga er hatur á transfólki og þá sérstaklega á transkonum. Þær líta runni á transkonur sem móðgun við sinn kvenleika. Þannig líta þær á transkonur. Að transkonur á einhvern hátt gerir með því að viðurkenna transkonur séu konur að þá er leið verið að gera lítið úr þeirra kvenleika og þeim sem konum. Sem er náttúrulega bara fárlegt. Svo sér ekki alveg, maður sér ekki, sko, maður finnst þetta bara rökvilla eiginlega. Já, þetta er það að trúa. Og þær fengu það í gegn án þess að nokkur einustu mannréttindasamtök sem berjast fyrir réttindi transfólks eða en einasta transkona fengi einu sinni að bera vitni, þá fengur í gegn að Hæstiréttur tók upp þetta að skilgreina í þessum jafnréttislögum og þetta á bara við þessi jafnréttislög hvað er kona í þessum lögum og þeir sögðu og þeir voru einróma sammála í þessum lögum að því að í þessum lögum við vera að fjalla til dæmis mæðraorlof og fósturlát og ýmislegt annað. Þannig að í þessum lögum þá var átt við líffræðilega konu. Þeir voru ekki að skilgreina orðið kona. Þeir sögðu bara í þessum lögum er átt við líffræðilega kona. En nú þegar er búið að blása þetta út þannig að nú eigi að endurskoða bara öll réttindi transkvenna og nú þegar er lögreglan í Bretlandi búin að segja að ef að transkona er stoppuð grunum glæp þá verður það ekki kona sem að leitar að henni heldur lögreglu kallmaður. Þú veist, þannig að hún fer í gegnum jafnvel þarf að afklæða sig og annað fyrir framann kall lögreglumenn. Og nú þegar eru þau að tala að það þurfi að banna transkonum aðgengi að kvennarýmum og banna transkörlum aðgengi að kallarýmum og þau kalla þetta sigur fyrir líffræðilega konur og J.K. Rowling með vindil og kampavín fagnaði þessu ákaft. Þau gera sér náttúrulega ekki grein fyrir því og vilja ekki eins og gera sér grein fyrir því að transkallmenn líta rosalega karlmannlega út. Testosterón hefur gífurlega áhrif og hefur áhrif á röddina þeirra. Það er engin leið að sjá hvort að transkarlmaður sé transkarlmaður eða sískarlmaður. Það er bara engin leið. Þeir eru það karlmannlegir. Svona undantekningarlaust. Og þannig að transkarlmaður lappar inn á kvennaklósett samkvæmt nýju lögunum þá veist ekki hvort að hann er transkarlmaður eða sískarlmaður. Þannig ef eitthvað mun þetta gera sískarlmönnum auðveldara fyrir að lappa inn á kvennaklósett og brjóta á konum. Transkonur aftur á móti sem nú þegar eru 4 sinnum líklegri fyrir að verða fyrir kynferðisofbeldi og öðru ofbeldi heldur en sískonur sem eiga núna lappa inn á kallaklósett er í stór hættu. Allar rannsóknir sem hafa verið gerðar þú veist, transkonur sem að nýta sér svona almenningsþjónustu að þær lifi í ótta. Marga þeirra forðast almenningssalerni jafnvel eftir að það eru búin að fara gegnum kynstaðfestandi aðgerðir af ótta við að verða fyrir aðkasti. Ég sjálf fór ekki í sund í 5 ár og það þurfti krabbamein til þess að ég færi í sund og það var bara vegna þess að ég vissi ekki hvort ég myndi lifa af næstu 5 mánuðina og ég vildi fara með syni minn í sund
en hvert einaskipti sem ég fer í sund að þá býr ákveðin ótti í mér og og það þú veist langflesta transkonur þær búa í landi óttans dagsdaglega þegar þær nýta sér almennings svona þjónustu sem ætlaðar eingöngu fyrir konur og reyna að forðast að nýta sér eitthvað sem ekki þá bara kynhlutlaust þannig að þú veist, þetta bara strámaður að vera að búa til einhverja ógn sem ekki ógn en á sama tíma með því að nota þess ógn þú veist, og við erum að tala um að transkonu 0,2 til 0,5% af heildar fjölda mannkyns. Hérna í Íslandi erum við cirka 0,1 til 0,2. Þú veist, við erum ekki hættulegar, bara langt í frá og að með því að búa til, þú veist, þessa ógn, þennan strámann, þá rauninni verið að taka og færa réttindi allra kvenna aftur og bak 20 ára. Það sem náttúrulega líka verið að gera og hættulegt að það verið að réttlæta hatursorðræðu og ofbeldi raunverulega. Það verið einhvern veginn að ýta undir ofbeldi og þessa hugmynd að það séu einhverjar mannverur á þessari jörð sem eru minna virði en aðrir, minna rétt á sér og bara sú hugmynd sem náttúrulega hefur alltaf verið einhvers staðar ríkjandi í okkar sögu, það ekki, mannkyns, sem ég held að við höfum dálítið svona í siðmenningunni reynt að losna við þá hugmynd öllum ráðum, en hérna á stuttum tíma og kannski hefur verið undirliggjandi og fer náttúrulega inn í þessa æð sem hefur alltaf verið til að það sé einhverju sem eru réttræpir eða það megi útskúfa einhverjum eða einhverju ekki að fá sömu réttindi og sömu aðstöður tækifæri. Hérna á svolítið skömmum tíma blásið virkilega í klæðurnar á þessum helvítiseldi. Þannig að, það ekki það sem rosalega hættulegt, ekki bara fyrir konur, fyrir transkonur, fyrir transfólk, fyrir allar konur eins og segir, það bara hættulegt fyrir okkur öll að það sé á einhvern nátt gefið þetta ofbeldisleyfi. Jú, vissulega það náttúrulega bara hættulegt fyrir, þú veist, samfélagið í heild sinni. Vegna þess að eftir seinni heimsstyrjöldina var gerð mjög ítarleg rannsókn á bara mannlegu eðli og niðurstaðan var að 10% fólks það mun alltaf nýta sér svona til þess að vera vont. Það bara eðli sínu, það vill runni öðru fólki illt. 10% fólks mun alltaf berjast fyrir réttlæti, berjast fyrir sanngirni. Það önnur 10% menn? Já, önnur 10%. 80% fólk sem eftir, það siglir með straumnum. Það svolítið fólk sem ákveður það fólki sem vill ekki taka afstöðu. Það fólki sem segir, þurfum við að tala um þetta. Ekki komið nóg af þessu. Það fólki sem vill helst leiða það fram hjá sér og lætur til leiðast á eitt veg eða annan. Heldur það skipti ekki mála að taka afstöðu til þess? Já, ég meina, þú veist, fólk notaði sem afsökun, það vissi ekki hvað var verið að gerast í þessum fangabúðum í seinni heimsstyrjöldinni. Það hafði ekki upplýsingarnar. Núna í dag þá vitum við að það verið að senda fólk til hvað heitir það? Guantanamo? Nei, Guantanamo og hvað heitir það? Elvador? Nei, hvað heitir það? Ekki Elvador. San eitthvað. Nei, já, fangabúðir. Já, San Elvador, nei, það heitir eitthvað annað. En ég man það örugglega leið og verið búin að ræða saman.
að þú veist, þessar búðir, það er verið að sýna myndir, það er verið að sýna sjónvarpsefni og þetta er hræðilegar aðstæður og þetta er ekki betri aðstæður heldur en bara fangabúðir nasista. Og og þetta er að gerast í beinni. Og það vita þetta allir. Þjóðarmorð og Gaza og víða heim náttúrulega er bara og í Súdan og þú veist út allan heim og Afganistan. Ég meina, þú veist, fólk er að gleyma hvað er verið að gera konum í Afganistan. Það megi ekki tala upp átt lengur. Þú veist, pældi því. Það megi ekki tala upp átt, ekki eins og hvort aðra lengur. Það megi bara tala upp átt við mannin sinn í einrúmi. Og það er búið að leyfa giftingar alveg niður í 12 ára og eins og í Íran þá voru það að leyfa giftingar niður í 9 ára. 9 ára stúlkubörn. Það er hræðilega hlutir að gerast í beinni út allt og það er fullt af fólki, alveg ótrúlega mikið af fólki sem segir, hei, getum við ekki bara haft gaman? Þurfum við að vera að velta? Við getum ekki breytt neinu, við getum ekki gert neitt. Og það á ekki að þurfa að vera þannig að það er ekki fyrir en þú ert farin að missa þín réttindi að þú gerir eitthvað. Þú veist, fólk hefur meira vald, sérstaklega ef við tökum okkur öll saman og sérstaklega ef við förum hætta að rífast einhverja strámenn okkar á milli. Eins og þú veist, þú nefndi vókið áðan, þú veist, skilgreininga á hugtakinu vók, bara skiptir engu máli. Hvar stendur þegar kemur að mannréttindum? Hvar stendur þegar kemur að, þú veist, að vera bara að standa í lappinni gagnvart misrétti og óréttlæti og þegar þú heyrir einhvern kalla aðra manneski ógeð eða viðbjóð bara því hún er trans, þú veist, samkvæmt haturslöggjöfinni þá, samkvæmt lögum, þá er þetta ekki hatur en samkvæmt minni skilgreiningu að kalla aðra manneski viðbjóð, það er ekki, þú veist, það er ekki skoðun, það er hatur. Og við eigum að hætta að afsaka hatrið, við eigum að hætta að afsaka afskiptaleysið og við eigum að hætta að festa okkur í einhverja strámenn og skilgreiningar því að þú veist, hvaða orð við notum yfir það er bara, er þér drull annað fólk eða ekki? Og ertu til í að standa í lappinar þegar kemur að mannréttindum eða ekki? En hvernig er þessi haturslöggjöf, þú nefnir hana? Já, hún er, þú veist, það er verið að endurskoða hana, en eins og hún er núna, þá þarf það eiginlega að vera beinhótun. Það er ýmislegt á gráusvæði sem að, eins og það er orðað, það er túlkunaratriði og það að kalla, þú veist, manneskju, þú veist, eins og transkonur, það er mjög vinsælt meðan anti-trans fólks hérna á Íslandi að segja, þú veist, við höfum engan, við erum bara að segja staðreyndir en transkonur eru ekki konur, þeir eru kvengervlar. Þú veist, þetta er eitthvað nýtt orð sem að þeim finnst gaman að nota. Kvengervill. Þú veist, þetta er náttúrulega afmönnskun. Það er að gera lítið úr manneskunni. Þú veist að rauninni segja að hún sé minna en. Hún er minna en annað fólk. Hún er óæðri manneskja. Og leiður farin að nota ykkur orð, sama hvernig orðin eru notuð og þú ert farin að gera lítið úr mennsku viðkomandi, að þá er það náttúrulega bara hatur. Því að þetta fólk, það er búið að benda þessu fólki á alls konar vísindagreinar og á alls konar staðreyndir að transi til og það er til í dýraríkinu og það er til meiri segja á meðal annar spendýra eins og hýena og simbasapa að það skiptir engu máli en samt kemur þetta fólk alltaf aftur og segir já, hvaða sannanir hafið þið fyrir þessu? Hvaða sannanir? Þú veist, bara, akkur eigum við alltaf að þurfa að sanna hvað við erum. Ég er það sem ég er og við þurfum að hætta að gefa þeim einhvern
hvað ég segja, frjálsar hendur og segja, já, þetta nú bara skoðun, þau með að hafa skoðun, það málfrelsi, já, þú mátt segja hvað sem en það breytir því ekki að ef þú talar svona með aðra mannesku, þá ertu fáviti, það bara einfalt mál, þú veist, þú talar ekki svona einhverja aðra mannesku og felur þig á bak við það að þetta sé bara skoðun, þá ert þú ekki góð manneskja og það skiptir engu máli hvort að þú stimplar þig þú veist, anti-vók eða vók eða hvað sem þú stimplar þig því að það bara einneitt strámaðurinn einhver svona, þú veist, búa til eitthvað einsinni var það góða fólkið innan gæðslappa, þú veist bara spurningu bara hvers konar manneski viltu vera og viltu koma vel fram með annað fólk eða ekki og vók og góða fólkið það ekki, það fólki sem transi kemur inn í það vegna þess að það verður raunverulega ásaka fólk sem tekur afstöðu með transfólki sem verður þegar verður fyrir árásum þá verður að taka, ásaka þá sem að standa með transfólki ekki? Já. Að vera vók eða vera góða fólkið og vera á einhvern hátt það ekki með ranga hugmyndafræði. Þannig tengingin þetta milli trans og vók, það ekki? Í þessar umræðu sem ég veit ekki hvort hún í Bandaríkjunum svo náð, en á Íslandi einhvern veginn þetta búið að vera núna undanfarið. Þetta ekki svolítið skrítið? Það hefur svolítið slegið saman, allavega sér maður það á samfélagsmiðlum og það mikil umræða. Já, bara þú veist, vók umræðan á Íslandi komin náttúrulega bara út í skörð og hún náttúrulega bara komin út í það að það eins og, það engi tveir sem skilgreina þetta hugtak eins. Og það búið að blanda alls konar inn í þetta það búið að blanda inn í þetta þú veist hvort að þú tilheyrir einhverju mennta elítu eða hvort að þú sett í stéttabaráttu eða eitthvað þannig að það raunin búin að gengis falla þetta orð ég sagði að við ættum bara að taka þetta orð tilbaka og við ættum að skilgreina það eitt skipti fyrir öll en ég veit ekki hvort að við náum að gera það einu sinni vegna þess að þetta bara, þú veist, umræðan bara komin algjörlega út í móa. En ekki svolítið merkilt frá því við tölum saman síðast, hvað sem ég veit ekki 2 eða 3 vikur, að þá vorum að tala veik. Nei, það styttir að síðan með þess að. Já, að vera vakandi. Já, að vera vakandi og þá var svona vók auðvitað umdeilt en svolítið einhverju leyti ákveðin vakning, bara orðið í sjálfu sér, en svo það bara hefur hallað á það orðið síðan þá, eins og þú segir, þá það bara komið út í búið að nota það svo misnotað raunverulega svo, sko, bæði þannig einhver svona rosalega misnotkun og svona, hvað það, óþolmaði í umræðu bæði að skilja hvað hinn að meina með þú veist hvað meinar þú með þessu og það raunverulega, þannig að það svolítið skamhlaup í dómana sko. Já. En hvernig finnst þér að vera bara núna, þú veist, heimahöður eða í þinni vinnu og eins og þú segir, þú lendir náttúrulega oft í því að þurfa að uppfræða lækna og bara almenning og alla og en ekki svolítið skrítið svona einmitt þegar þetta svona mikið í umræðinni og bæði fréttir frá Bandaríkjunum og heiminum og Íslandi, hvernig það svona, þetta sé bara það sé alltaf einhver að tala trans og þú köllu til svona mikið að tala það svona, þetta ekkert svolítið svakalegt? Jú, þetta náttúrulega svakalegt og það stundum sem að maður bara finnur að þú veist, maður að brenna út algjörlega en á sama tíma þá einhvern veginn get ég ekki leyft haldurinn að vinna þannig að ég þarf að finna styrkin ég verð að halda áfram ég get ekki hægt að berjast vegna þess að þú veist það bara ekki búið að gefast upp þó að svo hugsun kemur stundum upp þú veist það að vera trans eða bara tilheyra einhverju minnihlutahóp þýðir náttúrulega að þú þekkir mikið af fólki sem eins og þú þú veist líka og sækir líkan heim og allt það bara á síðan 6 mánuðum hef ég séð á eftir 2 transkonum hérna á Íslandi í sjálfsvíg erlendis ég að fá fréttir af þessu líka ég á góðar vinkonur erlendis 2 vinkonur, önnur bara svolítið á leið í
ekki á góðum stað. Hinn en þá að berjast. Það rosalega mikil ótti og vanlíðan og það ótti og vanlíðan sem fylgir því þegar það stöðugt verið að reyna að grafa undan því að þú sért það sem þú ert. Þegar það stöðugt verið að segja nei, þú ert ekki alvöru manneskja. Þú ert gervi manneskja. Og þá hefur áhyggjur og sérstaklega að ég á börn og ég hef áhyggjur af hvað áhrif þetta hefur á strákana mína og ég hef áhyggjur af hvernig þetta bara hefur líka á unga hinsegin fólkið okkar og ég hef unnið með kynsegin einstaklingum, ungum efnilegum kynsegin einstaklingum sem að að læra til söngs eða dans eða leiklist sem bara frábæri einstaklingar, svo velgerðir og yndislegir og maður sér bara að ljósið þeirra aðeins það að dofna þau skín ekki jafn skært ekki vegna þess að þau eitthvað minna trans í dag heldur en í gær það vegna þess að þessi orræða þessi stöðuga orrahríð af bara hatri og viðbjóði sem að lenda á okkur hefur áhrif. Það það sem að drepa okkur. Nú þegar eru vísbendingar að sjálfsvígum að fjölga bara mjög hratt á meðal ungs hinsegin fólks, sérstaklega transfólks. Og það eru mannréttindasamtök sem að vinna með transfólki og transungmennum í Bretlandi og Bandaríkjunum eru farnir að systematískt setja svona út auglýsingar og svona þjónustu á borð við 1717 þar sem að bara að reyna að stappa stálinu í þessu ungmenni ekki gefast upp það var bara mjög nýlega að vera að tala að það voru það stórt maraþonhlaup í Bandaríkjunum, svona árlegt maraþonhlaup þar sem að fólk allstaðar að heiminum kemur og tekur þátt. Ég man ekki í augnablikinu hvar það haldið og í þessu maraþonhlaupi þá hefur transfólk fengið að keppa í meira en 20 ár. Og ekki einasta transkona unnið í kvennaflokki. Ekki komist á verðlaunapall, ekki einu sinni í efstu 10 sætunum. Og af yfir 20.000 keppendum í kvennaflokknum ein transkona. Það bara, þessi ótti, þessi gríla, það búið að blása þetta út sem eitthvað hræðilegt. Þetta svona álíka bara eins og þetta orðið músefjun. Þetta orðið svona ákveðin hystería og bara þetta svona eins og að bara fá fólk til að trúa því að jörðin sé hóla innan og þar búi eðlufólk sem alltaf taka yfir heiminn sem eina af þessu samsæriskenningum sem að lifir góðu lífi þetta með að transkonur séu bara karlar sem að vilja ráða yfir kvennaíþróttum að því að þeir voru svo lélegir í kallaíþróttum sem er bara svo fárlegt sem mest getur verið hver ætti að fara í gegnum allt þetta ferli ger ekki grein fyrir hvað þú þarft að berjast bara fyrir að fá að vera það sem þú ert allar skurðagerðinar þjáningin sem þú fer í gegnum ég efast að fólk myndi bara geta lifað bara einn dag að mínu lífi eftir eina af þessu skurðagerðum sásökin gigantískur og í mínu tilviki þá þurfti ég að fara 3 sinnum undir hnífina því að fyrsta aðgerðin mistókst ég var nær dauð út af sýkingu þurfti að fara í aðra aðgerð og síðan seinna í 3. aðgerðina ég hefði farið í 10 aðgerðir í viðbót ég hefði aldrei hætt að berjast fyrir að vera ég sjálf ég gerði það ekki til þess að fara
að vinna einhver ólympíuverðlaun orðin 54 ára gömul á þessu, 55 á þessu ári. Þú veist, þetta bara svo fáránlegt. Þetta bara algjörlega bara sturlað að fólk skuli láta sér dettið í hug. En það sem það verið að nota transkonur og óttana transkonur, þetta notað til að hafa vald á öllum konum. Og þessi nýja reglugerð, og það sem að þeir eru núna hótað þurfa að skilgreina hvað kona, hvað kall allstaðar og banna transkonum að fara inn á kvennasalerni og kvennarými. Hvernig ætlaðu að stjórna því? Ætlaðu að hafa lögreglu á hverju einasta kvennarými? Plús það að bara mjög mikið af sískynja konum sem að falla ekki snirtilega inn í einhverja hugmyndafræði hvernig kona eigi að líta út. Það munu verða fyrir akasti. Ef að kona of hávaxin, of breið, með stutt hár, svo framvegis, þá verður hún fyrir akasti. Þetta mun bitna allar ofsóknir, allar árásir, allar löggjafir sem að bitna á transkonum munu fyrir að sér bitna á öllum konum. Það bara svo leiðis. En þetta eru bresk lög og þú ert talað skosk lög líka, en Já, náttúrulega Skotlandi hluta Bretlandi. Já, alveg rétt. En sem sé Ísland. Nú þessi umræða rosa mikið og stuðningur, margir náttúrulega sem vilja sína stuðning líklega. Þú veist, þannig að þetta hlýtur að vera bæði jákvæð athygli líka, en geturðu svona sagt þessi hatursorðra finnst þér hérna á Íslandi, að þú metur það þannig? Þú veist, þú sagði mér einhvern sem að þú hefði eiginlega bara fundið fyrir aukningu á áreiti og svona illvígra orðræðu frá því að Trump var kosinn. Hérna á Íslandi sem sagt. Og finnst þér að það hafa aukist enn raunverulega núna á stuttum tíma? Já, það er svona ákveðin hópur af fólki sem er mjög hávart í þessu og það er að aukast og þeir eru náttúrulega að reyna að fá fleira fólk til liðs við sig og það er búið að sýna fram á að það eru mjög fjársterkir aðilar sem eru kerfisbundið að vinna gegn jafnréttisstefnunni. Hérna á Íslandi? Já, bara alls þar í heiminum. Og þetta hefur þetta áhrif hérna á Íslandi líka. Og þegar við sjáum til dæmis eins og miðflokkin og lýðræðisflokkin sem betur fyrir komst ekki á þing, að þau eru að flytja alveg nánast ómengaðan trumpisma til Íslands. Og þau eru að sækja ráðstefnur þar sem þessi fjársterku aðilar eru. Og við erum að tala um að þetta eru þessir öfgahægri kristnu svona evangelista samtök mörg hver sem eru að eyða tugum og 100 milljóna í anti-trans campaigns. Það er að segja að berjast gegn réttindum transfólks. Og ef þau myndu nota þó ekki nema að væri bara að brota þessum pening, þá getur þau bjargað 10.000 barna frá hungursneyði í Jemen til dæmis, sem að væri þá kristilegt að gera. Þau gætu komið með mataraðstóð á Gaza, þau gætu beitt sér á svo jákvæðan hátt og kristilegan hátt á svo marga vegu en kjósa að berjast á móti þessu. Vegna þess að þau skilja það sem ég er búin að segja og er búin að tala um, að árás á transkonur er leið að loka markmiðinu. Loka markmið er ekkit að útrýma transkonum. Vissulega hata þær transkonur. Við erum óþægileg vegna þess að við erum eins og ég sagði einu sinni að við erum svona þyrnir í augum feðraveldisins að því okkur var úthlutað einhverjum ákveðnum forréttindum við fæðingu og við sögum nei takk, þetta er ekki ég og við vorum tilbúin að taka okkur hvaða kúun sem er og verða minnihluti í staðan fyrir að lifa sem einhver forréttinda einstaklingur að því við vorum það ekki og þetta skilur ekki feðraveldið og er þetta ekki að þeir skilja það ekki. Þetta er bara, þú veist, við erum móðgun við þetta kerfi en loka markmiðið er náttúrulega
að hafa fullkomið vald yfir öllum konum, að þær séu bara aftur komnar í þetta 1950 sem að þeim dreymir að sé Make America Great Again, gerum Bandaríkin frábær aftur. Það bara þegar konan var heima, sinnti barni og búi og hugsaði eiginmanninn og var nótabeini mátti ekki eiga eigin bankareikning nema leyfi eiginmannsins, gat ekki fengið ávísunarhefti nema með leyfi eiginmannsins og þá bara þá á sameiginlegum reikningi, gat ekki skilið við hann nema með erfiðismunum og það var löglegt að nauðga konum í hjónabandi, bara þangað til ekki fyrir svo löngu. Allt þetta vil ég fá tilbaka. Þeir sömu aðilar að berjast fyrir því í ríki Bandaríkjanna að giftingaraldur kvenna verði færður niður í 12 ára. Þetta eru sömu einstaklingin að tala að þau séu að vernda börnin. Þetta snýst ekki að vernda börnin. Þetta snýst ekki að ráða eða útrýma transkonum. Þetta snýst að ráða yfir öllum konum og afnema réttindi allra kvenna. Og svo náttúrulega bara eins og sumir tala að í þessum svona tæknirisa auðveldis órum þessi svæði svona þar sem að verða þar sem að menn þurfa að velja sér svæði bara eftir hvaða tæknirisi ræður eða þannig að þá sé hugsanlega bara verið að fara aftur til réttlætingar á þrælahaldi líka þannig að við þurfum að fara, við erum að horfa upp á alveg svakalegt afturför sem sagt, afturhaldsemi. Það náttúrulega búið að vera dulbúið þrælahald í Bandaríkjunum alveg síðan 13. Viðbótin var gerð í stjórnarskrá Bandaríkjanna sem að gerði það verkum að það miklu auðveldara að fangilsa fólk, sérstaklega svarta og flest af svona fangilsunum Bandaríkjanum eru einkareikin og þau eru reikin með gróðra sjónarmið í huga og það alls konar vinna sem fer fram hana, alls konar vinna og föngurum er borgað bara, ef eitthvað, 1 cent á tíman, þannig að þetta nútíma þrælahald og þeir mókuðu alveg á tímabili þá gerðu þeir það til dæmis ólöglegt að vera heimilislaus og í kreppunum miklu þá bitnaði þetta rosalega mikið á svörtum karlmönnum og svarti karlmenn alveg bara voru og eru ennþá langstærsta þjóðfélagsbrotið í bandaríska fangelsum, þannig að það náttúrulega bara dulbúið þrælahald í gangi ennþá í Bandaríkjunum og viðhorfið þannig. Ég meina, akkur heldur að sé að reyna að banna, þeir eru að banna sögukennslu og þeir kalla það critical race theory, en svo það ekkert kritikal við þetta, og þetta ekki theory, þetta ekki kenning, þetta rauninni bara sagan eins og hann í raun og veru og þeir eru markvisst að þurrka út söguna. Þeir eru búin að eyða núna til dæmis bandarískar konur og kallar af afrískum uppruna sem að hafðu markað spórasöguna í þá hernum eða getnum NASA eða eitthvað annað sem að þótti einstaklega markvert og fyrir ríkið og var inn á opinberu vefsíðum. Það búið þurrkað út. Það eins og þess ekki til lengur opinberu vefsíðum. Það bara, vera að halda uppi, yfirburði hvítamannsins og þetta bara nákvæmlega sama sem að koma tilbaka, þannig að árás, og það það sem við erum að segja, árás á eitt okkar á endanum árás á öll okkar sem að erum ekki sís, gagnkynhneigð og hvít því að og karlkyns þannig að að við þurfum að fara að ýta öllum þessu strámunum út af borðinu. Við þurfum að hætta að gaslýsa hvort annað. Við þurfum að hætta að rífast hugtakanotkun
við þurfum að hætta að rífast hvort að við séum reið og ósammála yfir því hvort að þú veist einhver vill kalla sig vók og annar vill ekki kalla sig vók. Ég var verð nú að segja því ég var stúderaði heimspeki. Megum við ekki samt rökræða hugtakanótkun eða þú veist, að því mér finnst það svolítið þegar það er sagt líka við hættum að rífast og þetta er bara hugtök og eitthvað svona sko, ég held að sé nú bara mjög mikilvægt að rökræða og pæla í hugtökum en við stökkum alltaf yfir það og förum bara í rifrildið og blammeringarnar og látum eins og þetta séu raunverulega föst einhvern veginn hugtök eða ég veit það ekki, mér finnst við fara yfir þannig að þegar þú segir hættir að rífast þá vil ég ekki samt, ég myndi ekki vilja ít út á borðinu samt sko einhvers konar rökræð þótt ég nenni ekki að vera eitthvað rökræð en vókendilega, það er ekki það sko. Nei, þú getur rökrætt og borið virðingu fyrir þeim sem þú ert að rökræða við og verið ósámála til dæmis þú ert að tala grunn hugmyndafræði í pólitík. Þú getur rökrætt alls konar hluti en það sem ég er að kalla að hætta að rífast, þá er þetta ekki orðin rökræða lengur. Þá er fólk farið að kalla hvert annað illum nöfnum, það er farið að saka fólk persónulegar árásir, það er farið að saka fólk að vera vont fólk og fullt af mannvonsku á hinn bóginn, þannig að fólk er komið í einhverja skotgrafir og allt er orðið við á móti hinum og þetta við á móti hinum endalaust það er ekki gagnast einu með einum. Þannig við þurfum að við þurfum að geta rökrætt og við þurfum að finna sameiginlega flöt og við þurfum að hugsa lausna með það en við erum ekki að hugsa lausna með það þegar við erum bara að kalla hvort öðru einhverjum nöfnum. Þú veist eins og núna er búið að rífast rosalega mikið hver er nú mesti sósíalistinn, þú veist, ég meina hver er mesti öreiginn, þú veist, þetta minnir mér svolítið að Monty Python sketch sem heitir The Four Yorkshiremen og þeir fóru rífast hver hafði það verst í æsku að meðan þau voru allir að drekka brandi og reykja vindla og voru orðnir velmegandi menn og þeir voru rífast hver hafði nú haft það verst í æsku og það endaði með því að sá sem hafði það verst að hann var drepinn í morgunsárið af pappa sínum sem var alltaf fullur vann 30 tíma á sólarhring og bjó í hólu í malbyggi. Þetta er bara svo mikið rugl. Fyrir kosningarnar þá var það einmitt svolítið vinsælt að vilja tala hver hefði upplifað fátækt þá var það allt í einu svona einhvern veginn PR-fulltrúarnir höfðu bent sínum fulltrúum á að það væri gott að sýna skilning með þessu móti og þá var þetta svolítið ykt að við náttúrulega erum ekki þessi umræðu vettfangur er líka ekki beint, það er ekki eins og við séum hérna í einhverju heimsbyggilegu speysi að ræða málin af miklu umburðarlyndi og þrá eftir skilningi eða þannig, það er ekki beint hægt að segja að það sé svona einkennandi fyrir okkar tíma það sem er það sem raunverulega er bara mjög mikill áróður og er mikill svona upplýsingaóreiða sem að líka verður til þess að fólk verður bara strax uppgefið einhvern veginn að reyna að halda einhverju taka þátt í samræðinu, er það ekki? Það er náttúrulega líka vegna þess að við gáfum valdið frá okkur. Fólkið gaf valdið frá sér. Leyfði öðrum að hugsa fyrir sig. Og stjórnsýslan gerði þetta líka. Hvernig gerist þetta? Ég meina, það var læknir sem skrifaði að til dæmis heilbrigðiskerfið á Íslandi var betur statt 1974. Heldur en 2024 vegna þess að það voru fleiri sjúkrarúm per 100 einstaklinga og svo framvegis. Leið og við erum farin að láta eitthvað annað sjónamið stjórna för heldur en hvað er best fyrir alla. Ef að við horfum bara á það hvað er best fyrir alla, hvað er best fyrir samfélagið að þá var allir veginir okkar góðir. Heilbrigðiskerfið væri gott, menntakerfið okkar væri gott og allir sem að vildu og gætu hefðu aðgang að menntun. Og ég er ekki að segja að menntun sé allt, en og þú getur verið vel lesin og fróður einstaklingur
á þess að hafa mikla menntun á bakinu en menntun á að virka þannig að hún skilar tilbaka til samfélagsins og þú ert að mennta þig til einhvers. Mér heyrist þú nú vera alveg talandi sósíalist, mér heyrist þú nú vera mjög sannur sósíalist í þessari lýsingu. Að þú veist, þannig að menntun á að vera þannig að þú veist, þú ert ekki bara menntaði fyrir sjálfa þig að eigi gjörnum kvotum heldur á að vera einhvern veginn þú skilir tilbaka og en einhver staðar á leiðinni þá fór önnur sjónarmið að ráða för það fór til dæmis gróðurasjónarmið að ráða för inn í heilbrigðiskerfinu það fór hagkvæmi sjónarmið að ráða inn í menntakerfinu og gatnakerfinu og það þurfti alltaf að hagræða og spara en ég meina þú veist að spara tíkall í dag þýddi að þú veist skuldarunni 100 kall í uppsafnaða viðhaldsvinnu á gatnakerfinu á morgun og þannig allt hefur fengið að grotna niður og menntakerfið og menningakerfið líka. Já, ég meina menntakerfið okkar er að svo mörguleiti frábært og það fullt af frábæru fólki sem að vinnur í því það sem að er að hjá okkur er að við erum sífellt að skipta stefnur það er sífellt sem að er verið að búa til og breyta aðalnámskrá lagana til breyta áherslum takin nýtt kerfi og nýtt kerfi að þið verum alltaf að leita að einhverju þú veist sem er miklu betra. Já, mér finnst það nú bara að vera jákvætt að leita einhverju sem er betra og breyta einhverju svona ef ég tekið þetta alveg bókstaflega sem þú voru að segja en er það ekki samt líka það að við erum að leita einhverju betra vegna þess að síðasta kerfi virkaði ekki og eins og margir segja sem þekkja til að það var aldrei veitt fjármagn til þess að leyfa því að innleiðast almennlega eða virka eitthvað þannig að það er umverulega breytt og svo náttúrulega bara hugmyndir einkavæðingar þegar að einhver ríkisbatteri virka ekki en þau hafa umverulega aldrei fengið kannski að virka almennilega. Nei og síðan er það sko þú veist þegar þú ferði í það að hóla öll kerfi og breyta bara breytingana vegna og sko þú veist það er alltaf að breyta en ef þú breytir þá verður að leyfa þeirri breytingu að ná fótfestu og sjá hvort þú virki áður en þú ert komið með nýja breytingu það er það sem ég er að tala breytingarnir eru svo ört að þegar þú veist ég man bara að svo við tökum bara breytingur aðalnámskrá þá er innleiðingaferli og það tekur þú veist kerfið bara þú veist innleiðingaferli og til þess að bara kenna kennuranum að vinna eftir nýju kerfi að þá tekur það alveg þó nokkur ár og það var ekki fyrr sem sagt fólk búin að ná þú veist nýju aðalnámskránni en það komum breytingar og það var öll vinnan eiginlega meira og minna bara, þú veist, ónýtt. Þannig að við leyfum ekki, þú veist, kerfinu að fá þetta andrými. Síðan er það líka annað að við erum með alls konar sérfræðinga sem að allir eru tilbúnir að hafa vita á þessu en þeir eru að nálgast þetta út frá ekki, þú veist, hvað er best fyrir börnin. Þeir nálgast þetta oft út frá hvað kostar minnst út frá hagræðingarsjónarmiðum og hver einasti kennari nánast held ég undantekningarlaust myndi segja að svona grundvallar leiðréttingin sem þyrfti að eiga sér stað til þess að gera allt skólakerfið okkar skilvirkara var að fækki bekkjum bara það að fækki bekkjum það myndi bæta allt nei, það er ekki hlusta á það koma alls konar öðruvísi kröfur og meiri sé að þú veist, voru samtök sveitafélaga, þú veist, í síðustu kjarasamningsviðræðum að reyna að fá kennara til þess að kenna meira og vera með stærri bekki. Þú
Þetta sama fólkið og mætir síðan í Kastljós og hingað og þangað og talar að við séum ekki að standa okkur nógu vel í PISA. En þegar einn kennari komið með nemendur sem er í skóla og aðgreiningar, það sem að meirinn helmingurinn af bekknum með sérþarfir og þeir eru yfir 20, sem þýðir í 40 mínútur kennslustund hefur 2 mínútur á perum nemandi að minna og það einn nemandi sem svo krefjandi að hann tekur helmingina tímanum, þá það ekki, góð nýtni og ekki góð framleiðni. Þannig að En nú þetta menntakerfið, en svo það menningin. Ég ekki talað allt endalaust. Já, það var svo gaman að fá fréttir á ýmsum sviðum hjá þér, menn alltaf mikla kennari, náttúrulega líka. Já, ég líka kennari og búin að kenna í 20 ár. Já, en ef að tíma okkar búin, má ég bara spyrja rétt undir lokin, fara aftur í bíómyndina sem að kannski margir sáu. Hefur hún ekki farið, þú sagði mér einhvern tímann að hún ætla að vera á leiðinni til Bandaríkjanna? Jú, hún í Bandaríkjunum núna. Það var valið að sýna hana í 4 borgum í Bandaríkjunum, í kvikmyndahúsum þar og ef hún gengur vel, þá verður hún sýnd víða. Hún að fá nefnilega rosalega góða dóma og fólk að taka henni rosalega vel í Bandaríkjunum. Og eins og ég segi, þetta bara eina bíómyndin sem fjallar transmannesku sem þar sem hún bara venjuleg manneskja og hún deyr ekki endan og hún á ekki við fíkniefna vandamál að stríða og þetta ekki bara allt eitthvað ömurlegt og það verið að sýna hana, það var að vera að sýna hana á hátíð í Póllandi. Hún að fara á þessar hátíðir bæði í Ástralíu og víða í Evrópu. Þannig að hróðurinnar bara vaxa og vaxa og þetta mynd og ég hef trúið því að þetta mynd sem mun lifa og standast tímans tönn. Vegna þess að þetta fyrst og fremst bara saga að vera manneskja og geta séð fram hjá akkurat, hvers konar manneski þú ert. Og horta á kjarnan því að hvort sem þú trans eða cis eða straight eða hinsegin þá bara spurning ertu gott fólk eða ekki og þá þetta eins og Birna sagði í myndinni, þetta alltaf spurning hjarta en ekki parta. Já, maður svolítið fegin við vorum fyrst svo ánægð með útrásarvíkingana og hvað þeir fóru víða en ég verið að segja, maður getur nú ekki að verið glaður yfir hvað ljósvíkingarnir fara víða og farið sem megðir fara sem allra víðast. Hún heitir Odd Fish á ensku sem að þýðir bara að vera öðruvísi og mjög viðeigandi titill vegna þess að það að vera trans og vera svona hluti af minnihlutahóp þó að það má kannski segja að fólk að ég sé mjög hávær minnihlutahópur þessi ég læt ekki þakka neyri mér að þá vissum við alltaf og við höfum öll vita að við vorum öðruvísi og að alast upp þá veist að þú ert öðruvísi vegna þess að hinni krakkarnir finna líka að þú ert öðruvísi og þú verður fyrir einelti og aðkasti að þú ert öðruvísi en ef þú hefur ekki fræðsluna þá veist ekki hvernig öðruvísi og þeir líður bara illa og þú byrjar að læra að hata sjálfa þig af því þú hefur ekki tækifæri til að geta skilgreint sjálfa þig og þess vegna svo mikilvægt að hafa fræðsluna því þá getur þú sagt þetta ég og leið og þú hefur þetta þá bara hluturinn svo mikið, mikið betri. Arna Magnea Dangs, ljósvíkingur og, eða má segja það bara, bara ljósvíkingur núna og svona mannréttinda fréttaritari okkar hérna við Rauðaborðið, leikona og áhættuleikstjóri, kennari. Kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu og fræða okkur og spjalla við okkur mannréttindamál í heiminum. Ég þakka hlustendum og áhorfendur kærlega fyrir að vera með okkur. Laufey Líndar Ólafsdóttir fyrir að varpa samræðan yfir til ykkar og ég heiti Oddný Eir og þakka ykkur fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi
á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða menningu sem heyrir liðinni tíð. Við ætlum að ræða torfbæi. Hvort við höfum verið aðeins of hröð á okkur að fjarlægja ummerki þá menningu. Það er til fólk í þessu landi sem heldur slíku fram, fræðingar. Og til að ræða þetta mál og kannski fleiri mál sem varða okkar sögu og menningu er komin hér prófessor við Háskóla Íslands. Hann heitir Sigurjón Baldur Hafsteinsson. Hann er mannfræðingur. Vertu velkominn, Sigurjón. Takk. Þú, er það ekki rétt skilið hjá mér að þú eigir grein í bók sem kom út snemma á þessu ári þar sem er verið að fjalla hvað varðar torfið? Jú, það er rétt. Þessi grein birtist í bókinu Objects in the Archives sem Kristján Mímirsson, fornleifafræðingur og Davíð Ólafsson, sagnfræðingur, ritstýrðu og er endapunkturinn á öndauðisverkefni sem var stýrt af Rannís og Sigurður Gylfi Magnússon stýrði því verkefni og ég var þátttakandi í því. En þessi grein sem við Arnar Árnason, prófessor í mannfræði við Háskólann í Aberdeen, skrifum í þessa bók heitir The Turf House as Skin eða Torfhúsið sem húð. Og þar erum við að fjalla einmitt, eins og þú nefndir í inngangnum, þetta sem við tengjum svo sterkt við hérna liðnu tíð, torfhúsin. Og í greinin erum við að fjalla arkífhugtakið, hvað það þýðir og erum síðan að tengja þær pælingar við torfhúsi sem arkíf, sem einhvers konar minni þá liðna tíð, en líka framtíðina. Og það sem er kannski megin punkturinn hjá okkur í þessari grein í tengslu við torfhúsin, og þá má eiginlega segja að við sem að gera því skóna að þegar upp er staðið að þá stöndum við uppi með í dag torfhús, eiginlegu torfhúsin sem við þekkjum til dæmis sem eru á söfnum eða stök eins og Laufás í Eyjafirði og Grenjastaður í Þingeyjarsýslu og víðar. Við stöndum með þau í höndunum og sem ákveðnar heimildir úr arkífinu. Það eru hluti af safnastofnunum. En þegar upp er staðið hins vegar að þá, eins og komum að í greininu, að þá hefur þetta ferli með torfhúsin í raun og veru orðið til þess að það hefur margt glatast. Þessi hugmynd arkíði hverju var í raun og veru breytt í minni, hverju var verið að eltast við í að breyta í minni fyrir kynslóðir og ekki síst komandi kynslóðir. Var þar uppi staðið, það var horft fram hjá ýmsu. Til að mynda má segja að svona fram eftir í þessi 1100 ár sem við vorum að byggja og búa í torfhúsum, að það voru náttúrulega var þessi arkitektúr náttúrulega eins og kannski heimil okkar í dag eru svona miðja eða nafli alheimsins fyrir þeir sem þar búa. Og þar voru börn getin og þar lést fólk og þar átti fólk sitt líf. Áttu það sér einkalíf? Já, alveg örugglega að einhverju leyti og þó að það hafi náttúrulega sannarlega verið með öðrum hætti en við hjá okkur í dag. Við búum einfaldlega kannski í öðrum arkitektúr heldur en skipulagi heldur en þá.
og þarna sem sagt í þessu í þessu ferli að þá og það er svona einn megin punkturinn í þessari ritgerð okkar Arnars að það er ákveðin spurning í tengslu við arkafið sem snýr að ákveðinu miðstýringu sem hefur svona í gegnum síðustu 200 árin kannski varandi mannvirki og það er að segja arkitektúr verið svona að herðast ef mér orða það svo og og það sem var sem sagt í sjálfu sér svona á forræði fólksins frá landnámi og til fram eftir kannski 20. öldinni forræði í því hvernig fólk byggði sem lýsti sig meðal annars í því að húsin litu misjafnlega út allt eftir þörfum og efnum hverjar fjölskyldu að svona sá þáttur þar að segja lífsins það að dvelja í þessum húsum sinna viðhaldiði, byggja þau og svo framvegis lifa í þeim og í kringu þau hefur þegar uppi staðið í þessu vaxandi miðstýringarvaldi þegar með tilkomi ríkisins orðið til þess að sá þáttur hefur að mörgu leyti farið hjá garði eða fram hjá okkur og í raun og veru orðið þetta óminni þessi amnesía sem við finnum í arkífinu. Þannig að þegar við ætlum til að ganga inn í arkífið, þú veist, eða inn í safnið, hvar svo sem það er, að þá erum við kannski þegar uppi staðið ekki með eins ríkulegar heimildir þetta líf og þessar byggingar og fleira eins og við kannski myndum gjarnan vilja hafa. Já. Við göngum inn í einhvers konar reglugerðar fargan. Já, svona í þessari greina þá skiptum við þessari þróun, sjálfsagt fyrir náttúrulega mjög hratt yfir sögu í svona stuttri grein. En við byrjum sér þetta á þjóðveldisöldinni, þar sem við erum að tala það að eins og hefur verið lýst að þetta hafi verið svona fram til frá landnámi og fram til 12-13. aldar og þá voru menn, kom fólk hingað og það byggði svona þessi torfhús eftir sínu nefi og síðan á 13. öld að þá er komin ákveðin svona við getum sagt svona ákveðin svona vísir á ákveðinu miðstýringarvaldi. Já, þá þegar. Já, þar að segja, þá erum við náttúrulega aðalega að hugsa þetta í tilviki sem sagt arkitektúrsins, húsana sem fólk er að byggja, bæði fyrir sig sjálft og einnig fyrir skepnunar. Já. En sem þetta á 13. öld þá er samkvæmt heimildum mikið byggt af kirkjum og það verður sem sagt kirkjulega vald kaþólskunnar og svo eftir síðaskiptin eins og við þekkjum náttúrulega samkvæmt þessari hefðbundnu Íslandssögu að þá verður kirkjulega vald mjög sterkt frá 1300 og ég myndi segja bara alveg kannski til dagsins í dag þó kannski hafi molnað undan því á undanförnum áratugum en þarna erum við komin með ákveðna svona kynningu á því að þarna er ákveðin svona vísir að miðstýringarvaldi í landinu hér á Íslandi en það sem er áhugavert er að milli þess að tökja tíma og við erum með mjög svona langt tímabil frá 1300 og fram á 20. öldina undir þegar kemur að þessu tímabili en þrátt fyrir þetta langa tímabil 1000 ár pluss að þá er hið miðstýrða vald svona mjög veikburða í því að skipta sér að því hvernig í raun og veru híbýlin eru byggð. Menn voru ennþá, alveg sem menn voru kannski að gera á þjóðveldistímabilinu að byggja í raun og veru bara eins og þeir sáu best fyrir sig og sína sitt bú og og við köllum þetta svona anarkisma í byggingum, það að segja að fólk
hafði þetta sjálfræði sjálft til þess að haga sínum byggingum eins og það vildi. Og það náttúrulega sama tíma eins og gengur að gerist en í dag að það náttúrulega var að nýta fjölskylduna, það var að nýta vinnumenn, það var að nýta vinskap, kunningskap og svo náttúrulega eftir föngum verið að draga inn fólk sem hafði sérþekkingu á svona húsbyggingum og og það var engin sérst með öðrum orðum að segja til það hvernig hlutinir ætti að vera, hvað þetta varðandi burðavirki og fleira. Þarna byggðu menn bara á hyggjuvitinu og reynslunni og hefðunum og svo framvegis. En síðan gerist það þarna og það svona þarna í lok seinna tímabilsins í kringum 1900 að þá erum við farin að sjá svona við getum kallað það bara ríkisvalds hugmyndir sem eru náttúrulega miðstýringar hugmyndir þar sem sveitarfélög við getum talað íslenskt ríki á þeim tíma sem var náttúrulega með heimastjórnin var farin að velta fyrir sér því að búa til reglur og lög sem síðan hafa mannvirkjagerð og síðan fram eftir 20. öldinni og ég myndi segja kannski fram undir 1990 að þá þessi reglugerðar laga rammi utanum mannvirkjagerð eða arkitektúr hefur ekkert annað heldur en harðnað og gert það í raun og veru að það hefur tekið, allt þetta hefur í raun og veru tekið af okkur þetta atbeina þess að gerendahæfni sem menn höfðu áður til þess að ráða því hvernig getum við í raun og veru byggt yfir okkur. Nú þurfum við að sækja leyfi og gangast undir allskins skilmála samkvæmt lögum mannvirkjagerð og fleira sem við þekkjum öll. Við getum ekki gengið út í móa og bara að rista upp torf og dregið að okkur timbur og steina og byggt og búið þarna eins og við okkur listir. Við þurfum að samfélagið hefur í raun og veru þar að segja við höfum kallað þetta yfir okkur að þarna sé í raun og veru þetta atbeina sem við höfðum í raun og veru takmarkað. Sko, ég þá að skilja þig rétt að við höfum verið svona, fengið að vera svona hippar í híbýla legu tilliti, svona hippar húsbyggingana, ekki neitt þrýstingur, engin svona félagsleg kerfi sem eða ekkert yfirvald sem að ýtir okkur í tiltekna átt. Við bara Íslendingunum líður bara ágætlega í þessari tegund af mannvirkjum, vænti ég, eða hvað? Var mikil umræða að þetta væri nú alveg hrikalegt að vera í þessum torfbæjum, þeir eru að fara að byggja önnur hús á meðan við búum þarna, eða hvernig það? Já, þetta er náttúrulega eitt af því sem svo áhugavert við þennan tiltekna arkitektúr að þetta þegar uppi staðið náttúrulega mjög flókin saga og flókið samband sem fólk hefur við þessi hús í gegnum tíðina og margir þættir sem í raun og veru móta þá viðhorf og reynslu fólk af því að vera í slíkum húsum. Eitt af því sem við megum kannski ekki gleyma að frá og með kannski eftir að þjóðveldistímabilinu lýkur og vel fram á 20. öldina þá búið náttúrulega við ákveðna félagsskipan og það er náttúrulega vel þekkt að svona undir, við segjum bara kannski eftir síðarskiptina þá og fram eftir að þá bjó fólk, við bjöggum við félagsskipan sem var mjög svona, hvað maður að kalla það, svona þingandi. Gamla vistabandið? Já, það sem vistabandið kemur við sögu, það sem í raun og veru þeir sem áttu eignir í landinu og þar með húseignir 80-90% þjóðarinnar voru þeir uppi staðið bara með í kringu 10%. Og það út af fyrir sig hefur náttúrulega haft að okkar mati gríðarlega áhrif á það til að mynda hvernig hluti af öllum þessum þúsundum torfhúsa út all land leit út.
og eins og gengur og gerist, við sjáum þetta bara ennþá í dag, til dæmis í tengslu við innflytjenda umræðuna, það er verið að hóla hingað farand verkafólki í iðnaðarhúsnæði og óheilbritt húsnæði og sama tíma það er náttúrulega hver hliðstæða við það á öldum áður að þegar leiguliðar tóku við jörðum, kvotum, að þá var þeim upp á skipað að sinna jafnframt viðhaldi á því og oft á tíðum var krafan viðhald á kannski húsnæði sem hafði látið á sjá og eignar menninni voru ekki að sinna viðhald á því sjálfur, ætluðu bara leiguliðunum að sjá það. Og það máli leiða líkum að því að þetta ástand hafi meðal annars gert það að verkum að stór hluti eða einhver hluti, það eru kannski erfitt að meta hlutföllin af þeim torfhúsum sem voru hér á þessum tíma hafi borið þess merki hvernig í raun og veru félagsskipunin var. Þar sem menn hafi kannski ekki haft sömu framtakssemi í því að búa vel húsin eins og þeir myndu gjarnan vilja hefði þeir átt þetta sjálfur. Já. Þannig að, Og það má kannski segja að bændahöfðingjarnir þeir séu svolítið ígildi ríkisstarfsmanna sem að skorti á. Þeir hafa mjög mikið að segja um líf borgaranna. Ekki satt? Jú, það máli segja það. Og það þurfti ekki skrifaða reglur til þess að það væri mjög svona ákveðin hegðun leyfð. Nei, en reyndar var náttúrulega frameftir öldum menn voru alltaf svo sem að búa til registrur eða heimildir það hvað í raun og veru hvað menn ættu. Já. Þannig að það eru til heimildir það og við ábúaskipti að þá voru gerð yfirlit ástand til dæmis húsnæðis og slíkt. Og það var náttúrulega beggja hagur, það var ekki bara eigandana heldur líka leiguliðana sem hefðu kannski sumi hverjir eins og einhverju duglegir bændur hefðu náttúrulega lagst í betur bætur á húsakynnunum. Getur verið að ýmsum ástæðum til þess að auka sinn eigin hag en líka til þess að búa betur sína fjölskyldu. Og svona stundum hefur slíkt samband tekist vel en svo voru líka alveg til heimildur það að eignamennir hafi snuðað leiguliðina réttmætar kröfu þeirra þar sem þeirra var lagt fram vinnu eða jafnvel efni í viðhald og gert í raun og veru húsakostum betri. En þannig að en ég held til dæmis að ef við komum til dæmis aftur að þessari grein þá eitt mikilvægt atriði í þessu langa tímabili þarna frá 1300 fram á 20. öldina sem við tölum að þá má segja ákveðin svona banabiti þessara torfhúsa á þessu tímabili sem í kringum lýðveldisstofnunina 44. Umræðan hversu óalandi og óferjandi torfhúsin þóttu hafði náttúrulega byrjað löngu fyrr á 19. öldinni en þarna í kringu lýðveldisstofnunina þá ákveðin svona okkar mati ákveðin banabiti sem byggingamálaráðstefna sem var haldin lýðveldisárið 44 haustið og þar eru svona fulltrúar ríkisvaldsins að tjá sig með erindum mikilvægi þess að endurnýja húsakostin í landinu. Þetta þá sildir embættismenn, fólk sem hefur farið út til Kaupmannahafnar? Já, akkúrat. Þetta þá menntafólk sem komið þarna í margar stöður og eru að úttala sig það í raun og hversu mikilvægt það fyrir hið nýstofnaða lýðveldi ekki síst til þess að koma okkur inn í nútíman. Nýrri tækni, nýrri framtíð, rísa upp. Og að koma okkur inn í nútíman og
og bara í raun og veru omvenda bara snúa algjörlega við bakinu við þessum tegundum húsa. Og verður það einhver svona skömm umræðefni gagnvart fortíðinni eða? Já, hún er sannarlega við líðið þarna og endur ómar á mörgu leyti margt af því sem hafði farið fram áratugina og undan í tengslu við þessi hús, þetta í samanburði við þá hugmyndir manna nútímann eða þannig mótinisma þá stóðust torfhúsina á engan hátt neitt samanburð við hús sem voru þá álitin svona mikla tæknilega framfarir og þá aðalega verið að tala náttúrulega timburhúsin, ekki síst sementshúsin sem voru náttúrulega komið þá. Já. Og Fyrirgeðu má ég skjóta inn í núna, sko þessi torfhúsakúltúr, hélst hann miklu lengur hér í samanburði við aðra þjóðir sem sagt á Íslandi en í ríkjunum í kringum okkur? Já, það er eitt af því sem gerir okkar sögu þegar kemur að arkitektúr mjög áhugaverða. Við erum til dæmis að bara tala þetta norðurslóða, við erum náttúrulega á norðurslóðum og í samanburði við byggingar hefðir eða sögu til dæmis í Noregi, Svíþjóð, Finnlandi, Síberíu og náttúrulega Norður-Ameríku líka, þá voru torfhúsin þessi notkun á þessum staðbundna efnum eins og torfi notu miklu lengur inn í 20. öldina heldur en á þessum svæðum sem ég nefndi áðan. Og það eitt út af fyrir sig gerir þetta svolítið áhugavert af hverju það var. Og þá er það helst í svona frumbyggjar eins og lappar sem voru kannski að byggja þessi svona sín torfhús, gamma hús í norður Finnlandi, Svíþjóð og Noregi. En svona smám saman hverfur þetta og en eins og ég segi, þetta er eitt af því sem gerir okkar svona sögu svolítið áhugaverða og Og upp úr 1944, upp úr þessari samkomu þarna og þeim skilabóðum sem að fólk tekur með sér og fjölmiðlar væntanlega fjalla og breiða út boðskapinn, má þá segja að það verði svona bara almenn stefna að útrýma torfbæjum? Já, þar er í raun og veru svona, eins og ég nefndi svona kannski banabitin á þessi torfhús og eftir þetta ár eða þennan áratug, 5. áratugina, þá ferðum alveg hríðfækkandi í landinu og þau í raun og veru jöfnu í jörðu og Er það miður? Mér finnst það náttúrulega að vera svolítið miður og ekki síst vegna þess að eins og við sjáum til dæmis af umræðinu þá og eins í fjölmiðlum og svona öðrum heimildum að sú í raun og veru stefna sem er tekin fyrir atbeina ríkisvaldsins er í raun og veru án svona upplýstrar umræðu það, ef við ætlum að gera þetta á þennan hátt, ef við ætlum að ganga þannig inn í nútímann, þurfum við ekki að huga að þessari fjölbreyttu flóru sem torfhúsin sannarlega voru, en það var ekki gert. Nei. Og og náttúrulega mjög mikið þetta eins og ég nefndi í byrjun, þetta var náttúrulega nafli alheimsins fyrir tugþúsundir Íslendinga og upp úr 1900 og engin svona umræða eða svona sterk eða djúp vitund það að ef við ætlum að taka þessi skref að hvort að við ættum þá að búa til einhvers konar heimildir í raun og veru þannig mikilvæga þátt í okkar menningarsögu. Þannig að eins og til dæmis á byggingarmála ráðstöfunina þá er eitt sem er mjög áhugavert í þeim erindum sem þar eru að svona þessi hugmynd söguna, hugmyndin arfleiðina, 1100 ára arfleið er bara ekki til staðar. Það að segja, bara eins og menn hafi bara alveg svona gengist af trúnni að þetta væri eitthvað til þess að halda í. Enda
og við fjallum það meðal hans í greininni og Arnar að þetta kemur það í ljós talandi meðal hans arkífið að á tímabilinu kannski, ég segjum svona 1880, 90 svona fram til 50-60 og þá menntafólk, arkitektar aðri menntamenn sem og reyndar fram til dagsins í dag eins og arkitektar sem tala ennþá þannig tæpitungulaust og halda því fram að við Íslendingar eigum enga byggingasögu. Nei. Við eigum engar hefðir þegar kemur að því að byggja yfir okkur. Og þetta náttúrulega ekkert annað heldur en einhvers konar óminni, sannarlega kannski vanþekking á og sannarlega líka ákveðið svona ólíkt sjónamið á það hvernig sumir fræðimenn eru til dæmis að líta á hið manngerða umhverfi að þarna virðist þessir aðilar draga einhverja línu þar að segja ef þú ert mótinískur, ef þú ert menntaður í hugmyndafræði Vesturlanda með tilliti til þess hvað það þýðir að vera arkitekt, hvað það þýðir að vera að byggja, að þá dregin einhver lína við ártalið 1800 eða svo að þegar menn fóru að gangi í háskóla að læra að byggja, að þá það svona ákveðið upp af að því að vita eitthvað það hvernig að byggja og menn byggðu á einhverju viti. En fram að því, eins og menn hafa talað varðandi torfhúsinu, þá voru þetta bara, eins og sumir hafa haldið fram að þetta voru bara óvitar. Við vorum, okkar forfeður og formæður voru bara óvitar þegar kom að því að byggja arkitektúr, torfhús, fram eftir öldum. Ég held að það hafi verið Halldór Laxness, kannski misminnir mig, en ég held að það hafi verið hann sem að sagði að Íslendingar hefðu afsannað það að maðurinn þyrfti hús til þess að búa í. Þannig að hann víðsýnn og flottur og mikill náttúrulega menningarpái, áhrifavaldur, sem að rýndi nú í liðina tíð með allt öðrum hætti heldur en Íslendingar höfðu áður gert, var gagnrýninn og svona, að meira þess að hann með þessu þá setur hann svolítið að hann tala ansi hressilega niður til torfbæjarins, ekki satt? Jú, en já og nei, hann kannski ekki alveg. Nei, ekki alveg, Þetta er kannski tvíræðinni í honum. Já, en ég held að hann hafi kannski þeirra uppi staðið, þar sem ég svona hef meðal annars verið að skoða með henni Mörtu Guðrún Jóhannesdóttur sem mitt viðhorf Halldórs Laxness til arkitektúrs og torfhúsa sérstaklega. Að þá hafi hann þegar uppi staðið verið svona einn ötulegasti talsmaður torfhúsana og kannski að einhverju leyti verið líka maður þeirra tilraunar að reyna að draga okkur fyrir sjónir að þessi sérstæða okkar og það mjög skemmtileg lýsing hjá honum í bók sem kom út, eða ritgerð sem kom út í kringu 1940 þar sem Halldór að halda því fram að Víðimýrakirkja í Skagafirði sé okkar Péturskirkja sem í Róm og og það ekki að skilja þetta öðruvísi heldur en að hann sé einhvern veginn að benda okkur á það að þessi hús eru svona okkur sannarlega sambúðin, eru sannarlega hluti á okkar fagurfræði og við eigum alveg að vera stolt af henni eins og væntanlega Rómarbúar eru af sinni Péturskirkju. Þetta nú gagnlegt fyrir mig að vita, ég hef þá misskilið þessi ummæli hans sem háð því það svo margt sem hann var háðskur gagnvart að það stundum pínlítið erfitt að þýðan vita hvenær honum var alvara með eitthvað og hvenær hann var að tala út fyrir sig en þetta finnst mér áhugavert að heyra þannig að hann var talsmaður þess að það ekki farið svona hratt í því að útrýma þessum menningar hluta á. Já, ég myndi halda að hann hafi verið og við þekkjum það náttúrulega mörg hver að eitt af því sem Halldór náttúrulega gerði lengi framan á sinni ævi, hann ferðaðist mikið landið og bjó náttúrulega þegar hann fór landið inn í torfhúsum
og og það kemur alveg ljós í mörgum af hans skrifum að hann hafi borið mjög mikilvægt skinnbragð á í raun og veru þennan fjölbreytileika og það er eitt af því sem til dæmis Hannes Lárusson sem rekur Austur Meðalholt suður af Selfossi sem er raun og veru svona eina, við getum kallað bara safnið að sýninguna íslenskan arkitektúr og ég hvet fólk til þess að fara þangað til þess að skoða það. En hann hefur einmitt verið að benda á einmitt þennan fjölbreytileika og við sjáum til dæmis á sýningunni þar að þarna eru, ég man ekki einhverju 10 mynda af torfhúsum og þú horfir á þessa flóru og það er ekkert eins. Já, einmitt. Þannig að Ég hef ekki gert mig grein fyrir því, ég held að það væri allt saman meira og minna sama byggingin. Nei, alls ekki sko, þó við höfum náttúrulega hefðina inn í fjölbreytileikanum sannarlega, þú veist, baðstofuna og eldhúsið og allt þetta og svo einhverju leyti svona þessi formlegu svona ytri enginn og allt það en þegar upp í staðið við lítum nær á þetta þá er þetta mjög fjölbreytt og ólíkt, grunnmyndirnar eru mjög ólíkar til dæmis. Já, mörg fyrstu steinhúsana hins vegar allavega út á landi, þau eru hins vegar eins því að oft gekk bara sama teikningin mann á manni. Nákvæmlega sko. Nákvæmlega. En svo er náttúrulega eitt í þessu að því ég nefndi það í náðan að þetta væri náttúrulega svolítið flókin saga og í tengslu við þessa byggingamála ráðstefnu sem ég nefndi að það er eitt mjög áhugavert sem líka því þú varst að nefna skömmina náðan að á þessari ráðstefnu voru 2 konur með erindi, Ragnhildur Pétursdóttir og Hulda á Stefánsdóttir og þær eru með svolítið áhugaverða púnta í tengslu við þessa umræðu þar sem þær eru meðal annars að kvarta undan því að konur hafi ekki verið með í ráðum þegar náttúrulega fram að þeim tíma og sannarlega var það eftir á að farið var á fullu inn í þennan nútíma með því að og þarna voru náttúrulega og ekki síst á þeim tíma flestir af þessum arkitektum til dæmis kallmenn að þær voru þær voru kvarta undan því að samráði við konur og á þeim tíma var staðu konunnar heimilið að þær hefðu ekki verið hafðar með í ráðum þegar kom að gerð skipulagi íbúða eða húsa og ekki síst sem er líka áhugavert að þessir aðilar, þessir arkitektar og fleiri hafi ekki verið að líta til torfhúsana og þeim góðu eiginleikum sem þau höfðu með tilliti til starfa húsmóðurinnar á heimilinu. Þannig að þarna var svona nett gagnrýni á þessa þróun og síðan í þessari eftir þessi erindi að þá eru umræður á þessari ráðstefnu og þar eru í raun og veru sjónarmið þeirra sögð bara dæmi einhverja óraunhæfa rómantík og þetta væru bara nánast bara órásí að vera að halda einhverju svona fram að það var í raun og veru hægt að draga fram einhverja kosti úr þessum ömurlegu húsum sem torfhúsin þóttu og þar með kannski þeir uppi staðið bara tekin út af sakramentinu. En þetta hefur til dæmis verið eitt af því sem við Arnar höfum verið að skoða með þetta kynjaða sjónarhorn á útrýmingu torfhúsina. Að torfhúsin voru þeir uppi staðið og ákvarðan það að taka þau bara valta yfir þau taka við bara híbýlahætti. Þetta voru þeir uppi staðið kallpungar sem í raun og veru tóku þessar ákvarðanir og meiri andstaða hjá konum við þessa breytingu. Já, allavega við miður til dæmis við málflutning Ragnhildar og hennar konu að þá praktísk híbýli torfbæjarnir fyrir þá sem höfðu þar mesta vist Já, það er svona vildu kannski fara svolítið hægar og svona betur ígrundað í sakirnar á því að þegar verið var að tala þetta en stöldurum aðeins við og ígrundum þetta betur og vinnum kannski saman sem er kannski líka þegar uppi staðið eitt af því sem náttúrulega þegar uppi staðið ósögð saga þessara 1100 ára sögu torfhúsina hér á landi hvernig var þessi samvinna kynjana við byggingu þeirra búin voru og við þurfum ekkert annað en að líta bara í eigin barm að
að sem eigum maka, þetta yfirleitt svona þetta samvinna, hvort sem fólk að byggja eða endurnýja eitthvað í sínu húsnæði. Það ekkert að halda því fram eins og reyndar hefur verið haldið fram að þetta hafi eingöngu verið að forræði einhverja þá aðalega kalla við það að byggja, þó þeir hafa kannski sannarlega lagt mikið að mörkum. En það segir ekki allan sannleikan það að skipulagið og hvernig hlutunum var háttað, hvort að það hefur ekki verið einmitt hluta þessu anarkísku hefð í raun og veru, hvernig var byggt og svo framvegis. Ef það hefði ekki verið gengið svona hart fram og í raunin á nokkrum áratugum það ekki rétt hjá mér, þá eiginlega bara það hverfa öllum merki torfbæi hér á landi. Er það ekki rétt skoðan? Jú. Ef það hefði ekki verið gengið svona hart fram í þessu, mætti ímynda sér núna árið 2025 þar sem að einhver börn í Hagaskóla vöknuðu bara í torfbæi og gengju í skólan með skólatöskuna úr torfbænum. Væri það einhvers konar sviðsmynd sem að væri bara svona upp á fjölbreytileikan áhugaverð, eða hvernig séu það fyrir þér? Jú, ég held að það væri bara ekki síst á nú á tímum umhverfis kreppunar að það væri bara mjög vel til fundið og væri náttúrulega mjög gagnlegt, ekki síst fyrir yngri kynslóðir að kynnast þessum í raun og veru svona snilldarhúsum á margan hátt. Þau eru kannski þegar uppi staðið ekki þessi moldarkofar eins og margir vísa til þeirra. Hvernig loftið inn í þessum húsum? Þau voru náttúrulega alveg sannarlega í mörgum húsum léleg, en það má alveg segja að... Nú það myglan sem að... Já, en það má segja að þau hefur örugglega verið ágætt og svo má heldur ekki gleyma að öllum á venjast. Já, en hvað með svona þrifalega hlutan? Ertu ekki alltaf með einhverja mold á þér eða eitthvað? Jú, og það einmitt það sem náttúrulega módernismin hefur meðal annars, og við erum kannski að gera okkur betur og betur grein fyrir því, hefur gengið of langt í svona hreinlætis æði og að við höfum þegar uppi staði kannski farin að búa til svona steriliseraðra umhverfi í okkar arkitektúr. Þegar uppi staðið þurfum við erum meiri kannski lífur heldur en kannski margar hugmyndir í módernismannum sögðu til við erum ekki vélmenni og við þurfum á jörðinni að halda, við þurfum á moldinni að halda, við þurfum á örvurunum að halda og og sannarlega voru náttúrulega ímynda maður sér mygla í þessum torfhúsunum, en við mögum ekki gleyma því að við erum með myglu í okkar húsum ennþá. Og ennþá þetta stór hausverkur, meira að segja færustu verkfræðingar eða arkitektar eru margir hverjir að klóra sér í skallanum yfir því hvernig hægt að leysa það, og sumt mögulega hægt að leysa, en annað kannski í prinsipinu erfitt og kannski ekki hægt. En þarna, og þetta var kannski varandi mygluna einmitt kannski eitt dæmið svona kannski má kannski segja það tap sem við stöndum uppi með í raun og veru þeim hraða og því óðagoti og þeirri óígrunduðu afstöðu okkar á fyrirluta 20. aldar að jafna þessi torfhús við jörðu. Þarna hefði til dæmis með tilliti til líffræðilegar sambúðar fólksins í þeim og hvernig í raun og veru umhirðan var og hvernig sambandið var við lífræna í torfhúsunum. Að þekking á því hefði mögulega geta gagnast okkur í dag til þess að skilja í raun og veru til dæmis bara hvað við þurfum af örvurum eða öðrum svona lífrænum efnum inn í okkar híbýlum. Það má kannski segja líka að mörg okkar búa kannski í húsnæði sem með blómum. Margir með blómaæði og pottablóm og fleira og það svona ákveðin má kannski segja ákveðin inngrip fólks í því, og það sannarlega eykur til dæmis örveruflóruna í þeim híbýlum og vandalega það bara mjög gott fyrir okkur en þarna voru torfhúsin kannski
menn hafa kannski verið með pottaplöntu þó ég kannski þekki það ekki alveg í torfhúsunum en svona fram eftir öldum en húsin sjálf voru kannski með þá eiginleika sem til dæmis í pottablómunum bara í veggjónum eða í gólfunum og svo framvegis. En varðandi hreinlætið þá hefur Sigríður Sigurðardóttir fyrir safnstjóri í Glaumbæ, hún hefur einmitt skrifað mjög áhugaverða bók torfhúsum í torfhúsum. Og það ekki hægt að segja annað en að auðvitað eru menn og hreinlætið þröskuldurinn misjafn þar í torfhúsunum eins og hér í dag. Og við erum með fólk sem þrífur ekki kringu sig en verið samt líða ágætlega og svo aðrir sem eru bara katthrifnir og þá ekki bein tengsl á milli þessar ólyktar sem að til dæmis erlendir ferðamenn sem komu hingað og skrifuðu bækur eða greinar heimsóknir sína, þeir gerðu svolítið grín að Íslendingum, sumi hverjir. Eitt var það að þeir sögðu að Íslendingur legði fyrst og fremst áherslu á það í kynnum við erlendan ferðamenn að fá eitthvað út úr kynnunum sem kannski var til marks bara fátæktina eða eitthvað, ég veit ekki en svo tala sumir þeirra þessa ólykt og til dæmis ég hef svolítið kannski bara í einfaldleika mínum lagt saman sem sagt torfhúsin þær aðstæður og fengið út innbyggða ólykt og óþrifnað af því að maður elst upp við neikvætt viðhorf gagnvart torfhúsunum. Ég fæddur 1965 og pabbi, hann fæddist hann ólst upp í Torfbæ. Hann var nú ekki með neitt rosalega jákvætt viðhorf gagnvart Torfbænum en samt hann var ekki með neikvætt viðhorf. En eins og þú hefur verið að tala þá held ég að ég held að það sé svona utanakomandi þá fá ég við í að mér alls konar upplýsingum að þeim beint að mér sem að leiða til þess að viðhorf mitt til Torfbæinn neikvætt eins og sannlega flestra annara Íslendinga á mínum aldri og til dæmis þetta með óþrifnaðinn og ólyktina var það bara tengt einhverjum öðrum venjum Íslendinga en endilega húsakostinum? Já, ég myndi halda það og svo þetta tengist náttúrulega líka hugmyndum loftgæði og náttúrulega menn voru kannski ekkert að menn höfðu kannski höfðu með öðrum orðum svona aðrar hugmyndir loftgæði og en í dag kýrna náttúrulega notaðar til þess að hita upp akkurat og þannig að svona þegar kemur að þessari lyktar menningu að þá þetta náttúrulega þegar uppi staðið svolítið flókið og það sem kannski það sem menn kannski halda að sé ólykt til dæmis af kúm eða kúamíkju sem kannski hefur í þeim bæjum þar sem kýrnar voru nú ekki langt frá, hvort sem það er undir baðstofu loftinu eða einhvers staðar annars staðar í Torfbænum. Að þegar uppi staðið þá það ekki endilega, fólk getur sagt kannski eða ímynda sér að það hefur verið ólykt en auðvitað náttúrulega hafa menn vanist þeirri lykt sem var en núna hafa til dæmis rannsóknir sýnt fram að það sem kúamíkjan til dæmis gefur frá sér hefur þegar uppi staðið mjög jákvæð áhrif á fólk, þar að segja andlega heilsu þeirra. Og þannig að það út af fyrir sig þó að það sem við skilgrunum eitthvað sem ólíkt í dag hefur ekki endilega verið ólíkt og þar með slæmt. Þannig að þetta mjög svona málum blandið og Þetta eru kannski einhverjir svona sterilíseraðir brotborgarar sem að hafa vanist upp við steinsteypuna sem koma hingað og rita sínar ferðabækur. Já. Og ég held að það eitt af því sem áhugavert náttúrulega við þessa ferðamenn á 18. og 19. aldina, þetta voru náttúrulega oft á tíðum svona yfirstætta fólk sem kom hingað og skrifaði sínar bækur að ritgerðir, voru með sín viðmið og það nú kannski annar vingill sem við hefðum getað komið inn á sem náttúrulega þessi nýlendu vingill á viðhorf Íslendinga og annarra til torfhúsa. En ferðamennir höfðu náttúrulega þessa yfirstættalegu sín á þetta húsnæði og tala nú ekki eða voga sér inn í húsin með
allir þeirri ólíkt sem þar var að þeim fannst. Þeir skrifuðu þessu hús, mörg hver sem óalandi og óferjandi, sem bara kanínuholur og notuðu mjög svona sterkar svona náttúrulegar, dýralegar líkingar, samlíkingar þessi hús. Og þetta hefur náttúrulega smitast náttúrulega til okkar Íslendinga, menn þótti okkur sveið. Já, okkur sveið alveg undan þessu og bjóð til kannski einhverja minnumáttarkennd og skömm sem sagt á þessum húsum. Þannig að þetta voru óþurfta menn, þessir ferðamenn sem þarna komu og já, þannig að og því miður kannski tóku náttúrulega margir menntamenn upp þessi sjónarmið, voru að endurprenta þetta í blöðum árum og áratugum saman og þetta náttúrulega smám saman hefur mótað náttúrulega viðhorf okkar sjálfra til þessa arkitektúr. Og náttúrulega á sínum tíma við upp að 20. aldar þá sem sagt þetta orðið svo kveður svo ramt að því hversu viðhorf sterkt að það virðist engum hafa í raun og veru nema þá einhverjum kettlingum, eins og ég nefndi áðan, fundist að það ætti svona aðeins að saldra við og íhuga betur hvað þau höfðu fram að færa. Sína rannsóknir þínar sem sagt að því ég tók áðan dæmi krakka sem að vakna í torfbænum og labba í Hagaskóla á morgni, ef það væri veruleiki. Við vorum með braggamenningu hérna og hún var svona stéttatengt, það þótti ekki gott að vera alveg upp í bragga. Það var við höfum tengt það ávísun á verri heilsu og vondan efnahag. En voru, ef við berum til dæmis saman Gisinn bragga og torfbæ, myndirðu skipa torfbænum ofar í svona, hvað var það, heilbrigði og hollustu heldur en? Ég held að ég held einmitt að þessi stigveldis hugsun varandi húsnæði sé svolítið hættulegt og hafi gert okkur mikinn ógreiða og þar á meðal orðið til þess að torfhúsinu var útrýmt. Þetta voru náttúrulega til braggar sem voru mjög bara fínir og fólk hefur lýst því sjálft og Eggert Þór Bernharðsson sagnfræðingur hefur til dæmis talað það í sínum ritum braggana. Þannig eitthvað af því sem við erum að tala torfbæina og líka við braggana. Já, sannarlega og það kannski einmitt hluti af þessum viðmiðum sem getum alveg kallað svona evrópskar hugmyndir arkitektúr og þar sem stigveldispælingar eru hluti af þessari mótunísku hugmyndafræði líka. Að það séu til dæmis byggingar sem eru tæknilega svona standi framar öðrum og sannarlega var náttúrulega torfhúsunum voru náttúrulega mjög lágt skrifuð bara strax og farið var að ræða þessi arkitektur hér á landi og meiri segja Sigurður Guðmundsson málari sem stofnandi Þjóðminjasafnsins að hann talaði til dæmis íslensku torfhúsin sem svona almennt sem íslensk svíneri og en á sama tíma bara svona ákveðið skinnbrá það að einhverju hlutir úr þessum húsum þyrfti hins vegar að varðveita fyrir komandi kynslóðir og var að varðveita vindskeið af byggingum sem útskurði og eitthvað fleira. En hann var samt sem áður, við getum sagt bara gegnsýrður af nýklassísku hugmyndum í arkitektúr, þannig að var menntaður í Kaupmannahöfn, kemur til Íslands á 7. áratug 19. aldar og metur raun og veru þennan íslenska arkitektúr með formerkjum nýklassíkurinnar og það einmitt það sem aðrir gerðu fram eftir að svona þessi viðmið úr svona, það kemur að arkitektúr byggðust ekki á því að horfa til jákvæðra eiginleika og góðra eiginleika torfhúsina heldur fyrst og fremst að
ég getur kallað bara flytja inn hugmyndir frá Evrópu það hvernig ætti að horfa á arkitektúr og hvernig ætti þar með stigveldisræðanum og eftir hverju samkvæmt því að sækjast eftir. Og það til dæmis eitt af því sem við tölum í þessari grein og Arnar að við bendum á það að menn gengur svo langt eins og Guðmundur Hannesson sem nú vel þekktur úr þessu torffræðum segir 1899 í grein að það sé engin maður hér á Íslandi, ekki einu sinni í Reykjavík, sem kunni að byggja hús. Hann segir þetta fullum vettum í þessari grein. Og svo langt gengur menn sem sagt með öðrum orðum í því einhvern veginn að okkar mati að svona tilenga sér svona nýlendu pælingar, nýlendu hugsun Evrópubúa á þetta, við getum sagt bara skrælingasamfélag sem var norður í Dömshafi. Mjög áhugavert. Við komumst ekki lengra, Sigurjón. Tími okkar á þrótum í þessu. Ég ætlaði að ræða við þig fleiri málefni. Má ekki kannski bara bóka þig aftur hér að rauðaborðinu til þess að ræða önnur mál? Alveg sjálfsagt mál. Er það ekki? Jú. Þakkaði kærlega fyrir það. Ég skjóðan ekki tæmt. Nei. Eða mér líður þannig. En búið að vera mjög forvitnilegt að fá þetta innlit í okkar liðnu tíma og viðhorf. Og ég spegla mig ansi mikið í mörg af því sem þú segir og núna svona ákveðið verkefni hjá mér að endurmeta fortíðin og endurmeta viðhorfið sem er viðhorf mín sem er alltaf svo skemmtilegt því að þá líður manni eins og maður standi ekki í stað heldur sé alltaf á hreyfingu. Akkúrat. Kæra þakkir Sigurjón B. Hafsteinsson fyrir þetta spjall. Takk fyrir mig. Og með þessu góðir áhorfendur og hlustendur ljúku við rauðaborðinu í kvöld. Við minnum ykkur á sem líkar við söfnunarbaukinn okkar að það hægt að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og haka við áskrift. Við erum með rétt 1600 Íslendinga núna sem greiða okkur mánaðarlegt gjald. Ég held að ég held að þeir sem borgi minnst greiði kringum 2700 krónur. Sumir borga meira en okkar rekstur veltur í rauninni alfarið á ykkar framlögum og við getum ekki kvartað. Það búið að hafa verið frábærar viðtökur við okkar dagskrá og vonandi verður hún sem öflugust í framtíðinni. Þökk ykkar stuðningi. Samstöðin.is, haka niður, hnappur sem heitir áskrift. En þættinum er lokið í kvöld. Við verðum aftur hér á dagskrá klukkan 8 á morgun. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.